Yes. Þá fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 16. mars. Fyrsta mál á dagskrá umræða aðgerðaáætlun aðgerðir gegn sárafátækt barna og fjölskyldna þeirra að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Vinstri grænna og Pírata og breytingar á reglum fjárhagsaðstoð frá Reykjavíkurborg samanber 28. fundargerðar borgarráðs frá 4. mars síðastliðnum. Og frummælandi borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn. Ætlum að ræða hér breytingu á reglum á fjárhagsaðstoð og síðar þá munum við líka ræða aðgerðaáætlun sem var gerð af stýrihópi á velferðarsviði á vegum velferðarráðs hvernig við getum komið í veg fyrir sárafátækt barna. En það reyndar líka svolítið þema í gegnum þessar breytingar á fjárhagsaðstoð sem við erum að leggja hérna fyrir. Og í rauninni hefði verið að mörgu leyti nóg að kannski ræða þær í borgarráði en mér fannst þar sem að þetta það stórt málefni og mikilvægt að vera gaman allavega að ræða þetta hérna og heyra ykkar sjónarmið. Þróun á fjárhagsaðstoð hefur auðvitað verið þannig, hún hefur ekki verið eins og við kannski sáum fyrir okkur áður en að COVID kom til skjálna. Þá sáum við fyrir okkur að þetta var farið að dragast saman og það var minni þörf sérstaklega á fjárhagsaðstoð til framfærslu heldur en áður hafi verið. En ef við horfum á allt síðasta ár þá voru heldur fleiri alla mánuðina sem fengu fjárhagsaðstoð til framfærslu. Og það auðvitað það ástand sem við stöndum frammi fyrir í samfélaginu og það líka meðal annars þess vegna sem ég finnst mikilvægt að við ræddum þetta hér og værum öll meðvituð þær breytingar sem við erum að gera. Því að hérna getum við séð svolítið svona þróun á milli ára og við vorum farin að sjá að þetta svona trappaðist niður. Það kom þarna smá þegar WOW féll og þá bættist aðeins við og síðan þegar COVID kom. Þannig að við vorum orðin svolítið bjartsýn á að við værum að ná alltaf betur utan þetta. En það höfum við verið að fjárfesta. Við höfum verið að fjárfesta í átaksverkefnum, í verkefnum og virkni fyrir þannan hóp. Af því það skiptir svo gríðarlega miklu máli að við grípum fólk sem allra fyrst og stöndum með því í gegnum þann tíma sem það á fjárhagsaðstoð. Því að mjög margir þar eru annaðhvort ekki með atvinnuleysisbótarétt, eru búnir með sín atvinnuleysisbótarétt, eru búnir að missa heilsuna eða það eitthvað þannig ástand í þeirra lífi að það þarf að bregðast við og þar vill Reykjavíkurborg sannarlega vera til staðar. Datt í hug að setja þessa mynd hérna inn bara þannig að við tölum ekki það. Við tölum svo oft það hér þegar við byrjum að tala fjárhagsaðstoð og fólk sé að festast í félagslega kerfinu. Og eitthvað svona, eins og það sé eitthvað svona neikvætt nánast en við erum alltaf að fá inn nýja notendur og notendur eru alltaf að fara aftur út. Og sem betur fer fyrir flesta þetta tímabundin aðstoð sem gríðarlega mikilvæg. En við sjáum að það eru svona fyrst og fremst þeir sem eru einhleypir sem eru að koma þarna inn og þeir sjáu þetta eru mánuðirnir, ég veit þetta mjög ógreinilegt en engu að síður þá þetta mismunandi hópar fólks og það eru þessir einhleypu karlar sem hafa verið mest að koma inn á síðasta ári. Sem það kannski svolítið svona í takti þá atvinnuleysistölurnar þar sem við höfum séð að karlar eru heldur fleiri í Reykjavík heldur en konur sem eru hafa misst vinnuna. Þetta hins vegar fjöldinn sem hefur fengið hverju mánuði aðstoð í 12 mánuði samfellt og þannig þeir sjá að það er ekki stóri hlutin af þeim sem fá fjárhagsaðstoð til framfærslu sem hafa verið lengur en 12 mánuði. Þannig að þeir sem eru þarna eru flestir þannig að þeir hafa mist heilsuna, eru jafnvel á leiðinni á örorku eða að reyna að ná heilsu þannig að þeir þurfa ekki að fara á örorku eða þurfa bara mjög fjölþættan og margvíslegan stuðning sem að við viljum gjarnan veita þeim. Þetta er ekki stóri hlutin af þeim sem að fjárhagsaðstoð til framfærslu, það er fólk sem þar í stuttan tíma. Þannig að þetta þetta öryggisnet sem að við viljum búa til og auðvitað eigum samkvæmt lögum að bjóða Reykvíkingum. Þetta öryggisneti sem á að geta gripið okkur öll. Og mér finnst mjög fallegt að í þessum umræðum hér sem við höfum átt undanfarnar vikur og undanfarin ár, þá hafa í það minnst að 4 borgarfulltrúar sagt frá því að þeir hafi verið á fjárhagsaðstoð af mismunandi ástæðum.
En það sýnir okkur líka þennan hreyfanleika og þetta tímabundi ástand og við vitum ekkert hversu margir á þessari fallegu mynd sem á menningarnu átt þegar allir máttu hópast saman. Nú sér maður allar svona myndir sem einhvers konar svona nostalgíu en vonandi verður þetta svona fljótlega aftur. Við vitum ekkert hversu margir þarna hafa einhvern tímann fengið fjárhagsaðstoð en það skiptir það engu máli því hún bara þarna þegar allir rétt á þessu og það engin skömm og þetta á að vera einfalt og aðgengilegt. Þannig að og við höfum gert ýmislegt á þessu ári til þess að koma í veg fyrir að fólk festist í fátækt, ekkert endilega á fjárhagsaðstoð, heldur bara fólk sem að þarf stuðning, fái stuðning og fyrir þann hóp sem að á kannski mesta hættu á að festast í fátækt og ég veit að borgarfulltrúi Elín Sigurðardóttir mun fara betur yfir það þar sem hún fór fyrir þeim hópi. Mér langaði bara að nefna nokkra hluti sem við höfum gert nú þegar á kjörtímabilinu sem þá eins og keðjan þar sem við settum saman alla stuðningsþjónustu fyrir börn og erum að ná að þjónusta mun fleiri börn á markvissari hátt fyrir sama fjármagn. Við höfum eflt barnaverndina, við rafvættum ferilinn fjárhagsaðstoð þannig að fólk þarf minna að hlaupa á milli með vottorð eða annað. Við erum að aðstoða fólk og gera þetta aðgengilegra þannig að það sé auðveldara að sækja Við erum að klára reglur stoð og stuðningsþjónustu fyrir fullorðið fólk þannig við erum þá að geta veitt fleirum stuðning sem eru fullorðin og þurfa hann. Það búið að breyta lögum eldri borgara, bara í upphafi kjörtímabils var ég einhvern tímann að minnast að það, þeir sem eru eldri borgarar á Íslandi sem ekki eiga rétt á lífeyrisgreiðslum voru fastir hér á fjárhagsaðstoð. Nú var lögum breytt á síðasta ári þannig að þeir eiga að fá grunnlífeyri frá almannatryggingum. Þannig að það hafa gerst hlutir sem að þetta kannski getum við ekki beint þakka okkur fyrir en við höfum þó verið að tala fyrir þessu og svo eins tinnu, við höfum innleitt tinnu í öll hverfi sem þá stuðningur fyrir frístund barna sem þurfa þann stuðning inn í það og stuðningu við fjölskylduna líka. Við erum líka búin að breyta reglur með úthlutun á félagslegu húsnæði þannig við erum að reyna að ná betur utan hópinn og við erum auðvitað að fjölga íbúðum og við rýmkuðum bara núna fyrir skömmu reglur sérstaka húsnæðisstuðningin sem að kemur kannski þessum hópi best og síðan höfum við margoft rætt það líka, við erum að setja á fót þetta úrræði einstæða foreldra. Nú svo náttúrulega þessar aðgerðir vegna COVID, vinnu og virkni úrræðin okkar og svo sárafátæktin sem að Ella fer yfir. En við vorum með sérstaklega vinnu og virkni hóp á vegum velferðarráðs sem ég fór fyrir þar sem við vorum sérstaklega að horfa á þann hóp sem er á fjárhagsaðstoð og hvernig við getum stutt þau til þess að komast í virkni því að fyrir sumar vinna ekkert endilega markmiði strax en virkni það eiginlega alltaf. Og við gerðum það og skiljum þar skýrslu sem að ég hvet alla til þess bara að kynna sér og síðan skipaði borgarstjóri starfshóp sem að fór yfir þannig að við erum með svona samræmda vinnumarkaðsaðgerðir þá fyrir þannan hóp okkar sem við tölum í velferðarráði sem fjárhagsaðstoðarfólkið og síðan þá almennt þá sem eru í atvinnuleit. Og við höfum verið að prófa okkur áfram með þetta IPS sem þá stuðningur inn á vinnustað. Það stundum fyrir fólk sem búið að vera lengi án vinnu og það þarf meira stuðning. Og þetta að koma vel út og mjög líklegt að við festum það í sessi og svo komin þessi eina stjórn yfir þannig við séum með betri yfirsýn. Og þetta voru kannski svona svolítið þessar áherslur sem við vorum með þegar við vorum að endurskoða reglurnar. Þar við værum meira nálgast fólk sem samherja og að við værum meira að reyna bara að vinna okkar traust að báða bóa og þetta væri samvinnuverkefni. Og við höfum mikið samráð á öllu þessu ferli, þetta búið að taka langan tíma þó þetta ekki heildra endurskoðun, þá höfum við haft samráði fjölda aðila og eins líka sett þetta í almennt samráð á vefsíðu Reykjavíkurborgar. Þetta gert ráð fyrir að þessar reglur taki gildi 1. apríl og þetta svo sem engin endanleg útgáfa af þeim en hluta því líka sem við vorum að gera var að setja kannski svolítið mikið af verklagi og annað inn í reglurnar en líka að kannski leggja sérstaklega áherslu á börnin. Þannig að við erum til þess að börn finni ekki of mikið fyrir því þegar foreldrar þeirra missa sína framfærslu eða þurfa að vera á fjárhagsaðstoð, þá setjum við inn þessa þjónustu tryggingu fyrir börn. Þannig að þeirra líf raskist ekki, að þau geta haldið áfram að vera í frístundaheimilinu sínu, leikskólanum sínum eða fá sínar skólamáltíðir. Og við setjum inn auknar heimildagreiðslu vegna jólahalds og skólabyrjunar og rýmkum aðeins varðandi framhaldsskólana. Þannig að börn sem þurfa að fara í framhaldsskóla og eiga ekki bakland sem styður þau í það, geti fengið meiri stuðning þar. Aðrar breytingar eru líka
þeir sem eru að koma af endurhæfingarlífeyri, að við erum ekki að skerða fjárhagsaðstoð til þeirra og við erum að einfalda þetta með húsbúnaðarstyrkin. Það eru allt upp að 100.000 krónur sem þú getur fengið fyrir hús, ef þú átt ekkert innbú og allt upp að því. Og síðan alls konar greiðslur fyrir sérfræðaðstoð og útfararstyrk og síðan ábyrgðar yfirlýsing húsaleigu þannig að við ábyrgjumst að greiða þá tryggingu fyrir húsaleigu. Ýmist það styrkur eða lán til íbúa eða til reykinga þegar þeir eru að fá húsnæði. Og þetta svona heildar kostnaðarmati á þessum aðgerðum sem við lögum fyrir borgarráð og sem betur fer tók borgarráð vel í það, en við ákveðum að senda það hingað til staðfestingar og líka bara til þess að heyra ykkar sjónarmið og skoðanir á þessu öllu saman. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið máli sínu og næsta mánudagskrá er borgarfulltrúi fyrirgefið og hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir að veita andsvar í ræðu borgarfulltrúans. Gjörðu svo vel. Já, takk hérlega fyrir. Ég langar bara að segja svona í upphafi áður en að ég kannski fer dýpra í þetta eins og þetta lítur út frá okkur í Flokki fólksins. En mér þóttist leiðinlegt hvað við í velferðarráði, minnihlutafulltrúar, fengum ekki meira tækifæri til þess að koma svona í alvörinu að þessari vinnu. Eftir að þetta var lagt fyrir okkur í ráðinu að þá var eiginlega búið að loka fyrir allar breytingar. Við fengum samt að ræða þetta og við fengum að skoða þetta í 2 vikur. Og maður hélt kannski að maður geti komið inn með einhverjar svona ábendingar og tillögur að breytingum. Jafnvel eitthvað sem myndi ekki kosta mikið. En í rauninni var búið að girða fyrir allar frekari breytingar og það hafði aldrei staðið til að hreyfa neitt við skjalinu. Þrátt fyrir að endalaust sé hægt að bjóða mann upp á tala hlutina, þá gagnast hann alltaf afar eitthvað lítið þegar að maður kemur síðan engu að og ekkert af því sem verður að segja tekið mark á. Þannig að mér finnst svona að það færi betur á því að þegar verið að breyta svona reglum að það væri stærri hópur og það væri líka fleiri frá minnihluta. Þó að þetta hafi komið úr öðrum stýruhópum og vinnsluhópum að þá skiptir máli að við sem erum aðalfulltrúar í velferðarráði fáum fyrir alvöru að vinna í þessu frá byrjun og hafa eitthvað þetta að segja. En ég mun svo halda áfram þegar ég kem í ræðu. Takk. Það er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, bara þakka andsvarið en þó það kom mér kannski nokkuð óvart þar sem að ég held að fáa reglur ef einhverjir hafi nokkuð tíma verið svona lengi í vinnslu velferðarráðs. Ég held að það hafi verið lagðar 4 sinnum fyrir ráðið á allt og löngum tíma reyndar en það einskorðaðist af því að við fórum í COVID og þurftum að fresta öllu sem var í síðasta vor fram á haust. Þannig við náðum ekki að klára það en mikill hluti af þeim breytingum sem þarna eru gerðar koma úr öðrum stýrihópum sem eru alltaf skipaðir bæði fulltrúum úr minni og meiri hluta. Sjálfar breytingarnar á reglunum eru unnar af lögfræðingum sviðsins þar sem að þær eru þess eðlis að það þarf að vinna þær af lögfræðingum en þau fengu auðvitað fyrirmæli frá ráðinu sem að komi þá í öll þessi skipti og eitt sem að ég kannski hljóp svolítið yfir sem er beint frá borgarfulltrúa Flokks fólksins var að við tókum út skilyrðingu að nota frístundakort áður en að styrkur til frístunda veittur á vegum á grundvelli þessara reglna. Það kom hjá nú borgarstjórn og ég held að það sé ágætlega að fara yfir það í minnisblaðinu hvar og hvernig svona mismunandi breytingar komin. En við erum þetta bara hvergi nærri hætt og ég held að það séu nægt tækifæri líka framundan til þess að hafa áhrif á mótun þessara reglna og þróun þeirra. En mér langar bara kannski að nýta tækifæri fyrst ég gera það ekki áðan að þakka öllum sem hafa komið af bæði stýrihópnum með vinnu og virkni og líka sárafátækt og líka þessari umræðu þessum allavega 4 fundum þar sem við höfum rætt þetta í velferðarráði. Þetta er auðvitað stórmál. Það er borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, það er einmitt áhugavert að borgarfulltrúin Heiðbjörg Hilmisdóttir skuli nefna þetta sem átti að hafa komið frá Flokki fólksins. Já, það er sannlega rétt, það kom tillaga frá Flokki fólksins að skilyrði fyrir aðstoð samkvæmt 16. grein A
sem var að umsækjandi myndi þurfa að nýta sér fyrst rétt sinn samkvæmt frístundakorti til þess að fá sérstaka aðstoð. Það kom með mig til að frá Flokki fólksins að þetta yrði afnumið, en það fór nú ekki betur en svo að á sama fundi sem var ráðið ákvað að meiri hluti ráðsins að taka þetta inn í drögin, að þá var þessi sama tillaga Flokks fólksins felld. Svo mikið var nú fyrir það að leggja eitthvað til málana, en vissulega var þetta tillaga Flokks fólksins og hefði hún átt að vera samþykkt ef að öll vinnubrögð væri eðlileg. En það akkurat þetta að það verða að leggja fyrir ráðið og ræða, en það, ég veit ekki, þetta kannski sem einkennir þetta svo kallaða samráð meirihlutans. Það er að hlusta, og leyfa fólki að tala og hafa skoðun, en síðan nær það ekki lengra. Og fulltrúi Flokks fólksins sem hér situr sendi inn einmitt ábendingar skriflegar til sviðsins sem voru svona hugleiðingar hvað mætti enn betur fara, sem var afskaplega lítilvægt sumt var orðalagsbreyting, en þá kom einmitt þetta svar. Það stendur ekki til að breyta neinu og lögfræðingarnir hafa farið yfir þetta og svona verður þetta að vera. Þannig að það dugar voðalega skammt að leyfa manni að tala og hafa skoðun en segja síðan nei, þetta nær ekki lengra, við erum búin að ákveða að hafa þetta svona. En þetta bara það sem einkennir þennan meirihluta og hans vinnubrögð, en auðvitað fagnar maður síðan öllum góðum breytingum sem þarna eru, en það hefði mátt gera mikið betra, mikið meira og betra, og margt hefði nefnilega ekki kosta mikið nema bara hugsanlega orðalagsbreytingu og opna fyrir meiri valmöguleika. Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, mér þykir auðvitað leitt á að það upplifun borgarfulltrúa Flokks fólksins að það sé ekki gott samráð í velferðarráði. Mér hefur fundist okkur einmitt takast ágætlega til, þó við séum vissulega ekki sammála allt, eðlilega. Tillögur eitthvað sem komið inn í reglur náttúrulega, það er ekki hægt að samþykkja þær, því þá værum við í rauninni alltaf endalaust að samþykkja allt, en þetta var þá þegar komið inn í reglurnar og þarf að leggja það til aftur. En einhvað síður hefur Flokki fólksins verið leyft að eiga þessa tillögu inn í reglunum sem og fleira. Ég kannast ekki við þetta svar sem að borgarfulltrúin segist að fengi að allt sé klappað og klárt og lögfræðingarnir að þessu, en væri bara áhugavert að sjá það. Hins vegar var gefið vikufrestur á síðasta afgreiðslu velferðarráðs, þannig við frestuðum boðum annan fund, frestuðum afgreiðslu viku. Og á þeim tíma komu nokkrar athugasemdir sem voru bara fínar, en það var í rauninni engin bein ástæða til þess að breyta reglunum að þessu sinni. En ég vona bara að við getum áfram átt gott samráð að breyta og þróa okkar verklag til þess að búa til þetta öryggisnet fyrir borgarbúa, þó svo við séum kannski ekki alltaf sammála áherslur, en það bara er það okkar hlutverk. Þá hefur borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni. Já, þú getur óska eftir að gera stuttu athugasemd en þú ert búið með þá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óska eftir að veita stuttu athugasemd. Borgarstjórn, ég ætla bara, þetta mjög stutt hjá mér núna, langar bara aðeins að höggva svolítið í þetta orðalag að vera leyft, fulltrúa Flokks fólksins var leyft og það einmitt svona leyfa okkur, maður svona upplifir sig svolítið vera bara 5 ára í leikskólanum, en þetta varðandi lögfræðingarnir og það sem að ég var að vísa, ég var bara nákvæmlega það sem að borgarfulltrúin Heiðbjörg Hilmisdóttir var að segja áðan, að lögfræðingarnir fara yfir þetta og svona verður þetta að vera, hvað varðar orðalag og margt annað, en það var ekki annað. Takk. Þá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að gera stuttu athugasemd og næst á dagskrá er borgarfulltrúin Elín Oddný Sigurðardóttir. Sem ég nota hérna. Þarna er þetta. Rosalega er þetta allt eitthvað tæknilegt. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrundur. Í dag er mikill gleði dagur, því í dag erum við að leggja til byltingarkenndar breytingar á greiðslum til barnanotenda fjárhagsaðstoðar, sem byggja á barnamiðaðri nálgun og sjálfstæðum rétti barna til þjónustu. Ég mun á þessum tíma mínum fara mjög hratt yfir vinnu hópsins, svona hálfpartinn á hundavaði, enda var hún löng og ítaleg og tugir fundar við tugi aðila yfir 2 ára tímabil.
En ég vil nota þetta tækifæri sem ég hef núna til að þakka öllum sem störfuðu í hópnum, með honum og þeim sem gaf okkur tíma til að koma og ræða við okkur og leggja orð í belg hvernig máli blasti við þeim. En það voru fjölmargir aðilar. Við ákvaðum að setja okkur leiðarljós við vinnuna. Það gerum við frekar fljótlega og ég held að þessi leiðarljós hafa haft áhrif á niðurstöðuna af því allir fókusinn breyttist svolítið og við fórum að horfa á verkefni út frá sjónarhorni barna í staðinn fyrir sjónarhorni fullorðinna. Og við þekkjum það sem erum í stjórnmálum og erum Íslendingar að Ísland hefur ekki alltaf verið mjög barnvænt samfélag og fullorðnir hafa svolítið verið að ráða öllu. Þannig að þetta eru þessi leiðarljós að hlusta á börn og að gefa börnum tækifæri og svo erum við með mikla áherslu á atvinnuþátttöku foreldra eins og borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir kom inn á áðan af því að atvinnuþátttaka er stærsta forvörn gegn því að verða fátækur. Hérna eru lykiltölur, ég uppfærði það aðeins núna, ég var með þær í skýrslunni líka. Börnum á fjárhagsaðstoð sem hafa foreldra sem hafa notað fjárhagsaðstoð er að fjölga. Þau voru 542 núna í janúar, þau voru 441 í maí í fyrra, aðeins í takt bara við þróunina almennt í samfélaginu og langtímanotendum er líka að fjölga. Þau eru 169 í janúar þessu ári en voru 130 í maí í fyrra. Og við höfum í þessum hópi og sem höfum verið að velta þessum málum mikið fyrir okkur, sérstakar áhyggjur af börnum langtímanotenda fjárhagsaðstoðar. Þar er þeim sem hafa verið í 12 mánuði eða lengur, að því líkt og bent hefur á stoppa flestir sem betur fer stutt og þetta er náttúrulega hugsað sem skammtíma aðstoð, en við í hópnum veltum fyrir okkur þörfina á því að styðja enn frekar við þá sem búa við svona slæm fjárhagsleg kjör í svona langan tíma. Flest börn þau áttu foreldra sem leigðu á almennum leigumarkaði eða hjá félagsbústöðum og húsnæðisstaða er líka stór þáttur þegar kemur að velferð barna. Breytingarnar á reglum fjárhagsaðstoð, ég ætla aðeins að setja þær bara í samhengi við þessa vinnu. Við skiluðum áfangaskilum í desember 2019 þar sem við lögðum til ákveðna hluti sem snéru að breytingu á reglum fjárhagsaðstoð, enda var það eitt af verkefnum hópsins að rýna reglur sviðsins og við erum með þjónustugreiðslurnar sem hefur verið komið inn á. Við vildum breyta því þannig að það var ekki verið að fullnýta frístundakortið eins og borgarfulltrúi Flokks fólksins hafði bent á áður en þessi vinna hófst og við viljum taka meira tillit til aðstæðna barna þegar að vera taka ákvörðun að skerða grunnfjárhæð fjárhagsaðstoðar vegna einhverja þannig ástæðna og við setjum frítekjumark til þeirra sem eru að ljúka endurhæfingu. Þá er það eiginlega stóra byltingin. Þjónustugreiðslur vegna barna er án efa ein byltingakenndasta breyting sem gerð hefur verið á reglum fjárhagsaðstoð áratugaskeið, leyfi ég mér að segja. Tillagan byggir á því að líta á sjálfstæðan rétt barna til ákveðna grunnþjónustu óháð stöðu foreldra þeirra eða í hvað standi þeir eru til að sinna hlutum eins og að leggja út fyrir kostnaði, fara með einhverjar kvittanir á milli borgarhluta og sækja endurgreiðslu eins og fyrirkomulagið var áður. Greiningin okkar í hópnum sýndi að einungis 41% foreldra sem áttu rétt á heimildagreiðslu nýttu þær og þeir sem við töluðum við, þeir notendur sem við ræddum við, sögðu að kerfið væri flókið og íþyngjandi og þetta væri hindrun fyrir fólk sem byggir við fátækt að þurfa að leggja út kostnað og fá hann endurgreiddan og sendast með útprentaða kvittanir í strætóum eða labbandi út borg og bý. Þjónustugreiðslur eru því ekki hugsaðar sem ákveðin upphæð, heldur greiðslur sem duga fyrir ákveðinni þjónustu á vegum borgarinnar. Það dugar fyrir alltaf 8 tíma dvöl á leikskóla ásamt fæðisgjaldi, þátttöku í frístundaheimili 5 daga í viku auk síðdegishreyfingar ásamt skólamáltíðum. Það sem áður voru heimildagreiðslur verða nú réttindagreiðslur sem birta sem sjálfkrafa réttur í rafrænni umsókn fjárhagsaðstoð. Ég vil nota tækifærið og þakka ykkur öllum sem nú sitji í borgarstjórn Reykjavíkur fyrir að samþykkja þessa miklu byltingu í framkvæmd fjárhagsaðstoðar á Íslandi með velferð og réttindi barna fyrst og fremst að leiðarljósi. Hópnum var einnig falið að
rýna úrræðaframboð velferðarsviðs fyrir börn og barnafjölskyldur og hópurinn lagði til að það þyrfti að endurskoða öll úrræði með þarfir notenda og sérstaklega barna í huga. Við þurfum sérstaklega að huga börnum að erlendum uppruna og börnum sem búa við sárafátækt. Og keðjan kemur þarna sterk inn en einnig úrræði eins og Tinna og Ella sem hefur verið komið inn á áður. Við þurfum svo loksins að beina sjónum okkar á ungu fólki aldrinum 18 til 24 ára sem eru án launara vinnu og stunda hvorki nám né starfsþjálfun. Það samfélagslegt verkefni okkar allra að ná utan allt unga fólki okkar til að skapa hér farsælt og gott samfélag. Þjónustan, við ætlum að framkvæma reglulega notendakannanir með notenda fjárhagsaðstoðar og aðlaga þjónustuna og úrræði velferðarsviðs með þarfir þeirra í huga. Fyrsta þjónustukönnun verður framkvæmd núna á vormánuðum og svo reglulega eftir það. Einnig stendur til að byggja á samstarfssamningi velferðarsviðs við EAPN eða European Anti-Poverty Network það hvernig við náum betur til barna sem búa við sárafátækt og hvernig við getum elt ráðgjöf til okkar ráðgjafa aðstæður fólks sem búa í mikilli fátækt. Að lokum notaði hópurinn sitt tækifæri til að koma með ábendingar til annarra sviða og við vildum beina ábendingum til skóla- og frístundasviðs og íþrótta- og tómstundasviðs að þar séu til dæmis ekki skilgreindir forgangshópar né afsláttaflokkar þegar kemur að gjaldskrám frístundaheimila og skólamáltíða. Þetta var notendum okkar tíðrætt en bara sú breyting að fara úr leikskóla yfir í grunnskóla getur leitt að sér gjaldskráhækkun upp rúmar 10.000 krónur á mánuði fyrir einstætt foreldri í mjög bágri efnahagslegri stöðu. Og svo leggjum við til að verði tekin til ábending frá velferðarvaktinni aukna tómstundaniðurgreiðslu til barna tekjulágra foreldra og lítum á COVID-aðgerðir ríkisstjórnarinnar sem ákveð fordæmi hvernig þetta framkvæma það. En við erum að gera alveg helling og við ætlum ekki bara að stinga svona í skúffu, heldur við ætlum að framkvæma þessar aðgerðir og ég hvet ykkur til að fara yfir þetta plagg. Ég hef ekki nógan tíma til að gera það hér í einni stuttri ræðu. Þarna svona bara dæmi það sem komið í gang sem heilmargt. En ég vil að lokum þakka ykkur öllu sem tóku slaginn fyrir breyttu kerfi því sagan sýnir okkur að kerfi þau breytast ekki að sjálfum sér. Það eru við fólki sem breytum þeim. Og að öllum öðrum ólöstuðum vil ég að lokum sérstaklega þakka þeim notendum sem stigu fram og lýstu reynslu sinni af oft torveldu og erfiðu kerfi. Þessar breytingar eru gerðar fyrir ykkur. Takk fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvör borgarfulltrúans. Fyrst borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, ok, þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Virkar ekki að taka andsvör úr sætum? Prófaðu mikrofóninn. Já. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka Elínu Oddný Sigurðardóttur borgarfulltrúa fyrir þessa skýrslu og eins Heiðu Björgu Hilmisdóttur. Ég held að þetta sé þarft verkefni að kortleggja þennan málaflokk og ég velti aðeins fyrir mér það sem kom fram í máli þínu, Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi, varðandi skólamáltíðirnar vegna þess að við sem sitjum í skóla- og frístundaráði, sjálfstæðismenn, voru með fyrirspurn varðandi þá sem í mataráskrift í skólunum og í ljós kom að það var þó nokkur hópur sem ekki í mataráskrift og við óskuðum eftir því að það yrði gerð úttekt á því hverjar væru ástæðurnar. Við sáum líka að þetta var mismunandi eftir hverfum og ég held að það þurfi að vanda mjög vel til útfærslunar í framhaldinu og mig langar aðeins að spyrja hvort að þið séð með einhverjar niðurnjörvaðar hugmyndir hvernig þið ætlið að útfæra þetta. Því þetta getur verið viðkvæmt mál, hvort að þetta verði í formi þess að benda á einhverjar leiðir eða hvort að það verður eitthvað skúffufé sem að skólastjórnendur hafa og að þeir kannski sigti út á nemendur sem að ekki hafa ráð á því að vera í mat.
Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svarar andsvari borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Ég þakka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir fyrir hennar andsvar. Ég held að sé mjög mikilvægt að við skoðum leiðir til að gera þessa úttekt sem að lögð hefur verið til og gera ráð fyrir að skólafrístundaráð muni afgreiða einhvers konar form af tillögu þess efnis, vonandi í góðu samráði við tillöguflytjendur sem fyrst það að ráðast í úttekt á ástæðum þess að nemendur eru ekki í áskrift af skólamat. Varðandi hópinn þá var svo sem okkar hlutverk afmarkað í erindisbréfi til að fara yfir úrræði, reglur og þjónustu velferðarsviðs, enda voru við skipað af velferðarsviði, þannig að ábendingar okkar komu kannski meira svona í formi almennra tillagna til annarra sviða, en þetta var ábending sem mörgi bentu á og ASÍ gerði úttekt á þessu minni mig 2018 frekar en 2017 og það voru bara 4 sveitarfélög af öllum sveitarfélögum í landinu sem voru með afsláttaflokka til dæmis í skólamat og frístunda þjónustu eftir skóla þó að nánast öll sveitarfélög veru með til dæmis með það í leikskólum. Þannig að þarna erum við bara að benda á ákveð ósamræmi sem að við teljum og töldum hópurinn alveg samráma sem í honum sátum að veri full ástæða til að skoða nánar. Þá er borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir lokið við að svara andsvari og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, í dag er gleðidagur eins og formaður stýrihópsins Elín Oddný Sigurðardóttir sagði. Ég tek undir það að það er gleðidagur að fá að taka þátt í þessari að samþykkja þessa aðgerðaáætlun og ég ætla að taka það fram að mér finnst hún vera margt vel unnin og leiðir til úrbóta eru vel útfærðar, þannig að ég tek undir hérna það sem þarna kemur fram. Það er mjög jákvætt og vandað plagg. Ég ætla aðeins hérna að því að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir nefndi það sem er allt í lagi að nefna að auðvitað hefðu fleiri mátt koma að þessari vinnu og kannski akkurat af því að það ríkir þetta svo góð og víðtæk sátt þvert á alla flokka, en auðvitað eru við í minnihlutunum með ágætis fulltrúa þar sem ég treysti fullkona til. En þarna inn í þessari áætlun er margt mjög gott. Mér finnst jákvætt að það hafi verið hlustað á notendur, mér finnst það skipta máli. Þegar aðgerðaáætlanir af þessu tagi eru unnar, það skiptir gríðarlega miklu máli. Og mér finnst líka gott að sjá það að þarna er skilningur á því að það þurfa að samþætta þessar lausnir á vanda stöðu barna við lausnir hjá fjölskyldunum. Þarna kemur fram í þessu plaggi að í þessari aðgerðaáætlun að virkni og valdefling eru einhvers konar lykilorð eða leiðarstef í þeim lausnum sem þarna eru nefndar. Og það tökum við auðvitað undir við fulltrúa Sjálfstæðisflokksins, höfum oft talað fyrir því í bæði velferðarráði og annars staðar að það er virkni og valdefling sem er lausnin út úr þessu ástandi. Atvinnuþátttaka foreldra, það er auðvitað mikilvægasta stoðin. Þannig að það er í rauninni velfest sem ég get tekið undir og fagna því að fá að samþykkja þetta rétt eins og það var gert í borgarráði. Auðvitað eru ábendingar hvað megi betur fara, ná breiðari þátttöku í svona starfshópum, en þá er rétt að taka það fram að við erum langt í frá hætt að fást við málefni af þessu tagi þar sem að ríkir þverpólitísk sátt og það er kannski bara full ástæða til þess að nota tækifæri hér og nú að hvetja meirihlutann til þess að taka fleiri fulltrúa frá minnihlutanum inn í vinnu af þessu tagi. Ég held að það geti ekki orðið neitt annað heldur en jákvætt og gott. Nú hvað varðar ábendingar úrbætur sem beinast að skóla- og frístundasviði og þá sit ég í skóla- og frístundaráði og ég tek þar alvarlega og ég þakka þessar ábendingar og treysti því að það verði unni í góðri sátt að ná fram lausnum í þeim málum. Þetta snýr fyrst og fremst að skólamáltíðum og frístundastarfi og það eru auðvitað aðalatriðið að það má ekki skilja neitt eftir eða út undan og það stendur upp á okkur í skóla- og frístundaráði og ég segi að ég kem til með að styðja aðgerðir í þá átt á þeim vettvangi
en tek undir með formanni stýrihópsins og þakka honum fyrir þá vinnu sem hópurinn hefur unnið og starfsfólki velferðarsviðs, gríðarlega góða vinnu og hlakka til að fá að greiða atkvæði með þetta. Takk. Þá borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, nær og fjær og allir tilheyrendur sem kunna að vera einhvers staðar að fylgjast með. Mig langar að segja nokkur orð þessar breytingar eða reglur en aðeins kannski að ég veit ekki hvort að fólk gerir sér grein fyrir hvað margir eru með fjárhagsaðstoð, hvernig sá hópur skiptist. Tölur frá því 2020 voru á þann veg að karlar voru 738, konur 258, einstæðir feður 19, einstæðar mæður 190, svo kemur hjón og sambýlisfólk barnlaust 36 og hjón og sambýlisfólk með börn 84. Þannig að tæpur helmingur er einstæðir foreldrar og fólk, sambýlisfólk, ýmist með eða án barna en stærri hópurinn með börn. Alls 1325. Þetta eru kannski svona tölur sem að fólk ekkert að leita eftir á hverjum degi en mér þykir þetta áhugavert, sérstaklega í ljósi þess að við vorum að tala eða það kom hérna fram áðan hjá borgarfulltrúnum Heiðu Björk Hilmisdóttur að það væri gott að það væri ekki lengur fordómar í kringum þetta að sækja fjárhagsaðstoð og það er alveg hárrétt hjá borgarfulltrúnum að við getum öll verið í þeim sporum að þurfa einn góðan við þetta að sækja okkur aðstoð. Maður veit ekki hvað morgundagurinn ber í skauti sér en lífið getur snúist alveg heilan hring á einum sólarhring þess vegna. En ég held samt því miður að það séu talsverði fordómar í kringum að sækja fjárhagsaðstoð og ég kalla eftir því að meirihlutinn noti kannski afganginn af kjörtímabilinu til að skoða leiðir til að draga úr þessum fordómum. Hvað er hægt að gera til þess einmitt að senda út þau skilaboð að þetta er eitthvað sem er nauðsynlegt að hafa í góðu samfélagi og allir gætu þurft að nota og þetta viljum við einmitt að útsvarið okkar fari í. Það er að vera með nægt fjármagn til að hjálpa þeim sem að þurfa á aðstoð að halda, vonandi tímabundið en stundum veit maður það heldur alls ekki neitt. Mér langar aðeins að víkja þessu sérkennilega máli með tillögu Flokks fólksins varðandi að afnema skilyrði fyrir frístundakort, að það þurfi fyrst að nýta sér rétt sinn samkvæmt frístundakorti til þess að fá svona svokallaða sérstaka aðstoð fyrir börn. Mér þykir þetta vænt það að borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir skyldi minnast á að þetta hafi verið ábending frá fulltrúa Flokks fólksins sem það sannarlega var og það ítrekað. En enn og aftur myndi ég vilja hvetja þennan meirihluta til þess að endurskoða verklag, til þess líka kalla einfaldlega á meira samstarf þannig að við getum unnið saman því að þessa tillögu þar sem hún fór nú nánast bara óbreytt inn í þessi drög sem er mikið fagnaðefni, þessa tillögu áttu þetta bara samþykja. Þetta var góð tillaga, þetta var góð ábending og það er viðurkennt hér og það er gott. En það er akkurat svona hlutir sem kannski gera óþarflegan pirring og kalla óþarft ergelsi í okkar samstarfi. Þarna var akkurat tækifæri til að samþykja bara þessa tillögu og leyfinni síðan að fljóta inn í sér drög. En á sama fundi var dagskrárliðurinn á eftir að búið var að fella tillöguna var ákveðið að setja hana inn í drögin og allir voðalega glaðir með það. En ég mótmæli svona vinnubröðum. Mér finnst þetta vera eitthvað sem að þessi meirihluti ætti bara að setjast niður og skoða og nota líka síðasta árið á kjörtímabilinu til þess að bara breyta þessu og sjá að það mun margt breytast í kjölfarið.
að muni mitt verða held ég bara léttara andrúmsloft, meiri samvinna og auðvitað áttu við í velferðarráði sem erum í minnihluta, sem ekki endilega stærstu flokkarnir og eiga fólki í stýrihópum eins og flokkur fólksins á ekki fólk allstaðar, af því þetta bara minnsti flokkurinn í borgarstjórn, að bjóða hinum sem að þá ekki fengu tækifæri til að koma að beinni vinnu við þetta, að virkilega hafa eitthvað alvöru þetta að segja. Og það gerði fulltrúi Flokks fólksins tilraun til með því að senda inn ábendingar skriflegar til sviðsins í þeirri von að eitthvað þeim myndi mögulega bara komast inn í drögin. En það kom á óvart að því fundi var nú frestað til þess að skoða þetta nánar, að þegar að síðan koma því að þetta var afturlagt fyrir að þá var þetta náttúrulega bara óbreytt eins og við sjáum að það stóð ekki til að breyta meira og það hefur komið fram hér á þessum fundi. En ég vil aðeins benda á nokkarar ábendingar sem komið þarna sem mér fannst einmitt svo mikilvægt að hefði fengið frekari skoðun og það eru þessar skerðingar. Og þar var Rauði krossinn og hagsmunasamtök fatlaðra, aðgengis- og ferlisnefnd, minni mig hafi einnig stutt það, að skoða að víkja frá þessum skerðingum. Þannig líka að finna aðra leiðir til þess að finna hvernig grunnfjárhæðin þá fundin út og þetta svo kallað króna á móti krónu skerðing að það komin auðvitað tími til að víkja frá því og það getur Reykjavíkurborg svo vel gert. Hún ekkert bundin við það að fylgja eftir neinu slíku. Hún tengist ekki þessum almannatryggingalögum og getur í rauninni ákveðið, eða má segja að það ekki sem kemur í veg fyrir að Reykjavík auki við fjárhagsaðstoð eða breyti reglunum þannig að fjárhagsaðstoðin skerðist ekki króna á móti krónu. Sem sagt lög félagsþjónustu hafa að geyma ákvæði lágmarksskyldu sveitarfélaganna en takmarka ekki hve mikið þau megi gera umfram þær lágmarksskyldur. Þannig að Reykjavíkurborg þarf geta elta alltaf öll þau ákvæði eða lög sem einhvern veginn á þann veg til þess að skerða og til þess að fólk fái minna. Þvert á móti ætti þetta sveitarfélag að fara í hina áttina og finna leiðir til þess að fólk fái meira, sem við viljum gera þetta vel. Við viljum einmitt að þetta fólk þegar við erum að hjálpa því í okkar samfélagi að það sé ekki þannig að það eigi ekki salt út í grautinn sinn. Og svo var margt fleira sem hefði svo vel mátt skoða. Það voru miklar áhyggjur af til dæmis fólki af erlendum uppruna sem var að koma til landsins, hvernig það á nú að nálgast allar upplýsingar, hvernig hægt var að einfalda umsóknarferli sem þó búið að einfalda, en það þarf að huga að öllum þeim stóra hópi sem einfaldlega talar ekki íslenskuna og skilur ekki málið og getur heldur ekki brugðið fyrir sig ensku. Það bara dágóður hópur sem talar heldur ekki ensku og þarf sífellt og alltaf að hafa með sér túlk sem einfaldlega ekki alltaf til staðar. Þannig að þarna var til þess Rauði krossinn að vekja athygli á þessum fjölmörgum hindrunum sem þessi hópur sem með þessa tungumála, ég vil ekki segja erfiðleika, þetta ekki neinir erfiðleikar ennþá, þeir bara komnir til nýs lands með þar sem nýtt tungumál, að finna leiðir til þess að hjálpa þessu fólki með einföldum hætti í gegnum umsóknarferlið, eyðublaðið og annað slíkt og þetta fólk oft ekkert með tölvuna fyrir framan sig. Þannig að það svo margt þarna sem hefði mátt gera, bara taka lengra. Þessi rafrænu skilríki, það frábær lausn fyrir okkur hérna, en ég get alveg séð fyrir mér að þetta geti verið ansi flókið fyrir einstaklinga og fjölskyldur að erlendum uppruna nýkomin til landsins eða nýbúin að fá dvalarleyfi og kennitölu hérna að finna út úr þessu með rafrænu skilríkin. Ég tala nú ekki í ljósi þess að nú þarf maður að panta tíma til þess að setjast inn hjá afgreiðslufulltrúa bankana. Það ekki eins og það hafi verið hægt að síðasta árið allavega að detta þar inn. Og það var þannig fleira sem að ég hefði vilja aðeins skoða orðalag. Það hefði mátt draga úr svona, ég veit ekki, svolítið refsikenndu orðalagi sumstaðar, hvort það sé eitthvað lögfræði orðalag sem verða að vera, ég veit það ekki.
En það svona þessi svona hótunar íva, ef að þú gerir þetta eða gerir ekki þetta, þá gerist þetta. Væri ég að sækja fjárhagsaðstoð, þá myndi þetta svona tal eða svona orðalag fara fyrir brjóstið á mér. Þetta orðalag til þess að gera mann einhvern veginn minni og viðkvæmari og nú kannski nóg samt þegar maður þarf að bara sækja að biðja fjárhagsaðstoð. Það þarf að vera líka hvetjandi orðalag einmitt og það liður í að draga úr fordómum ef að þau fordómar eru í sambandi við að sækja fjárhagsaðstoð sem ég held að sé því miður ennþá, þó það hafi kannski lagast, að þá það liður í því að lagfæra svona orðalag. Þannig að það sé svona hvetjandi og bara ljúft að lesa. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir óskað eftir að veita andsvar í ræðu borgarfulltrúans. Já, ég þakka borgarfulltrúi Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir hennar ræðu. Ég vildi svona kannski bara koma inn á þetta því að þetta samtal við notendur var mjög stórt í okkar vinnu í stýrihópnum aðgerðir gegn sárafátækt barna og fjölskyldna þeirra og voru hagsmunasamtök meðal annars með fulltrúa í stýrihópnum. Ég vildi bara benda á að við erum með sérstakan hluta í kafla þjónustuveitingu þar sem að við leggjum fram ákveðnar tillögur þar sem að við ætlum að vera í auknu samstarfi við EAPN eða European Anti-Poverty Network og velferðarsvið hefur verið með samning við þau samtök frá því í júní 2019 það hvernig við getum meðal annars dregið úr fordómum og aukið upplýsingagjöf þannig að notendur geti komið inn og upplifið sig velkomna í þjónustuna og þar meðal annars aðgerð B13 þar sem við ætlum að vera með fræðslu fyrir ráðgjöf og þjónustufulltrúa á þjónustumiðstöðvum þessa stöðu sem margir eru í sem að koma og sækjum fjárhagsaðstoð og sú fræðsla skal taka mið af notenda og réttindamiðari nálgun og þar verðum við í samstarfi við grasrótarsamtök að fá fram raddir notenda með beinum hætti inn í þá fræðslu og sú vinna langt á veg komin. En svo erum við líka þegar þú borgarfulltrúinn ræddi aðeins ýmis tungumál og þar erum við líka með heilt yfirmarkmið að auka aðgengi að upplýsingum á ýmsum tungumálum til að mæta betur þörfum þeirra sem eru að leita eftir þjónustu sviðsins. Þá borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar. Og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég sit í velferðarráði og mín upplifun á vinnuna á þessum nýju breytingum á reglum fjárhagsaðstoð voru bara nokkuð jákvæðar. Málið var rætt þó nokkuð oft á fundum. Hagsmunaraðilar fengu að senda inn athugasemdir og í kjölfarið voru þeir kallaðir inn á fundin og fengu að gera grein fyrir sínum athugasemdum og það er ekki vinna sem að kannski sjálfsögðu alltaf gert og því fannst mér mjög jákvætt að sjá það í stóru og veigamiklu máli og breytingar á fjárhagsaðstöðu eru og ég ætla nú bara að hrósa þeim sem að stóðu fyrir því hérna á fundinum. Við óskuðum líka í minnihlutanum eftir að fá aukafund til að geta kynnt okkur málin betur og vorum í samtali við embættismenn borgarinnar sem hafa verið að vinna þessar breytingar það að fá þetta sundurliðað og alls konar niðurnjörva þannig að það fær ekkert fram hjá okkur og ég held að starfsmenn velferðarsviðs hafi unnið dag og nótt við að setja upp breytingarnar svo ekkert færi fram hjá okkur. Þetta er flókið mál og texti kannski sem hún rennur ekkert yfir og getur talað hann upp korteri seinna og munað allt út af því að þetta er flókið mál og þess vegna var gott að fá þessa hjálp frá velferðarsviði og bara þessa samvinnu frá fulltrúum meirihlutans við það að afgreiða þetta.
Breytingarnar eru líka bara mestu leyti jákvæðar. Það er verið að efla stuðning við fólk og styðja betur við fólk sem lifir við sárafátækt. Borgin er líka búin að setja á stað verkefni sem að mig langaði að spyrja út í og ég veit ekki hver í salnum getur kannski svaraði. Þessi 200 tímabundnu störf sem átt að skapa fyrir þá sem voru á fjárhagsaðstoð eða á atvinnuleysisbótum. Mig langaði bara svona aðeins að forvitnast fyrst við erum að ræða þessi mál, hvernig staðan á því verkefni er. En áður en ég fer úr pontið þá ætla ég bara að lesa bókun okkar undir þessum lið og þetta er bara saman bókun og voru með í velferðarráði örlítið breytt. Breytingarnar fela í sér aukin með leyfi forseta, þá lesi ég bókun okkar sjálfstæðismanna, breytingarnar fela í sér aukin stuðning við fólk sem lifir við sárafátækt. Það er skrifið í rétta átt. Í breytingunum á fjárhagsaðstoð er einnig lögð áhersla á aukna félagslega ráðgjöf, valdeflingu, virkni og samráð við þá sem fjárhagsaðstoðuna þurfa. Það er jákvætt. Hins vegar er mikilvægt að marka stefnu í því að hjálpa einstaklingum út úr félagslega kerfinu á kerfisbundinn hátt með því að leiðarljósi að valdefla einstaklinga og gefa þeim kost á að standa á eigin fótum. Því miður festast einstaklingar allt of oft á fjárhagsaðstoð og eru háðir kerfinu til frambúðar. Kerfið þarf að vera hvetjandi, ekki letjandi. Því er nauðsynlegt að styðja við bakið á einstaklingum á fjárhagsaðstoð aftur út í lífið með kerfisbundnum hætti. Mikil tækifæri er í að efla vinnu og virkni fólks á fjárhagsaðstoð en það eru miklir liðir í að auka lífskeið einstaklinga. Þannig lýkur lestrinum. En eins og ég segi þá langaði mér að spyrja út í þessi 200 störf sem Reykjavíkurborg ætlar að staða, hvernig staðan væri á því, hvort það væri komin í ferli og svo framvegis. En annars bara tökum við sjálfstæðismenn vel í þessar breytingar á fjárhagsaðstoð og fögnum öllu því sem að vel er gert. Þá er borgarfulltrúi Egill Þ. Jónsson lokið við máli sínu og hefur borgarstjóri óskað eftir að veita andsvar í ræðu borgarfulltrúans. Ágæta borgarstjórn, hér er spurt út í vinnu og virkni aðgerðir borgarinnar og störfin og öldruð sem voru ekki tæmandi heldur fyrstu í raun störfin sem við ákváðum að efna til að búa til þess að koma til móts við fólk sem glímir við atvinnuleysi eða er á fjárhagsaðstoð og það búið að auglýsa eftir í raun leiðtoga til þess að leiða þetta en starfið er hafið af hálfu mannauðssviðs og í samvinnu við sviðin, byrjaði raun á síðasta ári en við erum í þessu átaki núna og það byrjaði að ráða inn bæði fjárhagsaðstoðar fólk og atvinnulausa. Tíðindi föstudagsins voru þau að ríkisstjórnin lýsti yfir hækkun á tilteknum greiðslum í tengslum við vinnu og vinnumarkaðsaðgerðir og það getur nýst okkur til þess að fjölga þessum störfum. Þannig að við erum núna að kortleggja hvað þetta nákvæmlega þýðir og ég á von á því að við fáum jafnvel einhvers konar svona stutt yfirlit yfir það í borgarráði í næstu viku, ef ekki þá strax eftir páska, en þetta er sem í fullri vinnslu þó að þetta muni stækka eftir því sem líður á vorið og árið. Þá er borgarstjóri lokið við að veita andsvar og svarar andsvari borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti ágæta borgarstjórn, vil þakka Degi Bjeggesinni borgarstjóra fyrir greinargott svar, en mér langaði að spyrja hvort að það hefði verið hugleitt þegar þessi vinna fór á stað, hvort að Reykjavíkurborg hugsi sér að reikna út hver í rauninni kostnaðarminnkun verði við fjárhagsaðstoðina því að hún hefur bara stækkað og til langs tíma er það mjög slæmt fyrir einstaklinga að vera á fjárhagsaðstoð. Þetta er bæði fjárhagslegur baggi fyrir Reykjavíkurborg og þetta er lífskjaraskerðing fyrir fólk og við vitum að þegar fólk er komið í vinnu að þá er mjög líklegt að það auki lífsgæði þeirra. Ég var bara að veltaði fyrir mig hvort að Reykjavíkurborg ætli ekki að kanna það mjög ítarlega hvort að þetta sé ekki líka gott fyrir budduna, fyrir borgina. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið við að svara andsvari og veit það andsvari öðru sinni borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, stuttasvarið já. Við erum í raun að byggja á spám hvað við getum vænst að
margir missi rétt til atvinnuleysisbóta og fara þannig á fjárhagsaðstoð. Og það okkur hvati til þess í raun að setja meira inn í þessu úrræði heldur en við annars hefðum kannski gert. Og þetta á sér fordæmi á árunum eftir hrun, sérstaklega 2012 og 2013 þegar langtíma atvinnulausir voru við það að missa bótaréttin, að þá var bæði búið til verkefni þar sem fólk gat tekið með sér atvinnuleysisbætur inn í nám, en við hjá borginni horfðum sérstaklega á langtíma atvinnulaus og fjárhagsaðstoðarhópinn til þess líka fólk geti sýnt fram á það þegar það að sækja störf að það hafi starfsreynslu til þess að það geti öðlast að nýju rétt til atvinnuleysistrygginga og í raun fóta sig. Það hefur nefnilega sýnt sér mjög víða, meðal annars erlendis, að það eitthvað sem að gerist. Þú ert búin að vera sérstaklega ár í atvinnuleysi og reynslan var reyndar furðu góð í raun að koma hlutum af stað eftir hrun, en það ekki að vísa hann á róa með það. Þannig að við viljum í raun hvetja önnur sveitarfélög og atvinnulífið og fyrirtæki, þau sem geta ráðið, að gera það, og ríkið líka, og horfa núna inn í sumari líka til námsmanna og slíkra hópa og fari í bara einn stórhuga átak og við treystum okkur til. Því að þarna bara framtíð fólks svolítið undir að festast ekki í raun svona fátækara gildru ef það hægt að koma fólki í vinnu og virkni með öðrum leiðum. Þá borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarbúar. Það svo mikill ójöfnur í samfélaginu á meðan að við heyrum að forstjórar að fá 100.000 króna launahækkun og launin okkar hækka sjálfkrafa reglulega nokkra tugi þúsunda. Og hér erum við að ræða hvernig að koma í veg fyrir sárafátækt barna og fjölskyldna þeirra hjá aðilum sem að fá rúm 200.000 krónur að grunnfjárhæð í tekjur frá Reykjavíkurborg. Í dag erum við að ræða aðgerðaáætlun aðgerðir gegn sárafátækt barna og fjölskyldna þeirra og breytingar á reglum fjárhagsaðstoð frá Reykjavíkurborg, og ég sat í stýrihópnum og hefði viljað sjá miklu stærri skref tekin. Og í erindisbréfi kemur fram að markmið með stofnun stýrihópsins hafi verið að móta aðgerðir til að sporna við sárafátækt hjá börnum og fjölskyldum þeirra, og þó að stuðningur sé gríðarlega mikilvægur eins og fjallað í aðgerðaáætluninni, þá stendur eftir að það ekki verið að hækka grunnfjárhæð upphæðarinnar sem gríðarlega lág. Nú hef ég aldrei verið á heimili þar sem fjárhagsaðstoð hefur verið upphæðin sem fjölskyldan hefur reitt sig á. Þannig ég get ekki sett mig í spor þeirra, barna og fjölskyldna. Og það oft talað að það sé ekki stór hópur fólk sem á fjárhagsaðstoð til lengri tíma, en það hópur og það erfitt að þurfa að komast af þessum lágum upphæðum og sem ekki gert til þess að bæta slæma stöðu sem fólk býr við. Í aðgerðum gegn sárafátækt barna og fjölskyldna þeirra þá getur borgin gert svo miklu meira. Til að koma í veg fyrir sárafátækt til að mynda hægt að tryggja upphæðirnar sem Reykjavík veitir þeim sem geta ekki leitað annað dugi. Ég ætla að fá að lesa úr skýrslu úttekt á fyrirkomulagi úthlutana og ráðgjafar hjálparsamtaka hvaða hópar leita aðstoðar sem unnin af Ásdísi Aðalbjörgu Arnalds, Guðnýju Gústafsdóttur og Steinunni Hrafnsdóttur, og þar fjallað þá aðstoð sem veitt af hjálparsamtökum og hvaða hópar leiti þangað. Og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa tilvitnun frá félagsráðgjafa, en þar stendur:
Upphæðirnar sem við erum að greiða á fólki eru náttúrulega bara mjög lágar. Ef þú ert að leigja herbergi og ert einstaklingur, þá er heildarfjárhæðin sem þú færð frá sveitarfélaginu Reykjavík 175.000 og svo dregin að þér skattur. Þannig að þú ert að fá 168.000 í vasan. Og það segir sér sjálft að ef þú ert að borga 90.000 í herbergi og átt að lifa af rest, þá ertu mjög fljótt búið með peninginn. Miðja mánuð og þá segjum við stundum fólki frá hjálparsamtökunum. En við erum ekki beint að vísa þau því það er auðvitað skylda sveitarfélagsins að framfæra þá sem er í neyð. En upphæðirnar bara duga ekki. Tilvitnun lýkur. Og hér vil ég taka fram að skýrslan var unnin síðar hluta árs 2020, þannig að upphæðirnar hafa hækkað lítillega. Eins og ég segi, ég veit ekki hvernig að búa heimili þar sem fjárhagsaðstoð er innkoma, en ég veit hvernig að búa heimili þar sem að lágar tekjur eru innkoman og ég veit hvernig það hefur áhrif á væntingastjórnun og hvernig það hefur áhrif á að vita að þú þarft að komast af mánuðin í gegnum lágar tekjur og vonbrigðin sem það hefur í för með sér og hvað það tætir í gegnum alls konar væntingar sem að barn leyfir sér að hafa. Hér er talað réttindi barna varðandi greiðslu skólamáltíða og dvöl á leikskóla og frístundaheimili og þetta farið svona sjálfkrafa inn. Mér finnst það gott að það sé litið á það sem réttindi barna en hér tel ég mikilvægt að ná til fleiri. Sárafátækt barna, hún er á fleiri stöðum en bara hjá þeim sem að eiga foreldra eða forráðamann sem að fá fjárhagsaðstoð til framfærslu. Sárafátækt barna og fátækt barna er hjá börnum sem eiga foreldra sem eru öryrkjar, sem eiga foreldra sem eru í láglaunastörfum. Fátækt er víða hér í borginni og ég tel að gjaldfrjáls grunnskóli, hann myndi tryggja að öll börn sitji raunverulega við sama borð. Að mínu mati þá ætti gjaldtaka ekki að vera eitthvað sem að fer fram innan veggja skólana. Að grunnskólinn sé staður þar sem að öll börn sé alveg vissum að þau geti fengið máltíð. Aðstæður barna og aðstæðurnar sem að þau búa við heima hjá sér eru misjafnar og skólinn ætti að vera svona staður þar sem að þau eru ekki að fara í gegnum daginn með áhyggjur af því hvort að þau getur borðað eins og vinir sínir eða skólafélagar. Þetta er eitthvað sem að ég tel við þurfum að tryggja, að hann sé raunverulega gjaldfrjáls með öllu. Í aðgerðaáætluninni þá eru góðir þættir nefndir eins og hlusta á fólk og leitast við að fá þeirra sjónarmið fram. En það stendur samt sem áður eftir að þessari upphæð 212.694 krónur, grunnfjárhæðin sem er miðast við í alla útreikninga að þetta er viðmiðið og ég bara skil ekki hvernig við ætlum að koma í veg fyrir sárafátækt en ekki að ávarpa þann þátt að þetta er grunnfjárhæðin. Þetta snýst ekki bara að fólk þurfa að vera aðeins útsjónarsamara meðan það kemst í gegnum þennan erfiða hjall og aðeins að forgangsraða, heldur getur skortur haft langvarandi afleiðingar á líkamlega og andlega heilsu barna og fjölskyldna og eins og hefur komið fram þá er hér hópur sem er til lengri tíma á þessum upphæðum og það er erfitt að þurfa að reiða sig á þessu upphæð bara í mánuð. Það getur haft langvarandi áhrif líka. Svona sett strik í reikningin. Það er svo margt sem er hægt að segja þetta en ég sé klukkuna hérna. Það eru svona tveir partar sem ég tók sérstaklega eftir í aðgerðaáætlun þegar ég var að lesa aftur yfir hana. Með leyfi forseta, fátækt í æsku getur haft ýmsar neikvæðar afleiðingar á lífshlaup fólks og sérstaklega þarf að huga stöðu barna, einstæðra foreldra og öryrkja og þá hefur staða þessara hópa húsnæðismarkaði sérstaklega áhrif á fátækt meðal barna. Hér getur borgin gripið svo miklu sterkara inn í en eins og kannski kom fram í aðgerðaáætluninni að þá var hópurinn dálítið að skoða velferðarsvið en kom með tillögur og úrbótum til annarra sviða en það er rosalega mikilvægt náttúrulega að við séum að starfa sem ein heild. Þetta sé ekki svona afmarkað þetta svið sinni þessu hlutverki, önnur svið sinna öðrum hlutverkum að Reykjavíkurborg stígi sterkt fram og við séum ekki einhvern veginn bara við ætlum að styðja við fólk í sárafátækt. Hlutverki okkar hlýtur náttúrulega að vera það að
við ætlum að útrýma sárafátækt. Svo ef við förum hérna aðeins yfir breytingar á reglum fjárhagsaðstoð, þá eru mjög góðar ábendingar frá hagsmunaaðilum og ég vil sérstaklega taka fram það sem fjallað og kom dálítið fram hérna með skerðingar, ef að fólk treysti sér til þess að vinna eitthvað, að það sé þá ekki verið að skerða það. Það sem að kemur hér úr umsögn ÖBÍ til dæmis með leyfi forseta, mjög vel orðað, grunnfjárþörf ætti að byggja á raunverulegum kostnaði fólks við að framfleyta sér og tryggja fólk geti lifað mannsæmandi lífi. Grunnfjárhæðir fyrir fjárhagsaðstoð sveitarfélaga verða að teljast langt frá því að vera í einhverjum samræmi við raunverulegan grunnfjárþörf ætti að byggja á raunverulegan kostnaði fólks við að framfleyta sér og tryggja að fólk geti lifað mannsæmandi lífi. Grunnfjárhæðir fyrir fjárhagsaðstoð sveitarfélaga verða að teljast langt frá því að vera í einhverjum samræmi við raunverulegan framfærslukostnað í íslensku samfélagi. Krónu á móti krónu skerðing ótrúlega letjandi og vinnur gegn valdeflingar markmiðum. Og tilvitnun lýkur. Það sem ég finnst svona að sitja eftir bara, ég skil ekki af hverju upphæðin svona lág. Við hljótum að vilja fátæktarlaust svæði og þarna getum við laga stöðuna, við erum í aðstöðu til þess. Við eigum ekki bara að vera að styðja við fólk í sárafátækt, heldur að útrýma sárafátækt, þá hljótum við bara að horfa á þessa tölu og sjá að hún gríðarlega lág. Þannig að nú býst ég svo sem allt við í einhver stígi upp og segja hún sé hæst í öllum sveitarfélögum, en við sjáum þessa tölu og við vitum hvað það kostar að lifa og við vitum að þetta ekki í takti við kostnaðinn við að lifa og þetta nú ekki að hjálpa fólki í viðkvæmri stöðu. Þannig að þetta það sem stendur eftir þegar við erum að ræða hvernig við ætlum að koma í veg fyrir sárafátækt. Þá hljótum við að vilja skoða þessar upphæðir og laga þetta. Þá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Ellen Sjakling Kalman, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Ég fagna þessari aðgerðaáætlun og þeim breytingum á fjárhagsaðstoð sem liggja hér fyrir fundinum í dag og ég hlakka til að samþykkja þessi skjöl og ég hlakka til að sjá þau lifna við og koma að fullu til framkvæmda. Í aðgerðaáætlunni til að sporna gegn sárafátækt barna kom fram að í leiðarljósi við þá vinnu var ákveðið að lögð yrði áhersla á að gefa börnum tækifæri á að koma sjónarmiðum sínum á framfæri. Þar sem þau hafa sjálf það að segja hvað þau telja að þau þurfi helst í sínum aðstæðum. Að það verði hlustað á þau. Þessu leiðarljósi fagna ég sérstaklega enda í takti við 12. grein barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem segir til að börn eigi rétt á að tjá sig eigin málefni. UNICEF gaf út skýrslu árið 2016 sem sagði okkur að yfir 6.000 börn á Íslandi liðu efnislegan skort. Þar var meðal annars nefndur skortur á fæði, klæði og húsnæði. Þegar átt var við klæði, þá mátti meðal annars merkja að börnin ættu einungis eitt par af skóm eða áttu ekki föt sem enginn hafði átt áður. Þegar átt var við fæði, þá fengu börnin ekki eina kjöt- eða fiskmáltíð eða sambærilega grænmetismáltíð á hverjum degi. Þegar átt var við húsnæði, þá hafði barnið ekkert afdrep í húsnæðinu til eigin afnota, þar sem var að ræða þröngbýli. UNICEF hefur staðið fyrir verkefninu Barnvænt sveitarfélag og hefur verið að innleiða það í fjölmörg sveitarfélög á Íslandi, meðal annars í samvinnu við félagsmálaráðuneyti og barnamálaráðherra. Það verkefni felur í sér markvissa innleiðingu á barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna í allt verklag sveitarfélagsins. Við hjá Reykjavíkurborg getum stolt sagt frá því að við höfum verið innleiða þetta verklag í leik, grunnskóla og frístundastarf og með þessari aðgerðaáætlun sem hér lögð fram til samþykktar í dag og breytingu á fjárhagsaðstoð erum við einnig að leggja til að hlusta verði betur á börn
þegar kemur að velferð þeirra, framfærslu og félagslegri stöðu. Að því er ég stolt og allt er þetta í takti við barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þá eru þessar aðgerðir klárlega viðbragð við þeim niðurstöðum sem bæði komu fram í þessar skýrslu UNICEF árið 2016 og nýlegri rannsóknum sem stuðst var við í þessari vinnu. Þá vil ég þakka öllum þeim sem koma að þessari vinnu, sem hafa skilað okkur þessum skjölum hér í dag. Þetta eru stór skref í rétta átt, en svo vænti ég þess að við eigum eftir að taka fleiri skref í þessa átt. Þar sem við hlustum á börnin, jöfnum kjörin og tryggjum jöfn tækifæri eins og kostur er. Það er borgarfulltrúi Ellen Jacqueline Kalmar lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langaði bara að koma upp til að þakka ykkur fyrir góð innlegg og góða ræður í þessu máli og það hefur verið gott samstarf í velferðarráði þessa vinnu. Eðlilega erum við ekki sammála eins og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir kom inn á. En við ræðum okkur þá niður á niðurstöðu og ég vil þakka Agli Þór sérstaklega fyrir það, Jónssoni, fyrir einmitt að koma inn á það hér. Það er mjög mikilvægt því að það er auðvitað okkar hlutverk. Mér langaði líka að fá að þakka öllu starfsfólkinu á sviðinu. Þetta er gríðarlega flókið og ég kannski gerði það ekki alveg í upphafi. Þetta er mjög flóknar reglur og það er mikið umfangs að breyta svona og mikil vinna og lögfræðingarnir og allt starfsfólkið á skrifstofunni hefur reynt að standa þessu alveg eins vel og nokkur kostur er. Þannig að takk fyrir umræðuna og ég vona að þetta verði heilla skref fyrir okkur Reykvíkinga. Fleiri hafa ekki hvatt til ljóðs undir þessum lið og er umræði lokið en þá er komið að því að bera undir atkvæði breytingar reglum um fjárhagsaðstoð frá Reykjavíkurborg samanber 28. lið fundargerðar borgarráðs og 4. mars síðastliðnum og ég byrja á vinum okkar í fjarfundi. Hvað er hérna? Get ég að byrja á þeim? Já. Þannig að spurt er, samþykkir þú breytingar reglum fjárhagsaðstoð samanber 28. lið fundargerðar borgarráðs, Skúli Þór Helgason? Já, sannarlega. Dóra Björk Guðjónsdóttir? Já, ég styð það. Og þið hin megið bara gefa mér merki með höndunum á okkur, hvort þið styðið þetta. Og þá er þetta samþykkt með öllum greiddum. Já, fyrirgjöf. Er ykkur á móti? Nei. Jú, þetta eru reglurnar. Við berum undir atkvæði breytingar á fjárhagsaðstoð reglum fjárhagsaðstoð samanber 28. lið fundargerðar borgarráðs. Gerum þetta aftur. Þeir sem styðja framlagðar breytingar gefa merki. Þau sem á móti kunna vera samþykkt með 21 atkvæði. Næsta mál dagskrá er umræða Hvassahraun sem nýtt flugvöllastæði fyrir innlandsflug í ljósi jarðhræringa á Reykjanesskaga að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Frummælandi er Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mikið hefur verið rætt og tekist á brotthvarf Reykjavíkurflugvallar úr Vatnsmýrinni árabil. Og þeir vinstri meirihlutar sem hér hafa setið við völd í Reykjavík hafa leitað allra leiða til að koma flugvöllunum í burtu úr Vatnsmýrinni, þrátt fyrir að erfitt hafi reynst að finna heppilegt flugvallarstæði á höfuðborgarsvæðinu fyrir innanlandsflugvöll. Ein af þeim nefndum sem settar hafa verið á laggirnar til að kanna heppilega flugvallarkosti var svokölluð Rögnunefnd árið 2013, sem borgarstjóri sat sjálfur í. Nefndin átti að fullkanna aðra kosti til rekstrar innanlandsflugs en framtíðarflugvöll í Vatnsmýri. Skemmst er frá því að segja að nefndin komst að þeirri niðurstöðu að Hvassahraunið væri heppilegasti kosturinn og lagt var til að sá kostur yrði fullkannaður. Í árslok árið 2019 var svo síðan gert samkomulag milli borgarstjóra og samgönguráðherra að hefja nauðsynlegar rannsóknir í samræmi við tillögur hinnar svokölluðu Rögnunefndar
eða svo kaldhæðnislegt sem það þá það sama ár og virknin talin hafa hafist á Reykjanesskaganum. Þegar niðurstöður frumvarps lágu fyrir í Rögnunefndinni ákvað nefndin að óska eftir mati á náttúruvá á Hólmsheiði og í Hvassahrauni. Fram kemur í skýrslu Rögnunefndarinnar að niðurstöður matsins voru með leyfi forseta. Í skýrslu ISOR kemur fram að hraun sem myndu ógna flugvallarstæði í Hvassahraunslandi myndu koma upp í Krýsuvíkurkerfinu. Miklar líkur á að aldir líði áður en Krýsuvíkurkerfið rumskar næst. Búast má við að næsta gosskeið á Reykjanesskaga hefjist í Brennisteinsfjöllum. Það gæti orðið eftir 1 öld. Hraun þaðan ekki líklegt til að ógna flugvallarstæðinu í Hvassahrauni. Mjög litlar líkur á að sprungur og misgengi verði til vandræða á flugvallarstæðinu næstu aldir. Takið eftir, næstu aldir. Miðað við tímabil gosskeiða, í þeim langt í það næsta, jafnvel yfir 300 ár. Langt í það næsta, jafnvel yfir 300 ár. Ég bið borgarfulltrúa að taka vel eftir þessu, tilvitnun lýkur. Því miður hafa þessar spár ekki gengið eftir, því auðvitað hefði viljað að það væri langt í næsta gos. Og mikil umbrot hafa verið á Reykjanesskaganum að undanförnu og flest bendir til að það sem kom fram í ofangreindu mati mun ekki ganga eftir. Því að nú aukast líkurnar á hverjum einasta degi að það fara að gjósa. Og það getur gerst hvenær sem Það getur meira að gerst meðan við erum hér á þessum borgarstjórnarfundi. Svo nálægt erum við komin að því að það fara að brjótast út gos á Reykjanesskaganum. Fram hefur komið í máli vísindamanna að Reykjanesskaginn sé eitt stórt eldvirkt svæði og þar séu 3 af 4 sprungusvæðum virk og ef það komi gos hafi það áhrif og þegar svona virkni fer af stað gæti það haft áhrif á öll svæðin taki undir. Eina svæði af 4 sem eftir Brennisteinsfjallakerfið og jafnvel það bara spursmál hvenær það virkjast líka. Þá jafnframt komið fram að sprunguhreyfingar geta valdið tjóni og ef að gangainnskot færi af stað við Krýsuvík getur það átt alla leið upp í úthverfi Reykjavíkurborgar. Þetta eru alvarleg tíðindi sem við hér í borgarstjórn eigum að hlusta á og gera ráðstafanir í tíma. Með allar þessar staðreyndir í huga það með ólíkjendum að rannsóknir skuli halda áfram í Hvassahrauni fyrir nýjan innanlandsflugvöll og ekki hafi verið minnst á það einu orði af borgarstjóra að endurmeta þurfi stöðuna í ljósi þeirra náttúruvár sem blasir við á Reykjanesskaganum. Það svo sem ekki nýtt að nálinni að borgarstjóri hlustar ekki á staðreyndir eða athugasemdir þegar kemur að flugvallamálunum. Í umræðinu undanfarin ár hefur margoft verið bent á að Hvassahrauni væri varhugavert vegna hugsanlegra jarðhræringa og eldsumbrota á svæðinu. En engin áhugi hefur verið á því hjá borgarstjóra að hlusta á slík varnaðarorð. Það ekki verjandi lengur að eyða tíma og peningu skattgreiðandi í rannsóknir á nýju flugvallarstæði í Hvassahrauni. Allar forsendur eru brostnar fyrir nýju flugvallarstæði í Hvassahrauni og því verkefninu sjálf hætt. Í ljósi þess ætti að falla frá öllum hugmyndum framtíðarstaðsetningu í Hvassahrauni. Og það sem mikilvægt að taki þá við að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar í ljósi almannavarna sjónarmiða þannig að hann geti sinnt öryggishlutverki sínu. Forseti, borgarstjóri kemst ekki undan því lengur að horfast í augu við staðreyndir og ætti að vera maður að meiri og taka forystunni því að leggja til að falli verði frá öllum hugmyndum flugvöll í Hvassahrauni og taka samgönguráðherra sér til fyrirmyndar sem telur rétt að endurmeta stöðuna. Forseti, mig langaði til að fá að varpa upp viðtali við samgönguráðherra sem var í Kastljósinu 3. mars síðastliðinn en það var ekki hægt að verða við því þannig að ég hef fengið transkript af viðtalinu og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa það upp þannig að ég verð að bregða mér í hlutverk bæði Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur og Sigurðar Inga samgönguráðherra. Ég ætla ekki að reyna að verða eftirherma en ég ætla allavega að bregða mér í það hlutverk að lesa upp þetta viðtal.
Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir. Í þessu samhengi þá er auðvitað alltaf mikið rætt þessa svokölluðu Rögnuskýrslu þar sem var varpað fram þeirri hugmynd að hafa flugvöll í Hvassahrauni. Hver er þín afstaða til þess? Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, við erum í verkefni þar sem eitt verkefni er að kanna náttúruvana svo sem jarðfræðina og þeim hluta og við höfum gert samning við Veðurstofu Íslands og reyndar Háskólann í Reykjavík. Vegna þess að þar er líka verið að kanna veðurfar og flughafni. En sá hluti sem lítur að náttúruvanni, honum gæti lokið á þessu ári og nú erum við auðvitað bara að fá í beinni útsendingu nýjar upplýsingar og svona nýjar eða eigum að segja að dusta rykið af því sem hugsanlega gæti alltaf hafa gerst og margir hafa bent á. Ég hef sagt að umræðan flugvöllinn, hugsanlegan í Hvassahrauni og hérna brotthvarf hans frá Reykjavíkurflugvelli sé allt of mikil pólitík og of lítið að menn bara hreinlega leggi staðreyndirnar á borðið og líta á þetta sem tæknilega úrlausn. Ef það er þannig að við þurfum að hafa 2 alþjóðaflugvelli á suðvesturhorninu sem hefur verið staðhæft og við vinnum eftir að þá verðum við bara að skoða hvað er raunhæft. Hvað segja vísindamennirnir? Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir. En þér hugnast ekki flugvöllur í Hvassahrauni? Sigurður Ingi. Ég var tilbúin að fara í þetta verkefni og verkefni snýr að því að kanna það í 2 eða 3 ár hvort að ýmsir þættir gangi upp. Fyrsti þátturinn er náttúruvá og jarðfræði. Ef hann afhjúpast nú bara á þessum dögum að það sé ekki hægt, að það sé ekki skynsamlegt, þá er sjálfhægt að leggja hann til hliðar. Ef það kemur í ljós að veðurfar sé með þeim hætti að það sé ekki skynsamlegt að hafa flugvöll þarna, þá er líka sjálfhætt. Ef að flughæfni prófanir sýna fram á að það sé ekki hægt, þá er sjálfhætt. Og þá er það þannig að í samkomulagi Ríkis og Reykjavíkurborgar Reykjavíkurflugvöll stendur að hann verði þar til annar jafn góður eða betri flugvöllur finnist hér á suðvesturhorninu. Jóhanna Vigdís, og hann er ekki fundinn. Sigurður Ingi, með öðrum orðum þá verður hann bara óbreyttur þar. Jóhanna Vigdís, já. Sigurður Ingi, þangað til, þannig að mér finnst þetta ekki þurfa að vera þetta hártog sem að er alltaf í gangi. Sigurður Ingi, en þetta verkefni er í gangi en núna erum við bara að fá nýjar upplýsingar upp á borðið, bara beint úr iðrum jarðar. Og ef að þær afhjúpa að Hvassahraun er með nýju áhættumati of hættulegur staður, þá förum við þetta ekki í að byggja upp þangað fyrir en eftir 100 ár. Ef það tekur 100 ár að fara í gegnum næstu sveiflu og þá höfum við 700 ár. Þannig að tökum bara umræðan upp aftur eftir 100 ár, ef að svo væri, ef að svo ber undir. Það verða reyndar ekki við. Tilvitnun lýkur. Það hefði verið skemmtilegra að þurfa ekki að lesa orð þeirra upp og fá þau bara til þess að flytja þetta sjálf, en ég get bent ykkur á það að ég mun setja þetta inn á Facebook-síðuna mín og eftir og þar geta menn þá séð þetta viðtal. En í ljósi þessara orða samgönguráðherra þá erum við komin á byrjunarreit að leita nýju flugvallarstæði og það er komin tími til að borgarstjóri átti sig á því. Hann skuldar Reykvíkingum það. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarstjóri. Þá ætla ég að fá að bíða eftir að fá þessa ágætu kynningu. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa fyrir að taka málefni Hvassahrauna á dagskrá og það er fullt tilefni til vegna þeirra umræðu og spurningar sem hafa vaknað í samfélaginu varðandi jarðskjálftavirkni og hugsanlega eldsumbrot á Reykjanesi. Það er alveg rétt sem að borgarfulltrúinn fór hér yfir að núna er unnið að rannsóknum á grundvelli samkomulags frá árslokum 2019 þar sem að ríki og Reykjavíkurborg voru sammála það að ef að rannsóknir varðandi Hvassahraun kæmu vel út þá myndi
Þar byggjast upp varaflugvöllur, flugvöllur fyrir innanlandsflug, æfingakennslu og einkaflug. Og það var tilgreint nokkuð nákvæmlega í hverju verkefni fælist. Það skiptist í 2 áfangu, 2 og 4 ár. Og þar verið að skoða ýmislegt eins og raunar kom fram hjá borgarfulltrúanum. Það starfshópur sem Eyjólfur Árni Rafnsson fer fyrir og við eigum fulltrúa í og starfshópurinn hefur efnt til veðurmælinga, hefur gert samninga flugprófanir og að huga greiningum á öllum nauðsynlegum þáttum í þessu sambandi ásamt því að hafa kannað hvað gögn liggja fyrir varðandi náttúruvá og eldsumbrot og hvað þurfi að skoða frekar. Og inn í þetta starf kemur sem sagt mat Veðurstofu Íslands sem unnið í grunninn fyrir almannavarnir og lítur að eldgosahættu og náttúruvá á öllu suðvesturhorninu, þar með talið Hvassahrauni, og þessi gögn að liggja fyrir í lok þessa árs eða það bil og bæði ég og ráðherra höfum sagt að það að sjálfsögðu lykilatriði þegar við erum að skoða Hvassahraunið að horfa á hvað kemur út úr þessu eins og við höfum gert hingað til. Á hverju segi ég það hingað til? Jú, vegna þess að þegar að Rögnunefndin skilaði af sér mitt ár 2015 að þá drógum fram Hvassahraunið vegna þess að sú staðsetning af þeim sem voru skoðaðir hafði komið hvað best út varðandi veðurfar og meðal annars náttúruvá. Það var byggt á mati sem var fengið frá íslenskum orkurannsóknum og ég hvet borgarfulltrúa til að kynna sér, sem skoðaði bæði Hólmsheiðina og Hvassahraunið og mátaði sem sagt flugvallastæði í Hvassahrauni inn í landið, meðal annars út frá sprunguvirkni, jarðfræði og líklegu hraunrennsli. Og það má alveg segja eða orða þannig eins og borgarfulltrúinn gerði hér að allt Reykjanesið sé á virku eldstöðvasvæði en ég held að sé alls ótímabært að slá allt Reykjanesið af. Keflavíkurflugvöll, Bláa lónið, Grindavík, Suðurnesjabæ, Vog og svo framvegis heldur þarf aðeins meiri ró og dýpt í umræðuna en auðvitað hlusta okkar vísindamenn og endurmeta þetta eins og tilefni til. Sá sem að vann matið fyrir Rögnunefndina heitir Kristján Sæmundsson, orðinn nokkuð aldraður núna, 85 ára, en hérna nestorunum í jarðfræði Íslands og sá sem að á heiðurinn af mörgum jarðfræðikortunum meðal annars af Reykjanesinu og hefur lagt fram kenningar fjölda eldstöðva og svona þar og þekkir þetta svæði vel. Hann reyndar alinn upp í Vatnsleysunni, þannig að hann bara það bil sem hann fór að ganga þá byrjaði hann að þræða þarna sprungurnar og fara niður á bryggju. En stóra spurningin í þessu eitthvað í þessum atburðum núna sem að breytir matinu sem lá fyrir þá. Og það ótímabært að segja til það og ég hef rætt við þá jarðfræðinga sem að koma að þessu og þetta eru jarðfræðikortin sem frá þeim og svona klassískt var að tala að það væri 3 eldstöðvar á Reykjanesi. Það Reykjaneseldstöðin sem yst og getur farið í sjó fram og af því getur komið gjóska sem hefur áhrif á flug. En stundum henni skipt í 3. Það að segja Reykjanesið, Svartsengi og Fagradalsfjall sem núna mest í fréttum en undir Fagradalsfjalli hefur ekki gosið í allavega 7000 ár og jafnvel 10.000 ár. Síðan eru það hinar eldstöðvarnar, Krýsuvík og Brennisteinsfjöll og þar gaus á síðasta gostímabili en þau koma á sirka 8 til 1100 ára fresti. Og það eru þessi kort Kristjáns og félaga hans sem hafa mest verið í umfjölluninni núna. Hérna sjáum þið dæmi úr yfirlitsriti þetta, þar sem að
hraunin sem runnið hafa á síðustu skeiðum eru merkt inn. Og hér kort úr hinu ágæta blaði Morgunblaðinu sem að merkir flugvallastæðið þarna inn. Þetta úr kannski, ég vil ekki kalla viltustu hraunflæðisspám Háskóla Íslands sem sett var fram, svolítið svona abstrakt með því að gera ráð fyrir að hraun myndi renna úr eldstöðum á 500 metra fresti og þið sjáu að þetta fer hérna vestan við flugvallarstæðið sem þarna á myndinu. Ég bið ykkur að hafa þennan rauða hring í huga vegna þess að þegar við skoðum annað áhættumat sem ennþá nýrra og kemur frá hópnum úr Háskóla Íslands á Jarðfræðistofnun sem voru að meta náttúruvá á öllum Reykjanesskaganum, að þá var verið að skoða líkindin á eldgosi einhvers staðar á Reykjanesskaganum. Og það rekur sig í gegnum þetta mat sem var út af suðvesturlínu að svæðið sem þið munið að hringurinn var á, sem heitir Almenningar, það svæði sem bæði sprungufrítt, af því að hér voru uppi áhyggjur af sprunguvirkni og eldgosum upp úr sprungum og það svæði, þið verðið eiginlega að kíkja á þetta í skýrslunni, en þarna eru bornar saman hæðarlínur í landi og líklegt hraunrennsli. Og það þá niðurstaðan, allavega bráðabirgða niðurstaðan úr þessari skýrslu Jarðvísindastofnunar varðandi Suðurlínu, að Almenningarnir og Hvassahraunið hvað öruggasta svæði vegna þess að það aðeins upp á hæð eins og raunar Keflavíkurflugvöllur. Og það hefur verið tilgreint sérstaklega í umræðunni að Keflavíkurflugvöllur sem í 53 metrum yfir sjávarmáli sé það hátt í landi að hraun renni síður þar upp. Og það sama á við Hvassahraunið. Hins vegar önnur svæði og þetta dæmi úr lokaritgerð í Háskóla Íslands frá 2012 sem sýnir hraunrennslu Kapellurhraunsins til dæmis og þessara nýjustu hrauna sem fer þarna yfir álverið í Straumsvík og annað sem fer yfir hluta vallana að það raun hægt að sjá fyrir sér að hraun gæti runni bæði austan og vestan við Hvassahraun en ekki á bungunni sjálfri þar sem flugvöllurinn hugsaður. Og að því að maður vill nú ekki trufla jarðvísindamennina í miðju almannavarnaástandi að þá lagðist ég svolítið í þetta sjálfur og fór út í Eymundsson og keypti mér jarðfræðikort og göngukort af svæðinu og fór þarna helgina í mjög góðu veðri og ég bara skora á okkur að fara svæðið. Þarna sér maður yfir Keili af Hvassahrauninu. Takk eftir því að Keili sést þarna mjög greinilega. Og þetta svona panoramamynd sem að síminn gat tekið, en hér sjáum við yfirlitskort yfir veðurmælingarnar og ég fann nýju veðurmæli græjurnar sem búið að setja þarna upp og þarna bera þær við Keili og þetta allt saman að virka þrátt fyrir hristingin núna. En ég ætla að benda ykkur á að þegar maður þarna í Hvassahrauninu þá sér maður bara hálfan Keili sem áhugavert. Það vegna þess að Afstaparhraunið sem þarna, að það býr eiginlega til náttúrulega hraunflæðisgarða utan þetta framtíðar flugvallarsvæði og beinir í hrauninu rynni vestanmegin við svæðið og niður á Vatnsleysu. Og hér sjáum við svolítið skemmtilegt, þetta appið Peak Finder sem að greinir fjallstinda og þið sjáuð ekki Keili þó að forriti sjáu það, að því að hraungarðarnir fyrir. Þeir það háir þarna á svæðinu. Og hins vegar ef maður horfir yfir það í heild að þá sér maður það svona. Til norðurs þá sér maður Esjuna, raunar bara hálfa Esjuna vegna þess að Hvassahrauni ber það hátt í landinu. En hér sjáum við Þverfellshorn og önnur kennileiti. Þetta 26 km frá Keflavík, 22 km frá Reykjavík. Þetta Hvassahraun. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og næstur hefur óskað eftir að taka til mál. Borgarfulltrúi Marta Guðmundsdóttir óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það var ekki að heyra máli borgarstjóra að augu hans hafa opnast fyrir því að þetta með flugvallarstæði Hvassahrauni er sjálfhægt og hann hefur greinilega verið að lesa einhverjar gamlar skýrslur, ekki það nýjasta sem kemur fram frá degi til dags sem að vísindamenn benda á, eins og til dæmis að ef að Krýsuvíkurkerfi fer í gang þá getur hraun runnið allt út í úthverfi Reykjavíkur. Ég hef miklar áhyggjur af því. En ég ætla ekki að fara að fordæmi borgarstjóra og fara á þetta svæði og skoða þetta vegna þess að ég man ekki betur en svo að almannavarnir hafi verið að hvetja fólk til þess að vera ekki að flykkjast á þetta svæði á Reykjanesskagann. Þannig að ég ætla að láta það ógert en ég ætla að hlusta á vísindamennina og okkur ber að gera það og ég vona að borgarstjóri sjái að sér þessu máli og hætti að berja hausnum við steininn að reyna að halda því fram að það verði hægt að byggja flugvöll í Hvassahrauni. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svarar andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég vil bara ítreka það sem kom fram í máli mínu að það er hluti af verkefni hópsins sem er að skoða Hvassahraun að fara yfir náttúruvá og möguleika á eldgosum. Og ég var bara að greina frá því að þessa nýju skýrslu frá 2015 og loka árs 2018 eru að fjalla þetta og draga það fram að Hvassahraunið, þó það sé á Reykjanesskaganum sem vissulega nálægt þessum eldstöðum, er líklega einhver öruggasta staðsetningin sem hægt er að finna fyrir flugvall á svæðinu. Svæði kringum Keflavíkurflugvöll er líklega hitt sem er nokkurn veginn öruggt út frá hraunflóði vegna hæðarinnar í landinu. En við skulum bara spyrja leikslokum í því. Ég hef ítrekað sagt að mér finnst eðlilegt að það verði farið yfir það eftir þessa sólarhringsvakt vísindamanna núna sólarhringum saman út af núverandi umbrotum að sjá hvort að ástæða til þess að endurmeta einhverja hluti í þessu. En ég vil biðja fólk að vera svolítið ábyrgt í umræðunni. Mér finnst borgarfulltrúinn býsna svona fríkostugur í því að halda því fram að hraun sé á leiðinni að renna í úthverfi Reykjavíkur, inn á velli eða til álversins í Straumsvík og þess vegna þess að Kapellurhraunið rennur í átt til Hafnarfjarðar eigi að slá Hvassahraunið af. Og ég verði eiginlega að spyrja hvað borgarfulltrúinn á við með því. Ég var einmitt að fara yfir það að það eru ekki sprungusveimar, það eru ekki misgengisprungur í Hvassahrauninu. Það er mjög svona massíft hraun sem er þar. Það er ekki þetta Úfnarhraun sem er í Afstaparhrauni eða þetta Lausahraun sem er annar stað. Þetta er mjög massíft og þetta er hærra. Þá er borgarstjóri lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það hefur ekki farið fram hjá neinum að það er mikil umbrot á Reykjanesskaganum öllum. Og það er ekki heldur farið fram hjá borgarstjóra en ég ætla að benda borgarstjóra á það að hann getur aflað sér upplýsingar með því að horfa á Kastljósþátt, þar sem haft var viðtal við Pál Einarsson, prófessor emeritus, já, það var 2. mars og þar sem hann er að fara yfir þetta, hvernig ef að Krýsuvíkurkerfi fer í gang og þá geti hraun flætt allarleið út í úthverfi Reykjavíkur. Ég var ekki boðað, ég er ekki vísindamaður, ég ætla ekki að tala um þetta vísindalega, ég bið bara borgarstjóra að hlusta á vísindamenn og það sem þeir hafa að segja. Það mun ég gera. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég mun hér eftir sem hingað til hlusta á vísindamenn í þessu máli og þeirra mat. Við vitum að við þurfum að vera á varðbergi fyrir náttúruvá, jarðhræringum og eldgosum á Íslandi. Ekki síst á Reykjanesi. En það er ekki hægt að fara í þá umræðu þannig að þar með sé öll framtíðaruppbygging á Reykjanesi í uppnámi eða óskynsamleg. Það er ekki hægt að slá af álver, Reykjanesbraut, Keflavíkurflugvöll, Bláa lónið
eða þá þéttbýlisstaði sem á Reykjanesi, það einfaldlega ekki ábyrgt og það engin vísindamaður að gera það. Vísindamenn sem hafa tjáð sig Hvassahraun hafa sagt, já, þessi staður á Reykjanesi, já, það eðlilegt að meta náttúruvá og hættu á hraunflæði og eldsumbrotum þarna eins og annar staðar á Reykjanesi, en þar með sagt að það sé sjálfhætt, þar með sagt að það ekki að gera slíkar úttektir? Að sjálfsögðu ekki. Að sjálfsögðu ekki. Við eigum sannarlega að halda þessum rannsóknum áfram, við eigum að kanna veðrið, ef að þetta var einhver meðaldagur sem ég var þarna á sunnudaginn, þá þetta frábær staður fyrir flugvöll. Ég verð að segja það. En ástæðan fyrir því að þetta ekki athuga bara svona í framhjálhlaupi heldur með því að setja upp mæla í 2 ár, lesa líka tímaraðir eldri gagna og fara yfir allt sem við vitum jarðfræðina á svæðinu, fara yfir hæðalínur í landi og hvernig hraun gæti runnið frá þekktum eldstöðvum nákvæmlega það. Við viljum vita þetta með þeirri vissu sem við getum vitað og það erum að gera. Það borgarstjóri lokið við að svara andsvar öðru sinni og hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég held að borgarstjóri hafi ekki hlustað nægilega vel á viðtalið við Sigurð Inga Jónsson, samgönguráðherra. Hann telur að við eigum að leggja alla staðreyndir á borðið og það eigi að endurmeta þetta í ljósi nýrra upplýsinga. Það það sem ég að tala annað ekki. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að gera stutta athugasemd og gerir stutta athugasemd borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þó að það þurfi ef til vill ekki, að þá vil ég þó hnykkja á því að mér finnst sjálfsagt mál að fá fram hvort að yfirstandandi atburðir sem hafa verið yfirstandandi frá í raun lokum árs 2019 á svæðinu breyti einhverju mat þeirra jarðvísindamanna sem hafa hingað til lagt mat á náttúruvá og hugsanlega hraunflæði á Reykjanesskaga og það stendur til. Við erum að fá sem sagt sérstakt áhættumat vegna eldgosa fyrir allt suðvesturhorn landsins, þar á meðal Reykjanesi og þar á meðal þetta svæði og það kemur inn á borð almannavarna síðar á þessu ári og mun nýtast í vinnu Hvassahraunshópsins og vera hluti af lokaskilum hans. Það borgarstjóri lokið við að gera stutta athugasemd. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hérna að ræða mögulegt flugvallarstæði í Hvassahrauni og það er svo sem alveg tilefni til þess, ekki bara út af þeim fréttum sem við höfum fengið af jarðskjálftum og kvikugangi á Reykjanesskaga, heldur líka vegna þess að við vitum það að það er alltaf óvissa með eldgos. Það er að segja, eldstöðvar sem hafa verið sofandi lengi kunna að vakna á ný og þess vegna er ágætt að fá dýpri umræðu þetta. Það hafa ýmsir jarðfræðingar og sérfræðingar í eldgosum bent á það að á þá sögulegu staðreynd að Reykjanesskaginn og hryggurinn út í sjó mjög virk eldstöð enda á flekaskilum Ameríku og Evrópu og það hefur gosið þar svona á 1000 ára fresti í 200-300 ár. Það er að segja að það sé goshlé svona 700-800 ár og það vill nú svo þannig til að hléið eiginlega komið á tíma. Þannig að það er ágætt að vera á tánum og skoða þessi mál vel. Nú, það eldgos sem kom á Íslendingum mest á óvart var í heima í 1972 þegar að gaus í eldstöð sem var talin kulnuð. Helgafell var talið dautt eldfjall þó að það bæri öll þau merki að vera eldfjall. Einfallega vegna þess að það hefði ekki gerst í langa tíma.
og það kom upp gos við hliðina á Helgafelli og þar kom lítið fell við hliðina sem að olli náttúrulega gríðarlegu tjóni og hefði getað valdið miklu meira máli. Þannig að það er eitt sem við vitum allavega með fullri vissu að við vitum ekki allt. En við vitum þó að það eru núna jarðhræringar miklar, hafa verið í næstum ár og það er kvika á ferðinni Reykjanesskagann. Það má alltaf koma með rök fyrir því að eitthvað gerist ekki. Við getum alveg sagt að það sé mjög ólíklegt að þetta tjald detti niður vegna þess að það er vel fest eða þá að það kvikni ekki í húsinu vegna þess að það er engin eldur hérna inni. En það er líka gott að skoða málin djúpt og ég vona að þær rannsóknir sem eru núna í gangi muni leiða til þess að við fáum ítarlega greiningu á áhættumatinu. Það er klárlega breytt eftir að þessar jarðhræringar fóru í gang. Það er það sem að samgönguráðherra vitnaði í, að það væri ákveðnar staðreyndir að koma í ljós beint frá jörðinni sjálfri. Og það er atburðarás í gangi eins og við heyrum daglega í útvarpinu og hún getur verið með ýmsum hætti því að það er það eina sem allir jarðvísindamenn eru sammála um. Þetta getur leitt til gos eða ekki. Og hvort gosið verði þarna eða hérna veit enginn. Og sú jarðfræði kenning að segja að það verði ekki hraun af því að Hvassahraun standi hátt. Hún náttúrulega helst ekki nema bara að því leyti að menn gefi sér að hraunið komi þá úr dæld eða úr dal. En Hvassahraun er náttúrulega hátt vegna þess að það rann úr gígaröð og hæð eins og Hvassahraun verður til í eldgosum og alveg sama hátt og fjall síðan verður til úr eldgosum. Og vissulega eru lægðir í hættu, staðsetning ef þú setur mannvirki í lægð, þá er það í hættu ef að hraunið rennur lægðina. En mannvirki eru líka í hættu ef þau eru á hæð, ef að það gís þar. Þannig að eina sem ég ætla að segja er að við þurfum að fá betri upplýsingar. Og ég fagna því ef við fáum góða nýja jarðfræðilega greiningu á svæðinu í þessari úttekt sem á að gera núna Hvassahraun. Og ég held að veit ekki af, því að hvað sem gerist þá er eitt á hreinu að fólk er með áhyggjur af þessu. Og eitt af því sem þarf að gera ef að menn ætla að byggja nýja flugvöll, þannig þarf náttúrulega að vera öruggum og góðum stað, bæði flugtæknilega og út frá náttúru og vá, en það er líka fjármagnan. Og þá þurfum menn náttúrulega að vera vissir að þetta sé besti staðurinn. En Hvassahraun, orðið segir nú svolítið mikið. Margir áhugamönnum flug hafðu nú áhyggjur að það væri hvasst þarna og það er verið að skoða það, veðurathugunin. Borgarstjóri fór sjálfur í vettvangsskoðun á einhverjum blíðasta degi núna í vetur og komst að því að það var bara logn á blíðviðrisdeginum. Og það er alveg rétt, ég efa það ekki, en það eru síðan aðri dagar þar sem er mikill vindur. Þannig við fáum nú einhverja niðurstöðu í veðurfarsrannsóknirnar, en þetta heitir Hvassa og hraun. Og það er ekki mikil mold eða jarðvegur á þessu svæði og þetta er nýtt hraun. Þetta er hraun sem rann ekki fyrir löngu síðan. Og það sem við vitum er það að þetta er eldvirkt svæði. Það sem við höfum heyrt frá jarðvísindamönnum er það að eitt svæði geti kveikt í öðru, þannig að þau geti tengst. Við sáum það náttúrulega í eldgosum núna nýverið á Hollendinu, en við sjáum það að það getur líka gerst hér. Að kvikugang getur farið 20 km á milli eldsvæða og eitt getur leitt til annars. Þannig að ég held ekki gera lítið úr náttúruvá á þessu svæði, þó við vonum öll að þetta verði ekki slæmt. Því að ef sagan hefur kennt okkur eitthvað, þá er það að náttúran kemur okkur alltaf á óvart. Takk. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta með Hvassahrauni, já, þetta er nú það sem að
Þessi flugvallamál er búin að vera lengi í umræðunni og var mikið hér á síðasta kjörtímabili og manni sýnist nú hérna hvassahraunið eins og staðan er núna að ganga hálfvill upp og það eru þó nokkuð margir vísindamenn sem hafa bent á það og ég las meðal annars grein hans Ara Trausta Guðmundssonar sem var síðastliðið haust þingmanns sem lét nú svona gaf það í skyn að svona út frá jarðsögulegu tilliti þá væri hvassahraunið svona hann allan að gaf varhug við því og því það er náttúrulega þetta er mjög virkar eldstöðvar þarna allt í kring og eins og borgarfulltrúi Eyþór Arnalds kom inn á áðan í Vestmannaeyjum átti engin von á því að gys í Helgafelli en þetta getur komið upp verið nánast hvar sem er. Þannig að við megum alveg búast við því að þetta svæði allt sé svona, það getur ýmislegt gerst og við er gott að fá niðurstöðu í athugun á þessu betur og ef þessi skýrsla er að koma í lok ársins með þetta flugvallarsvæði þá er það bara mjög gott. Ég held að við verðum að stilla okkur dálítið á núllpunkt núna og stöndum frammi fyrir því að Reykjavíkurflugvöllur er það sem hann er og verður þar held ég býsna lengi áfram og hann er náttúrulega búinn að og hefur og þjónar hlutverki sínu mjög vel sem öllum landsmönnum og svo er nú annað að spítalinn er í túnfæti flugvallarins, Landspítalinn og hann skiptir náttúrulega sérstaklega miklu máli í fluginu gagnvart landsbyggðarmönnum. Nú og það hefur komið fram að sjúkra- og björgunarflug er náttúrulega þarna mjög öflugt frá Reykjavíkurflugvelli og hann er varaflugvöllur fyrir Keflavíkurflugvöll og í skýrslu Þorgeirs Pálssonar kom fram að það yrðu að vera 2 flugvellir hér á suðvesturhorninu. Nú þannig að við förum nú alla að fara með innanlandsflugi til Keflavíkur held ég, þá erum við komnir það langt í burtu að það er hvergi í Evrópu eins langt á innanlandsflugvöll og frá höfuðstað eins og frá Reykjavík til Keflavíkur. Þannig að ég held að við verðum bara að setjast aðeins niður og róa okkur aðeins í þessu og alls ekki að fara að þrengja of mikið af Reykjavíkurflugvelli í bráð, allavega svona meðan þetta er alltaf komið í ljós. Nú enda Reykjavíkurflugvöllur gegnir mikilvægu hlutverki í almannavörnum landsins og þannig að ég held að við ættum sem sagt með öðrum orðum að fara að róa okkur aðeins í þessu og ég var nú eitthvað að glugga í skýrsluna eða samkomulagið þetta eins og segir nú held ég held að vera 5. greinin með leyfi forseta. Ef flugvöllur í Hvassahrauni reynist ekki vænlegur kostur að rannsóknum loknum samkvæmt 2. grein taki aðilar upp viðræður málið að nýju og ég held að það er það sem að mér sýnist nú allt benda í það að svo verði og við þurfum nú ekki að eyða miklu meirum peningum í þessar rannsóknir og í þessum Kastljóssþætti sem að ráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson var í þá fannst mér nú eiginlega hálfpartinn gefa þess skyn að þetta væri eiginlega útrætt mál að hafa flugvöll í Hvassahrauni. Takk. Þá er borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil nú byrja því að þakka kærlega fyrir þessa umræðu sem borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir stendur hér fyrir í dag. Orðið tímabært að ræða þessi mál hér fyrir alvöru hvað varðar hugsanlega staðsetningu innanlandsflugs í Hvassahrauni. Allir landsmenn virðast sjá það að verkefnið er í uppnámi nema borgarstjóri og er það mjög sláandi að heyra hans skoðanir í þessu máli sem komu hér fram í ræðu hans. Sér í lagi þar sem að hann er formaður almannavarnanefndar höfuðborgarsvæðisins sem að hefur það hlutverk akkurat nákvæmlega að sjáum að rýma svæðið ef til þess kæmi að það þyrfti að fara í þær aðgerðir
En þá umræðu tókum við nú á síðasta borgarstjórnarfundi og þarf að vera að rifja það upp á ný. Það var ákveðið að borgin, Reykjavíkurborg, myndi leggja 100 milljónir í þessar svokölluðu rannsóknir á Hvassahrauni og ríkið kom með aðrar 100 milljónir inn í verkið til þess að gera þessa úrslita stund þessar hugmyndir flugvöll í Hvassahrauni að veruleika, en náttúruöflin gripu í taumana og gripu inn í þessar ákvarðanir. Og hér búið að ræða Rögnu-skýrsluna og aðrar skýrslur. Og það var nú svo einkennilegt með þessa svokölluðu Rögnu-skýrslu að það var aldrei tekin inn besti kosturinn að hafa flugvöllin í Vatnsmýrinni sem besta kost þar inni. Flugvöllinum í Vatnsmýrinni var sleppt út úr þeirri vinnu og ekkert rætt hann. Því að við vitum það öll hvernig það hefði komið út. Það almenn þekking, bæði hjá fagfólki í fluggeranum og Reykvíkingum og landsmönnum, að flugvallastæðið í Vatnsmýrinni lang besti kosturinn fyrir innanlandsflug. En þá var farið í það að sleppa flugvöllunum í Vatnsmýrinni í þessari, það sem var kallað kostamæling fyrir innanlandsflug í framtíðinni. Nú þetta mál komið svo langt og það búið að bulla svo mikið í málinu og því alltaf haldið áfram og það var alveg komin úrslit í þetta að þá einhvern veginn vélar borgarstjóri samgöngumálaráðherra til þess að fara að leggja þessa nýju 200 milljónir akkurat inn í einhverja nýja rannsóknir til þess að á einhvern hátt að fresta málinu, en eins og hefur komið fram hér í máli borgarfulltrúa í dag í þessar umræðu, þá samgöngumálaráðherra að gefast upp á verkefninu. Og hann eins og aðrir sjá það að þessi staðsetning ófær vegna þess sem að gerast núna á Reykjanesi, bæði allir þessir rosalegu jarðskjálftar sem eru margir hverjir óbúðslega sterkir og svo náttúrulega þessar fregnir af þessum kviku inngangi sem að sést á gervitúlamyndum. Þannig að ef við eigum ekki að hlusta á fagfólkið og vísindamennina, en eigum í stað þess að hlusta bara á borgarstjóra, þá maður nú kannski farin að átta sig betur á því hvernig borgin rekin ef að þetta viðhorfið. Og ég minni á það að borgarstjóri læknir og ég þreytist ekki á að tala mikilvægi flugvallarins í Vatnsmýrinni fyrir líf og limi og heilsu landsmanna allra. Og ekki bara okkar sem hér búa, heldur eru líka líffæraflutningar í gegnum flugvöllin í Vatnsmýrinni og það ákjósanlegur staður fyrir þá, bæði vegna þess að það svo stutt frá Landspítalum út á flugvöll og svo frá flugvöllinum upp á Landspítala. Það einhvern veginn þáttur sem að ekkert mikið ræddur, þessi mikilvægi þáttur í að bjarga mannslífum í heiminum öllum. Það eru líffæraflutningarnir sem eru stundaðir hér og íslenskt flugfélag stendur vörðum og sinnir þeirri þjónustu. En þá átti að launa því flugfélagi greiðan á þann hátt að það átti að leggja veg í gegnum flugskýlið hjá flugfélaginu Ernir. Þannig að þetta nú einhvern veginn svona skrítið viðhorf sem að læknirinn og borgarstjórinn hefur til þessara mála. En þetta frábær umræða og það sem kannski ég óttast sjálf, ég tek það fram að ég hef enga menntun á sviði jarðvísinda eða jarðskjálftafræða eða annað, þannig að ég bara eins og hver annar leikmaður og það það sem að ég óttaðist akkurat þegar vinstri stjórnin fór og tók ákvörðun það að ryðjast inn í eldvörp og fara að bora þar allt sundur og saman vegna þess að það var einhver þáttur í því að þáverandi ráðherra Samfylkingar og Oddný Harðardóttir varð að fá eitthvað fyrir sinn snúð í ríkisstjórnin og það farið inn á þetta háhitasvæði. Og ég var alltaf við því á sínum tíma, ætliði virkilega að fara að efna í nýja Kröflu atburðarás á Reykjanesi. Og ekki nóg með það, heldur eru eldvörp einstök á heimsvísu hvað snýr að
jarðfræði því að þarna mætast flekarnir og þeir eru upp á borði, eða sem sagt upp úr jörðinni og sjást með berum augum á landi og þetta eini staðurinn í heiminum það sem þar sést. Og þá fór hinn svokallaða umhverfisvæna vinstri stjórn og ruddist inn á þetta svæði. Og hvað gerðist nú fyrir helgina? Það fóru náttúrulega skjálfa mjög mikið í eldvörpum, einum og sér, og það eru náttúrulega mjög stutt líkanir á kviku. Þannig að þetta einn ólgandi suðupottur, núna Reykjanesið. Og auðvitað hugur manns hjá fólkinu sem býr þarna suður með sjó og sérstaklega Grindvíkingum, því að þessi jarðskjálftar eru þarna algjörlega í túnfætunum hjá þeim og finnast mjög í bænum eins og við séð fréttir af. Þannig það að vera ræða eitthvað það að halda þessari vinnu áfram með það að vera með einhverja nefndir og kjafta eitthvað áfram það að það sé hugsanlega hægt og væri hagkvæmt að koma með flugvöll í Hvassahrauni. Þetta bara eins og maður sé komin aftur í leikskóla. Bara staðreyndirnar eru bara ekki viðurkenndar. Jörðin talar, náttúran talar. Þegar upp staðið, þá ráðum við ekki neinu. En það okkar sem störfum í stjórnmálum á Íslandi að taka þá allavega ákvarðanir sem í takti við það land sem við búum á og bera í leiðinni virðingu fyrir náttúrunni. Því að við erum í stóra samhenginu bara pínu lítill títubrjót á heimsvísu og búum á eldfjallaeyju. Þannig að hér hefur verið minnst á Vestmannaeyjagosið og ég tala sjálf hér Kröfluelda og nú við vitum hvað getur gerst ef að fer að gjósa í Bárðarbungu því það bara beint niður í möttul jarðar. Þá getum við nú aldeilis líka farið að krossa okkur á þess að ég sé nokkuð að efna hér til einhverja hræðslu. En við erum og búum í síkvíku landi og það staðreynd og það hefur verið sagt að koma upp gos á Reykjanesi þá gæti það haft keðjuverkandi áhrif því að það hefur komið fram fyrir löngu síðan að til dæmis bæði Hekla og Katla eru tilbúnar fyrir gos og jafnframt eitthvað af eldfjöllum hér austar. Nú Snæfellsjökull komin á tíma, hann gýs á 1000 ára fresti. Ég talaði nú eldgos í Snæfellsjökli þegar ég var hér að tala rýmingaráætlunina fyrir höfuðborgarsvæðið því þá náttúrulega kemur til með að skella stór flóðbylgja hér á höfuðborgarsvæðið. En virðulegi forseti, ég ætla að lesa hérna upp stutta bókun í málinu og hún hljóðar svo með leyfi forseta: Skoraðar og samgöngumálaráðherra að leysa upp Hvassahraunshnemmdina og gefa út að flugvöllurinn í Vatnsmýrinni ekki á förum ókomna tíð. Fjármagni ríkisins og borgarinnar betur varið í önnur verkefni. Það borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka fyrir umræðuna, hún hefur bara verið nokkuð málefnaleg sem ekki mjög oft hér í þessum sal. Fólk hefur farið svona yfir sviðið og sitt sýnist hverjum en mér syns nú fleiri vera á því að þetta sé orðið bara sjálfhætt dæmi með Hvassahraunið. Ég sakna þess hins vegar að formaður skipulagsráðs hafi ekki tjáð sig í þessari umræðu. Vegna þess að þetta hefur líka með skipulagsmál að gera, þessi flugvallarumræða, svo sannarlega vegna þess að eins og kom fram hér í máli borgarfulltrúa að þá hefur verið þrengt mikið að flugvöllunum í Vatnsmýri á undanförnum árum og enn stendur til að þrengja að honum með þessar nýju upplýsingar í huga og það sem blasir við okkur að það getur farið að gjósa á Reykjanesskaganum. Að þá held ég að við þurfum líka að taka skipulagið til endurskoðunar og það alvarlega vegna þess að það hefur komið fram í skýrslu Þorgeirs Pálssonar öryggishlutverk Reykjavíkurflugvallar að það verði að vera 2 flugvellir á suðvesturhorninu vegna þess að Reykjavíkurflugvöllur hann gegnir
varaflugvöllur og gegnir mikilvægu hlutverki í þeim efnum og við erum með alla viðbragðsaðilana við flugvöllinn, svo sem björgunarsveitir, landhelgisgæsluna og við erum með hátæknisjúkrahúsið á þessum slóðum. Og ég held að við ættum að geyma það að vera að leita logandi ljósi með stækkunargleri að nýju flugvallarstæði á næstu árum, hvíla þessa umræðu aðeins. Það hefur ekki gengið upp, Hólmsheiðin gekk ekki upp, Hvassahraunið ekki að ganga upp og ég held að við ættum að fara að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar til einhverjar framtíðar. Það gengur ekki að hafa þessa hluti í uppnámi. Þetta bitnar á öryggi landsmanna vegna þess að Reykjavíkurflugvöllur hann gegnir miklu og stóru hlutverki í öryggiskerfi landsins og eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir kom hér inn á áðan, þá eiga sér ekki bara stað eldgos nálægt Reykjavík, þau geta gerst út á landsbyggðinni og þá gæti Reykjavíkurflugvöllur gegnt mikilvægu hlutverki, rétt eins og hann gerði í Vestmannaeyjagosinu á sínum tíma þegar það þurfti að flytja fólk með snöggum hætti til Reykjavíkur. Sömuleiðis ef að það verður einhver gasmengun og það fer að gjósa á Reykjanesskaganum, þá getum við þurft að nýta Reykjavíkurflugvöll til þess að koma fólkinu á Reykjanesi hratt og örugglega í burtu af því svæði. Og þá væri hægt að mynda hér fluglest frá Keflavíkurflugvelli til Reykjavíkur. Vegna þess að eins og borgarstjóri kom réttilega inn á áðan að þá stendur Keflavíkurflugvöllur frekar hátt, þannig að hann mun vera í minni hættu, þannig að það verður sennilega hægt að nýta hann ef að til eldgos kemur. Ég minni borgarfulltrúa á það að við höfum ábyrgð í þessu máli og við verðum að setjast niður og ræða þessi mál og eins og ég sagði hér í upphafi míns máls í dag að ég saknaði þess að þetta mál hefði ekki verið sett á dagskrá og þess vegna átti ég frumkvæði að því. En ég vona að þetta verði ekki síðasta umræðin í bili flugvallarstæðið í Hvassahrauni. Ég vona svo sannarlega að það verði tekið upp í skipulagsráði og líka hér á vettvangi borgarstjórnar og vona það að bæði borgarstjóri og borgarstjórn öll fylgist með því sem að að gerast á Reykjanesskaganum og að við bregðumst fljótt og vel við ef að á þarf að halda. Takk fyrir það. Það var borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Alexander Brím óskað eftir að veita andsvarumræðu borgarfulltrúans. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég vildi bara benda borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttir á það að formaður skipulags- og samgönguráðs Sigurborg Ósk Haraldsdóttir átti ekki heimangengt á þennan fund og ég að leysa hana af. Ég hefði getað komið upp og farið yfir eitthvað, mér fannst Dagur bara fara svo vel yfir þetta að ekki væri ástæða til. Takk. Það var borgarfulltrúi Alexander Brím lokið við að veita andsvar og svari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, takk fyrir þessa ábendingu en hitt er annað mál að hér er varaformaður skipulagsráðs í salnum og hér er fyrrverandi formaður skipulagsráðs í salnum. Ég hefði treyst þeim vel til þess að taka þátt í þessari umræðu og ég tel það eiginlega skyldu okkar og sérstaklega þeirra sem sita í skipulagsráði að hafa skoðun á þessu máli. Og þeir segi hug sinn varðandi það hvort það er skynsamlegt að halda áfram þessum rannsóknum í Hvassahrauni eða ekki. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og næstur á mælendaskrá er borgarstjóri. Borgarstjórn, ég vil eins og frumannandi þakka fyrir þessar umræður. Ég fullvissa alla að almannavarnir eru auðvitað að vakta ástandið á Reykjanesi frá degi til dags og hafa boðið fram alla þá aðstoð sem að þarf á Suðurnes eins og á þarf að halda. Ég ítreka að mér finnst mikilvægt í þessari umræðu að borgarfulltrúar og aðrir sem að eru mjög innlifaðir í hina svokölluðu flugvallardeilu séu ekki svona
falli ekki í þá freistni að boða eldgos hér og þar, nálægt þéttbýliskjörnum á Reykjanesi, nálægt mikilvægum innviðum, virkjunum, stofnvegum eða þeim flugvelli sem þar er. Ég held að við eigum að láta vísindin segja hvað er líklegast í þeim efnum og hvers er að vænta og hvernig við eigum að búa okkur undir það. Við búum jú á Eldfjalley og þess vegna er það liður í almannavörnum að meta náttúruvá. Ég ítreka það að rannsóknir á Hvassahrauni er ekki bara eðlilegar, heldur líka skynsamlegar. Ég fagna því sérstaklega, hér hafa fleiri en einn og fleiri en tveir sem hafa hvassir hljóðs í þessu umræðu, mynd á skýrslu Þorgeirs Pálssonar, fyrrverandi flugmálastjóra, sem að undirstrikaði að það þyrfti 2 flugvelli á suðvesturhorninu og bent á það að nýjar vélar sem byrjað að fljúga, og nú byrjað að fljúga beinlínis MAX-vélunum, geta ekki skráð Reykjavíkurflugvöll í Vatnsmýri sem varaflugvöll. Þróunin í flugi kallar á að varaflugvallamálin séu tekin föstum tökum og þá getum við leyst innanlandsflugvallamálin og önnur flugvallamál í leiðinni. Mér er algjörlega ljóst að við erum ekki sammála það, en ég vona að við getum verið sammála það að fylgja því ferli sem nú er í gangi. Við fáum þessar upplýsingar eftir því sem þær safnast. Við tökum stöðuna með Veðurstofunni og vísindasamfélaginu hvort að þeir atburðir sem nú er í gangi breyti í grundvallaratriðum því mati sem að lagt hefur verið á varðandi náttúruvá og líkur á eldgosi í Hvassahrauni. Ég hef hér bent borgarstjórn og borgarfulltrúum og öðrum áheyrendum á lykilgögn í málinu sem að allir geta kynnt sér og ég hvet fólk til að gera það. Það verður engin verra af því að ganga svæðið og sjá hvernig Afstaparhraunið og landið liggur og þá verður það miklu áþreifanlegra og skiljanlegra hvers vegna Hvassahraunið sem að liggur ögn hærra heldur en annað land, bæði austan og vestan við, er talið einna ákjósanlegasti staðurinn fyrir flugvöll, en það er reyndar líka vegna þeirra niðurstaðna veður sem að liggja fyrir, en það er verið að fara aftur yfir þau gögn líka og safna frekari upplýsingum skýjafar en líka kviður og þetta verður allt saman borið saman við bæði Keflavíkurflugvöll og Reykjavíkurflugvöll í Vatnsmýri, en við vitum auðvitað að þar er nokkuð kveðusamt vegna Nálaðar, Öskjuhlíðar og Esju. En svo mörg voru þau orð, ég held að hafi bara verið fínt að fá tækifæri til að fara yfir þessi mál, þó svo við séum í raun stödd í miðjum almannavarna atburði, ef svo mætti orðið komast. Skjálftakviðan stendur enn yfir og það er ekki útilokað að henni geti fylgt eldsumbrot eins og vísindamenn hafa verið duglegir að minna okkur á. Og við tökum stöðuna og tökum mið af öllum upplýsingum sem að kunna berast í því og leggjum mat á það að þessu loknu hvort að það breyti því grundvallarmati sem að liggur fyrir í málefnum Hvassahrauna. Þá er borgarstjóri lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. 3 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans og er tími styttur í 1 mínútu. Fyrst að veita andsvar er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Borgarfulltrúar eru ekki jarðfræðingar eða vísindamenn eða fræðimenn á þessu sviði og þeir boða ekki eldgos. Borgarstjórum hefur tíðrætt það að við sem sitjum hér í þessum sal og tjá okkur málið að við séum einhver hér að boða eldgos. Það er alls ekki við sem gerum það, það eru vísindamenn sem gera það og við byggjum okkar málflutning á því sem fram hefur komið fyrst og síðast frá þessum vísindamönnum og sérfræðingum sem hafa tjáð sig málið en ekki með einhverjar eigin spár eða tilgátur. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar. Veitir þá andsvar borgarfulltrúi Örn Þórðarson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara fegin að heyra málflutning borgarstjóra, formanns almannavarna núna í seinna skiptið. Ég skal alveg viðurkenna það, ég fylltist ákveðnum áhyggjum þegar hann fór yfir málið í fyrri yfirferðinni og vísa að það í gönguferðir á góðurustímum. Mér finnst hann tala miklu meiri ábyrgð núna og tekur það skýrt fram að hann vilji hlusta á vísindamenn og það er auðvitað vel og ég vil segja það að það sé akkurat vinnubragð að mínu skapi. Ég vildi bara koma þess að framfæra að það er ákveðin svona tónbreyting sem að ég fagna í orðum formanns almannavarna því að áður hafði ég örlitlar áhyggjur af ástandamálum. Það var hughressandi og traust að heyra þetta. Þessana nýja tón. Takk. Þá borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar og veiti það andsvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Sko, það er nú, staðan er nú svo þarna suður frá að innviðinir eru farnar að gefa sig. Veginir eru farnar að gefa sig, það fer að springa úr vegakslum, það eru komnar sprungur í vegi og annað, þannig að það er mjög óábyrgt að tala með þeim hætti að mínu mati eins og borgarstjóri talaði. Það er hvergi slegið afgreinilega hér í þessu máli sem er hér til umræðu frekar en í öðrum málum. Málin eru keyrð áfram og ekkert tillit tekið til aðstæðna. Ég fór yfir það vel í ræðu minni að við ráðum ekki við náttúruna. Sko vindur einn og sér er mjög saklaus en þarna erum við að tala jarðskjálfta og jafnvel eldsumbrot. Þannig að ég er svolítið undrandi, virðulegi forseti, á málflutningi borgarstjóra hér í þessum umræðum þar sem hann fer fyrir almannavörnum á höfuðborgarsvæðunum. Mér finnst þetta lýsa pínu svona lítilli, svona pínu hroka gagnvart náttúrunni, ég verð að segja það. Það er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og er andsvörum lokið og jafnframt er mælendaskrá tæmd og umræðum lokið. Í samráði við tillögu flytjendur hefur ákveðið að fresta málum 3 og 6. Þannig að næsta mál á dagskrá er mál sem er nr. 4 á útsendri dagskrá til að borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands strætó aðgang í strætó fyrir þau sem fá fjárhagsaðstoð og fyrsta mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti og borgarbúar, við erum búin að vera að ræða fjárhagsaðstoð hér í dag og upphæðir hennar, hvernig við getum stutt við fjölskyldur sem hafa fjárhagsaðstoð til framfærslu og við vitum hvernig þessar upphæðir eru, hvernig þær eru breytilegar eftir því hvar fólk býr, hvernig það býr, hvort sem það telst reka eigi heimili eða ekki. Og hvernig upphæðirnar skerðast ef einstaklingur sýnir fram á að hann rekur ekki eigi heimili, býr inn á öðrum eins og það er kallað. Og já, svo ég bara endurtaki það sem ég sagði áðan að þessar upphæðir eru gríðarlega lágar. Við sósíalistar, við höfum lagt til áður að þessi upphæð að hún verði hækkuð. Þetta er staða, þetta eru tekjur, þetta er innkoma þegar fólk getur ekki leitað neitt annað og að vera í þessari stöðu að þurfa að komast af í gegnum mánuðinn á svona lágum tekjum, þetta er, ég bara átta mig ekki á því hvernig fólk fer að, verð ég að segja. Auðvitað ættu tekjur að duga fyrir því sem að við teljum grundvallar framfærsla, að fólk sé ekki sett í þá pattstöðu að þurfa að velja á milli hvort það ætli að koma sér í strætó á milli staða á þann stað sem það þarf að komast á eða hvort það vilji nota það sem er eftir af tekjunum í eitthvað sem það telur mikilvægara eða jafn mikilvægt því hvernig ætlar að velja á milli þess að komast á áfangastað eða reyna að skrapa saman fyrir lyfjum eða nota peningin í mat. Allar þessar ákvarðanir eru eitthvað sem við eigum ekki að vera að sitja
á borgarbúa, að við einhvern veginn séum að skapa þetta álag sem að fólk sett í. Þannig ég tel að þetta sé það minnsta sem við getum gert, að koma til móts við fólk sem í þessari stöðu, sem að hefur ekki bíl, sem að hefur ekki efni á því að leggja út fyrir korti í strætó, að við getum allavega létt svona undir með þeim, að fólk sé alveg með það á hreinu að það geta allavega komist á milli staða gegnum alla mánuðinn, að það þurfi ekki að vera labba út allt, að það þurfi ekki að vera í svona óþægilegri stöðu að velja á milli valkosta. Það hefur ekki verið vilji til þess að hækka fjárhagsaðstoðina. Það greinilega litið svo á að fólk eigi bara einhvern veginn að ná að redda sér. Þannig að ég kem með þetta hingað inn til að sjá hvort það sé ekki vilji til þess að taka jákvætt undir þetta. Vilji til þess að svona einhvern veginn aðeins koma til móts við borgarbúana sem eru í þessari stöðu. Reykjavíkurborg einn af eigendum Strætó BS. Það hægt að segja stærsti eigandinn, myndi ég svo segja, og hlýtur að geta farið með þetta þangað inn. Að þurfa einhvern veginn að velja á milli þess hvort þú ætlir að kaupa strætókort á 13.300 eða hvort þú ætlir að eiga þennan 13.300 krónur í eitthvað annað, eða hvort þú ætlir að sleppa að kaupa strætókort sem hagstæðast til þess að nýta peningin í eitthvað annað, en þá eftir að þú þarft að borga 490 krónur í hvers skipti sem þú ferð í strætó, og ef þú nærð ekki að redda það tilbaka á skiptimiða til að komast í einhverja ferð sem mjög mikilvæg, að þá þarfst að greiða aftur 490 krónur. Þannig að þetta orðin mjög dýr ferð þegar þú ert að reyna að lifa á með mjög hagkvæmum hætti, og það einhvern veginn bara mjög dýrt að vera fátækur. Hver króna skiptir máli, þú ert að reyna að komast af í gegnum daginn, þannig að það gangi allt saman upp, en það eins og sé einhvern veginn ekkert að spila með þér. Fyrir okkur sem að þurfum ekkert að pæla í þessu, þá getum við bara keypt strætómiða í símanum og sýnt í appinu, en hvað þú átt ekki síma. Alls konar svona hlutir, alls konar svona þættir, og ég meina við erum alltaf að tala að fólk eigi geta ferðast hér auðveldlega borgina, en hugsum við þá efnahagslegu staðreyndirnar þegar fólk bara hefur ekki efni á því að ferðast borgina. Og ég meina það ekkert gaman að vera röltandi marga kílómetra á milli staða út af því þú hefur ekki efni að fara í strætó. Það ekki eitthvað skemmtilegasta við gönguvæna borg, af því að þú hefur ekki efni að því að kaupa far í strætó. Ég fer hina leiðina að þessu, fyrst að hefur ekki verið viljið til þess að hækka fjárhagsaðstoð, en auðvitað tel ég að þær tekjur sem að fólk fær eigi að duga til þess að greiða það sem við lítum á sem svona helstu nauðsynjar, en að fólk sé ekki sett í einhverju svona klemmu að það þurfa að velja á milli þess hvort það ætli einhvern veginn að ná að koma sér á milli staða eða greiða reikninga. Það hefur verið samþykkt fyrr hjá Reykjavíkurborg að einstaklingar sem að fá tekjur sínar inn af fjárhagsaðstoð komist gjaldfrjálst inn á söfn borgarinnar og sundstæði borgarinnar. Mér finnst mjög mikilvægt að þetta verði líka staðfest, og við hljótum öll að geta gert okkur grein fyrir stöðunni sem að einstaklingar með svona lága innkomu eru í. Ég vona að verði tekið jákvætt í þetta, og þetta bara, já, ég ætla ekki að fara að lesa upp upphæðirnar sem ég las hérna áðan fyrir í dag. Já, við bara verðum að, ég bara skil ekki hvernig við erum ekki að gera meira í því að fólk sé að lifa af.
þessum upphæðum. Ég bara skil ekki hvernig þetta er hægt, hvernig við getum sætt okkur við það að okkur finnst þetta í lagi. Mér finnst þetta ekki í lagi. Þá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilreyndur. Mér finnst þetta vera jákvæð tillaga, það er að segja að reyna að nýta innviði borgarinnar betur og við vitum það að það er mikil fjárfesting á bakvið almenningssamgöngur og það þarf meiri fjárfestingu til að bæta þjónustu strætó. En við sjáum það líka að nýtingin, sérstaklega undanfarið, hefur verið mjög lítil og þess vegna er ekkit víst að það sé mikill kostnaður við að fara þessa leið sem er lagt til í tillögunni. Nú vissulega er mögulegt að einhverja tekjur sem strætó minnki við þetta en ég held að það sé afskaplega lág tala. Þannig að svona raunhæft séð þá erum við með innviði sem að getur nýtt betur. Við erum með hóp sem við viljum styðja til þess að geta komist út úr erfiðri stöðu og hluti af því er náttúrulega að geta komist leiðar sinnar. Oft er að ræða fólk sem ekki á eigin bíl og á því erfiðara með að fara milli staða og þó að við tölum oft fjarfundi og sveigjanlega starfsemi og allt það, þá þarf fólk ofta að fara á staðinn til þess að tala við fólk, til þess að sækja vinnu til dæmis eða til þess að gera annað. Og þó svo að það sé að sækjum ýmiss konar þjónustu og bætur og annað í gegnum netið, þá er bara þetta liður í virkni. Og að því vorum að tala virkni þetta fyrir á fundinum, þá er hluta þeirri virkni að fólk komist á milli staða. Og sumir geta labbað, aðrir ekki. Við erum með ýmsa sem er í vandræðum sem er ekkit nálægt öðrum hverfum eða búa einhverjum stöðum. Þannig að þetta er klárlega eitthvað sem nýtist fólki í þessari stöðu og þetta er klárlega eitthvað sem að eykur virkni og þetta er klárlega eitthvað sem kostar okkur lítið. Þannig að mér finnst þetta jákvætt og bara fagna því að við séum að hugsa svona aðeins út úr bóksið. Þetta er ekki spurningin að stórhópur fái þarna frítt, þó vissulega mætti skoða stækkan, en ég held að þarna sé allavega að vera að stíga jákvætt skref og borgin svona sína dálítið mannlega framkomum með því að taka jákvætt í þessa hugsun. Við vorum öll sammála sem að öllir sem töluðu fyrir í dag virkni og stuðning og ég held að þarna geti verið liður í þeirri átt. Þannig að mér finnst jákvætt að þessi tillaga sé komin inn og ég vonast til þess að hún fái góða umræðu og margt sem við getum gert í að nýta innviðina betur, hvort sem það er húsnæði borgarinnar eða strætó sem við erum með meirihluta í. Takk. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er hjartanlega sammála tillögu flytjanda mikilvægi þess að reyna að bæta stöðu þeirra sem eru að fjárhagsaðstoð. Ég hins vegar ákveðnar efasemdir að gera það gegnum strætó og ætla núna að reyna að segja af hverju. Hlutverk strætó er að flytja sem flesta farþega á milli staða á sem þægilegastan og öruggastan hátt. Nú er verið að vinna nýju leiðarkerfi þar sem áhersla verður lögð á stoppleiðir, þar að segja leiðir sem margir nota einkum á háannatímum. Það er líka verið að innleiða nýtt greiðslukerfi sem kallast klapp og það verður mun þægilegara í notkun en það gamla og það er hagstætt fyrir þá sem ekki hafa efni á að nýta sér kosti árskorta af því áður fyrr þurfti fólk að leggja út fyrir árskorti sem er mjög mikið en nú nýtur fólk sömu kjara jafnvel þó að kaupi bara mánaðarkort. Þannig að þetta er talsverð búbót fyrir þá sem að hafa lítið fé og annarkvort vilja eða þurfa að ferðast með strætó. En leið hefur afsláttarkerfi verið einfaldað. Það var áður frekar ógagnsætt með mjög mörgum afsláttarflokkum. Það var kannski afleiðing af því að litið var á strætó sem félagslegt úrræði
en ekki endilega sem öflugar almenningssamgöngur fyrir alla. Það hefur breyst og það mun gera það enn frekar með borgarlínunni sem verður vonandi líka rekin með mjög einföldu afsláttarkerfi og gegnsæju afsláttarkerfi. En Strætó fyrst og síðast samgöngufyrirtæki. Sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa langt árabil fjárfest í Strætó en kostnaðarhlutdeild farþega í hverju fari ekki nema ca. 30%. Þannig með öðru orðfæri má segja að Strætó þegar greiddur verulega mikið niður þó ég kjósi frekar að tala fjárfestingu. En það hefur verið stefna og það engin launung að það hefur verið stefna Strætó að hafa þjónustuna ekki gjaldfrjálsa nema þá fyrir börn til 12 ára aldri. Því var breytt núna áramót og það skiptir mjög miklu máli held ég að börn til 12 ára fái frítt í Strætó. Þau afla engra tekna og þetta getur sem sagt hjálpað fjölskyldum sem eru með lágar tekjur og eiga við fátækt að stríða. En gjaldfrjálsar almenningssamgöngur fyrir fullorðna þekkjast varla í borgum þar sem eru reknar öflugar almenningssamgöngur á annað borð. Stundum þó bent á Akureyri í þessu tilviki. Þar var reyndar verið að fækka leiðum úr 6 í 2 daginn. En þar voru lengdar og kannski hugsaðar sem stofnleiðir, ég þekki það ekki nákvæmlega. En það eru bara 2 leiðir á Akureyri og það Strætó frýr. Á höfuðborgarsvæðinu hins vegar keyra 160 vagnar á 30 leiðum. Ég hef efasemdir þá ráðstöfun að veita einum hópi gjaldfrjálsa þjónustu. Ég teldi eðlilegra að veita þessum hópi stuðning með öðrum hætti. Ég myndi greiða atkvæði mitt gegn tillögunni. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu og 1 borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir óskar eftir að veita andsvar við ræðu hans. Forseti, borgarstjórn, borgarbúar, klappið og borgarlína, það ennþá talsverður tími í þetta. Samkvæmt fundargerð stjórnar Strætó frá 19. febrúar þá með leyfi forseta gert ráð fyrir að taka hluta kerfisins í notkun fljótlega eftir páska og í framhaldinu verður unnið áfram að innleiðingu á frekari virkni kerfisins, til dæmis varðandi greiðsluþak, snerti, lausa greiðslur og fleira. Tilvitni lýkur, það að segja klappið, þannig að ef ég skil rétt þá þetta ekki komið í gang og ef ég skil líka rétt að þá verðið per se 490 krónur ennþá það. Ég vil bara vera viss að það sé réttur skilningur hjá mér og það sem ég vildi líka koma að ef að við viljum styðja borgarbúa sem að hafa þessar lágar tekjur með öðrum hætti, hvaða háttur það sé þá, fyrst það ekki að hækka upphæðina svo að einstaklingar geti þá greitt fyrir öflugar almenningssamgöngur og fyrst það ekki að veita stuðningin með þessum hætti þá ég bara dálítið svona uppskroppa með leiðir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið að veita andsvar, svara þá ansvari Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, borgarstjórn, það má örugglega finna aðrar leiðir til þess að styðja þennan hóp og ég vildi nefna í sambandi við klappið að þá mun það einmitt ganga í gildi á þessu ári, þannig að það mjög stutt í það. En það ekki meiningin að breyta fargjaldi eða hvað það kostar að fara í einstaka ferð, en það klappið verður hagstæðara fyrir, það veitir rauninni alltaf hagstæðasta verðið á hverjum tíma. Þannig að það hagstæðara fyrir neytanda. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hérna liggur fyrir tillaga frá borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands
Tillaga sem að mér hugnast, mér finnst áhugavert og lýsi yfir stuðningi, ég get stutt hana. Áttu von á því að umræðan fær ekki í þann farveg sem að hún komin í akkurat núna og ég verð einlega viðurkenna það. Ég skil ekki hversvegna með ósköpunum mér datt í huga að þessi fína tillaga færi í gegn með einhverju nýjum hætti. Eins og annað, þá eru allar tillögur frá minnihlutanum teknar og þeim snúið í hringi og fundið eitthvað atvört við þetta og þeim ítt til hliðar. Mér hugnast eiginlega bara helst að leggja fram breytingartölu og alltaf hugsa það eins á meðan þessa umræður eru í gangi. Hvort að við þá að frekar að óska til því að við stjórn Strætó, þessi tillaga sem að borgarstjórn sammælst að það verið metins á kostnaður sem að fylgir þessum fría aðgangi þessara hóps að Strætó og líka sömuleiðis að spyrja þá hvort á hvernig þessi fríi aðgangur, hvað áhrif hann hefði á nýtingu í Strætó. Ég sé fyrir mér að þessi hópur væri ekkert endilega að nýta vagnana á mesta álagstíma. Þannig að ég ætla að velta fyrir mér í allavega einhvern smá tíma hvort það sé ekki rétt að koma fram bara með breytingartillögu sem að tekur á þessu máli og þannig að við getum fært það svolítið áfram ef við getum ekki klárað það hér og nú sem ég hefði viljað. Ég hefði viljað að í breytingartillögunni væri niðurlag tillögunnar og vonandi samþykkt af öllum að það væri það pólitískur vilji fyrir því að styðja við mála þessu tagi. Rétt eins og við gerðum bara núna fyrir örstuttu síðan þegar við vorum að fjalla fyrsta lið sem var aðgerðaráætlun aðgerðir gegn sárafátækt barna og fjölskyldna þeirra. Nú í skýrslunni sem þar var lögð fram, þá kom fram að í maí 2020 voru 261 foreldrar sem sagtu voru fengu stuðning sem fjárhagsstuðning og af þessum 261 foreldri og 441 börn. Og við vorum að tala virkni og við vorum að tala valdeflingu og ég ætla að halda fram að nota þessi hugtök. Skipti gríðarlega miklu máli fyrir þennan hóp að vera virkur og vera valdeflur til þess að komast á milli staða. Nú, svona í fljótu bragði, á þess að ég fari út í neina sérstaka útreikninga, þá finnst mér þessi hópur ekki vera neitt gríðarlega stór og talandi það að kostnaðarhlutdeild farþega ekki nema 30%. Að í því samhengi verður talan auðvitað miklu lægri. Nú sömuleiðis minnkar fjöldinn þegar tekið til þess að stór hluta þessum 441 barni væntanlega undir 12 ára aldri. Mér finnst það líka spurning hvernig þetta gagnast Strætó. Ég sé sóknarfæri fyrir Strætó að taka á móti þessum farþegum. Ekki það að fjölgin sérstaklega heildarfarþegum með þessum aðgerðum. En við erum þarna að taka inn börn sem vonandi verða viðskiptavinir í framtíðinni, hvort sem það af hvað ástæðan það kann að vera, en allavega þeim hugnist þessi valkostur í samgöngum. Þannig að mér líst mjög vel á þessa hugmynd og við meðum ekki glemma því þegar við erum að fjalla þetta að Strætó ekkert eitthvað fyrirtæki út í bæ, heldur þetta samgöngufyrirtæki í okkar eigu. Nú gangi þetta ekki eftir og sjái stjórn Strætó sér ekki fært að verða við erindi af þessu tagi eða skoða þetta, þá auðvitað hægt að fara þá leið að taka málið upp í velferðarráði og skoða þá hvort að það sé ekki hægt að fela velferðarsviði að sjá framkvæmd á þessu máli. Nú, ég reikna með því að hugmyndin sé að þetta sé einhvers konar kort sem eru afhent og það auðvelt að sjá til þess að setja málið í þann fari við að það sé velferðarsvið sem að taki á sig þann kostnað. En ég ætla aðeins að leyfa umræðina að halda áfram en sjá hvort það sé ekki ástæða til þess að setja fram þessa breytingartillögu sem ég var að kynna á hana að við í þeirri pólitískri sátt sem við vorum með núna bara fyrr í dag aðgerðaráætlun aðgerðir gegn sárafátækt barna og fjölskyldna þeirra að við í þeim anda og í þeim takti sendum þau skilaboð til Strætó að skoða hvað áhrif þetta hefði og hvað þetta myndi kosta og að það sé þverpólitískur vilji fyrir því að svo sé það sé tekið jákvætt í þessar úttekt eða skoðun okkar. Takk.
Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Er það Hjálmar Sveinsson? Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði bara að ítreka það sem kom fram í ræðu minni áðan að börn undir 12 ára aldri fá frítt í strætó. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar og borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur óskað eftir að svara andsvari. Svarar hann þá andsvari? Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég þakka borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni og hefur rétt munað formanni stjórnar strætó, þá leiðrétt ef svo ekki. Að já, ég nefndi það sérstaklega að það myndi fækka þessum fjölda sem ég nefndi 441 börn sem eru tilgreind á í skýrslu aðgerðaáætlun gegn sárafátækt. 441 börn, já, hluti af þeim undir 12 ára og já, það rétt, ég sagði það í mínu máli að þessi fjöldi yrði töluvert mikið lægri. Einmitt í því ljósi að það hárrétt sem að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sagði að það frítt í strætó fyrir börn yngri en 12 ára. Þannig að það hefur komið fram bæði tvisvar í mínu máli og einu sinni þá í máli borgarfulltrúa Hjálmar Sveinssonar, formanns strætó. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað eftir að taka til máls. Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég get nú að mörgu leyti tekið undir það að það væri mögulega ákjósanlegt að hækka upphæð fjárhagsaðstoðar meira heldur en við höfum gert. Hins vegar höfum við ákveðið að fara aðrar leiðir og meðal annars það sem við vorum að samþykkja áðan með að setja inn þessa þjónustutryggingu fyrir börn og að styrkja þá þessi virkniúrræði og það sem við erum að bjóða fólki til þess að reyna að láta öryggisneti virka kannski sem allra mest eins og trampolín, þannig að maður komi strax aftur út í samfélagið eða í virkni eða hvað sem það er sem að maður þarf stuðning með. Því höfum við forgangsraðað þessu sinni. Hins vegar er það þannig að allir sem að koma til Reykjavíkurborgar og fá fjárhagsaðstoð þeim býðst að gera svona einstaklingsáætlun og eru rauninni hvattir til þess að vinna sér áætlun með ráðgjafanum sínum hvað tekur við og ef að viðkomandi á ekki bíl sem að margir auðvitað eiga, kannski því miður, en ef að viðkomandi á erfitt með að komast á milli staða eða að það er einhvers konar hindrun eða slíkt, þá fær hann strætókort. Þannig að það er alveg þannig fyrir þá sem eru á fjárhagsaðstoð nú þegar, en það er þá alltaf hluti af einstaklingsáætluninni, virkni, námskeiðinu sem viðkomandi er í eða hluti af einhverju stærri vinnu með einstaklingnum sem ræðir. Þannig það er ekki þannig að við útdeilum strætókortin bara til allra sem leið og koma fjárhagsaðstoð, en það er þetta oft bara stuttur tími sem betur fer sem fólk er þarna statt og strætókort eða strætóferðir kannski ekki akkurat það sem að þeim er efst í huga. Og mér er til efs að þetta væri í rauninni endilega frábær leið og ég bara get bara tekið persónulegt dæmi sem ég veit að við þolum ekki þegar barnið mitt veiktist og ég fikk umönnunargreiðslur til þess að geta minnkað við með vinnuna til að sjá hann, þá fikk ég felld niður bifreiðagjöld sem ég fannst mjög skrítið, af því að það er ekkert allir sem eiga langa bifreiðar. Það hefur miklu gálegra að hafa umönnunargreiðslurnar hærri. Þannig að mér finnst stundum svolítið skrítið þegar að þarna hefur örugglega einhver góður pólitíkus eins og við erum öll hér hugsa að það væri sniðugt fyrir fólk sem ætti langbörn og þurfa ekki að borga bifreiðagjöld, en þetta er, mér fannst þetta allavega óskaplega skrítið og hefði frekar kosið að þetta væri með einhverjum öðrum hætti og ég veit að margir sem eiga langbörn eiga ekkert endilega bifreiðar og nota ekkert endilega strætó. Kannski er einhver sem er á fjárhagsaðstoð sem bara nota bifreið og er bara með fötlun og þarf að, þannig að ég held að væri betra fyrir okkur að vera ekki að festa þetta niður í þessum mismunandi ferðamátum.
Annars ættum við kannski þá að styrkja fólk til að kaupa sér reiðhjól. Við erum auðvitað líka að mæla með þeim göngumáta. Þannig að þú veist, það er ýmislegt. Þannig ég held að sko, það væri bara ágætt að hafa þetta frekar opið og reyna að nota allt það effort sem við höfum til þess að koma í veg fyrir að börn þeirra sem eru á fjárhagsaðstoð búið við fátækt. Því að börn eru auðvitað aldrei fátækt en þau geta búið við fátækt. Notum allt sem við getum til þess að reyna að koma í veg fyrir það og síðan tökum við þetta ári að fókusera virkilega vel á allar virkniaðgerðirnar okkar, öll námskeiðin, öll atvinnutækifærin, allt það sem við getum gert til þess að styðja fólk sem er í þessum erfiðu aðstæðum til þess að láta drauma sína rætast, að komast aftur út í lífið, að komast í nám eða vinnu eða virkni við hæfi. En ég skil alveg hvaðan tillagan kemur og mér finnst hún að mörgu leyti góð. Ég veit að borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir brennur fyrir því að við bætum fjárhagsaðstoðina og að við séum með svona mannsamandi upphæð þannig að fólk geti lifað vel og af þessu. Upphæðin er auðvitað ekki há, 212.000 fyrir einstaklinga mánuði er auðvitað ekki mikið en við erum búin að hækka húsnæðisbæturnar og við erum búin að setja inn þessa tryggingu fyrir börnin og við erum að síðan að vinna í öllum þessum virkniúrræðum og ég vona að við séum þá allavega betur að koma til móts við þennan hóp núna heldur en við höfum gert áður og svo verðum við bara að sjá næstu fjárhagsáætlun hvort að við getum hækkað eitthvað meira. Borgarfulltrúi Heiðabjörg Hilmisdóttir lokið með máli sínu og Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Já, takk fyrir. Ég ætlaði bara að varpa því fram að þegar við erum að bjóða upp á að fólk sem er á fjárhagsaðstoð geti nota strætó endurgjaldslaust, þá erum við raun og veru að nýta innviði án þess að kosta miklu til af fjármunum borgarinnar sem eru takmarkaðir. Og það eru mörg rök fyrir þessu. Í fyrsta lagi þá bara erum við að nýta betur innviðina sem við erum með, sem við viljum fjölga fólk í strætó, viljum nýta strætó betur og svo er til þess að líta að sumir sem eru á fjárhagsaðstoð eða eiga litla fjármuni veigra sér við að kaupa strætókort og lenda þá kannski einna helst í því að þurfa að borga einstök fargjöld sem eru upp á 500 kall stykkið. Og svo kannski bara lokum að því að það var nefnt að 12 ára börn og yngri fengi frítt í strætó að börn eru líka eldri en 12 ára og það þarf líka að horfa til þess en aðalega sé í þessu virkniúrræði sem að kostar lítið en hjálpar fólki að kannski að bæta sín kjör og eigin spýtur og vera virkara með því að komast á milli staða og ég held að auka fjárhagsaðstoðina það skilar kannski ekki í því sama því að þarna erum við að opna leið og leiðir fyrir fólk. Þannig að ég vildi bara beina því til borgarfulltrúans að það eru margir kosti við þetta umfram það að setja bara peninga í það. Svara þá andsvari Heiðabjörg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti borgarfulltrúar svara þessu gjarnan. Sko, í dag eru einhvers staðar á milli 1300–1400 manns að fjárhagsaðstoð til framfærslu. Ef þeir myndu fara allir að nota strætó þá eru þetta mörgu leyti örugglega skemmtilegt fyrir strætó en við myndum þurfa að kaupa kort fyrir þá alla því að strætó er byggðarsamlag og við þyrftum þá að gera ráð fyrir því að á hverjum tíma væru við kannski með einhver 1000 kort sem við þyrftum þá að bæta inn í fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar. Og það sem að það er ekki beint hægt endilega kannski að gera ráð fyrir að það sé hægt að bæta öllum upp á þess að strætó gera einhverja breytingar. Það þyrfti þá bara að skoða það en burt sér frá því þá þyrfti Reykjavíkurborg alltaf að gera ráð fyrir því að bæta við einhvers staðar kannski 1000 kortum. Ég held að við gætum nýtt þá fjármuni mögulega betur og kannski jafnvel pínu sanngjarnar því það eru mjög margir sem að nota aðra ferðamáta líka en það er alveg eðlilegt að við séum ekki endilega saman um það. Borgarfulltrúi Heiðabjörg Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti borgarfulltrúi Heiðabjörg Hilmisdóttir hefur áhyggjur af kostnaðinum. Ef að þetta væri útfært með þeim hætti að við keyptum einfaldlega mánaðarkort þá eru þetta náttúrulega nokkra milljónir á mánuði sem getur farið í þetta en þær náttúrulega myndu minnka þörf borgarinnar til þess að borga með rekstri strætó. Þetta myndi styrkja rekstur strætó.
En mér finnst ákveðin uppgjöf fólkin í því að gefa sér að þetta verði útfært með þessum hætti. Ég alveg viss að fulltrúi borgarinnar í strætó gæti beitt sér fyrir því að þetta verði gert með öðrum hætti, þannig að það þyrfti ekki að borga fullt gjald, það verði hægt að búa til sérstaklega gjaldflokk eða eitthvað slíkt. En hafandi sagt það, þá held ég enga síður að það væri fjármunir sem myndu nýtast við rekstur strætó sem núna á yfirdrætti. Þannig að ég myndi nú segja að það væri bara gott fyrir strætó allavega. Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari, veita andsvarið sinni og svara þá andsvarið öðru sinni Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég held að það væri bara frábært fyrir strætó og fyrir fólk að nota strætó sem allra mest. En mér finnst mjög líklegt að við myndum opna á þessa þróun fyrir fólk á fjárhagsaðstoð, þá yrði það þannig að fólki finnist sjálfsagt að öryrkjar fengju líka frítt í strætó. Og fólki myndi mögulega líka finnast að við ættum þá að veita eldri borgurum frítt í strætó og þá væru við kannski svona smám saman komin í það sem að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson var að ræða áðan, hvort að þessi samgöngumáti eigi að vera gjaldfrjáls eða hvort að við eigum að taka fyrir hann hóflegt gjald og byggja upp og það kunnum við bara að vera ósammála og það er bara eðlilegt. Stutt 8%. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið að svara andsvari öðru sinni og veiti þá stutt athugasemd Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti og getur tilheyrt, ég vildi bara skjóta þeirri athugasemd að þeir sem eru á fjárhagsaðstoð eru að treysta á borgina en aldraðir og öryrkjar hafa allt aðra stöðu. Þannig að það er ákveðin sérstaða hjá þessum hópi sem eru 1300 manns og þiggja fjárhagsaðstoð og þess vegna heyrir þetta meira til okkar mála heldur en margir aðrir hópar sem að hugsanlega þetta benda á. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð að viðurkenna að þótt að þessi tillaga komi líklega frá góðum stað þá verð ég að viðurkenna mér finnst hún slæm og ég hyggst fella hana og myndi leggja til að það yrði gert. Mér finnst hún að mörgu leyti ala á einhverjum svona staðalímyndum sem ég þekki ekki einu sinni úr borginni. Það er einhvern veginn að strætó sé fyrir fátækt fólk og við þurfum einhvern veginn að koma þeim þangað og það er það sem við gerum fyrir fátækt fólk í Reykjavík. Staðan er sú að þegar við skoðum tekjulægstu fjölskyldurnar í Reykjavík, þar sem að heildartekjur heimilisins undir 400.000 eru 70% að reka bíl. 9% þessara heimila er með 2 bíla eða fleiri. Ef við skoðum heimili þar sem að heildartekjur heimilisins eru 550.000 krónur eða lægri, eru 86% heimila að reka bíl. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir sagði ég skil ekki hvernig er hægt að lifa af svona lágum tekjum og ég tek fyllilega undir með henni og ég skil enn síður hvernig er hægt að reka bíl á svona lágum tekjum. Af því ef við skoðum neysluviðmið eins og þau sett fram og þau eru sett út frá neyslukönnun Hagstofunnar, þá kostar það 80.000 krónur á mánuði að reka bíl. Og þegar skoðum neysluviðmið fyrir fjölskyldu með 2 fullorðin og 2 börn, þá er gert fyrir að samgöngukostnaður upp á 150.000 krónur með bíl. Þessi kostnaður fer niður í 12.000 krónur ef fjölskyldan er ekki að reka bíl. Þannig að það skiptir mestu máli að mínu mati fyrir fólk með lága tekjur í Reykjavík er að það geti nýtt sér aðra valkosti heldur en einkabílinn. Að við sjáum það að fyrir fjölskyldur sem hafa engan veginn efni á því að reka bíl eru að því að þau upplifa það að þau geti ekki sinnt sér og sínum án þeirra og það er stóra vandamálið. Ef við skoðum það hverjir nota strætó í Reykjavík, þá er það helmingur Reykjavíkingar sem nota strætó. Á einhverjum tímapunkti er með app, er með notar farmiða, er með árskort. Breytingarna á milli tekjuflokka er ekkert gríðarlegur. Við erum ennþá við fólk í öllum tekjuflokkum sem notar strætó. Þegar við skoðum hinn helminginn af hverju fólk notar ekki strætó, það að þessi helmingur sem notar ekki strætó, það eru 90% sem segja að gera það út af kostnaði. Þannig að stóra vandamálið í því af hverju fólk notar ekki strætó er ekki kostnaður. Við sjáum það að það taka strætó kostar 1/8 af því að reka bíl með við neyslukönnun Hagstofunnar, þannig að það er ekki kostnaðurinn sem fælir fólk frá strætó þegar sami tekjuhópur er í stærstu hóp að reka bíl.
Það af því að leiðakerfið hentar ekki, af því að hverfið hefur byggst upp þannig að það getur ekki nýtt sér strætó. Þannig að stóra verkefni okkar hér inni, ef við viljum hugsa tekjulægstu hópana, það skipulagsmál á mörguleyti. Það að efla samgöngur yfir höfuð, efla almenningssamgöngur, þétta byggð, bæta skipulag, þannig að við getum tryggt nærþjónustu fyrir alla, þannig að þau getur sinnt sínu lífi vel án þess að nota bíl. Ég verði að viðurkenna að mér fannst dæmið sem Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi kom með áðan gríðarlega gott. Hún tók dæmi það að þar verið felld niður bifreiðagjöld á hana. Og þú spyrir mig líka, þetta sömu vasarnir. Við borgum með strætó, fólk að fjárhagsaðstoð á líka bíl. Af hverju ætlum við að fara að styrkja fólk að fjárhagsaðstoð í Reykjavík til að nýta einn ferðamáta umfram annan? Af hverju ekki að styrkja það öðru leyti? Jú, við gerum það, við borgum hærri fjárhagsaðstoð. Þannig að við getum alveg rætt það inni og borga hærri fjárhagsaðstoð en að fara að styrkja einn ferðamáta umfram annan fyrir fólk að fjárhagsaðstoð sem í tímabundnu ástandi þegar það ekkert í tölunum sem segir að þetta fólk eigi síður bíl heldur en aðrir tekjuhópar. Finnst mér bara að vera svona, það ákveðin svo populism í þessu, þetta hljómar ágætlega en þetta meikar ekkert sens. Það ekkert í tölunum sem styður það að fólk á fjárhagsaðstoð í Reykjavík sé einstættur hópur sem langar til að nýta sér almenningssamgöngur en getur það ekki að kostnaðurinn sé ekki. Það ekkert í tölunum sem styður það. Það sem sýnir okkur hins vegar þetta til þess við náum að almennt bæta almenningssamgöngur í Reykjavík, þá þarf til átak eins og við erum að fara í með borgarlínu og þá þarf þetta ykkur byggðar eins og við erum að gera í og það allar aðgerðir sem við erum með í aðalskipulaginu. Ekkert sem styður það að kostnaður sé stærsti hlutin. Miklu frekar verðum við að setja pening í almenningssamgöngur. Það ætti að fara að styrkja einhvern ákveðinn hlut í ókeypis strætó bara tilfærsla á milli vasa og þetta óskilvirk leið. Auk þess erum við með því að vera með svona ógagnsæ hlunnindi og tilviljunarkennda afslætti að búa til fátæktargildur. Þar sem fólk getur lent í því að það bara missir fullt af hlunnindum við það að komast loksins af fjárhagsaðstoð. Og það líka slæmt. Þannig eins og ég segi, fyrir mitt leyti mun ég fella þessa tillögu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarbúar, mér heyrist við öll vera sammála að þessi upphæð eða þessar upphæðir sem að einstaklingar eru á eða fjölskyldur, einstaklingar sem eru á fjárhagsaðstoð til framfærslu séu mjög lágar. Mér heyrist við öll vera sammála það. Þannig að fyrir þau sem að nota strætó og eru með fjárhagsaðstoð til framfærslu, þá tel ég að við getum öll sammælst það að þessi stuðningur myndi hjálpa þessum tekjulágum heimilum. Eins og stendur í tillögunni, þá snýst þetta að þetta standi fólki til boða, að þau geti sótt þetta, ekki að allir fá þetta sjálfkrafa sent heim til sín. En það sem ég finn svo oft að það svo margt háð skilyrðum, að leið og einstaklingur á lágum tekjum, að þá þurfum einhvern veginn að útskýra allt, að þá þurfum að útskýra af hverju einstaklingur þurfi strætókort, hvert hann ætla að komast á því, getur ekki reddað öðruvísi, af hverju ertu á bíl, hvernig hefur efni á því, þú ert nú fátæk, hvernig hefur efni á þessum kaffibolla, þú ert að kaupa kókdós, ertu ekki fátæk. Þetta svona hvernig ég skynja oft að fátækt fólk þurfi einhvern veginn að útskýra hvernig það hefur efni á hinum og þessum hlutum. Ég vildi líka nefna inn í þessa umræðu svona hvað líka að því að vilja bara eiga strætókort til að vilja komast auðveldlega á milli staða, að það sé ekki endilega háð því að mæta á einhvern stað sem á dagskrá í einstaklingsáætlun þinni. Þér finnst kannski gaman að ferðast og kíkja á netjamarkaði eða ferðast og skoða inn í útivistarsvæði. Ég skynja að þetta svona eftirlit með fátæku fólki og fólki sem býr við skort alveg greiðalegt. Það alveg verið að fylgjast með því og það þarf einhvern veginn svona að réttlæta allt. Þó að börn fái frítt í strætó, þá fá foreldrar þeirra ekki frítt í strætó og oft sem að börn vilja gera eitthvað skemmtilegt með foreldrum sínum. Og ég tek undir að opna möguleika að kaupa aðra svona faramáta eins og hjól og þó að við höfum verið að samþykkja aðgerðir áðan,
núna í fyrsta lið, þá miða þær aðgerðir að miklu leyti að aðstæðum barna og fjölskyldna þeirra en eftir stendur staða einstaklinga sem að búa oft mjög slæmar aðstæður og viljum við ekki einmitt koma í veg fyrir félagslega einangrun þeirra sem að hafa ekki önnur farartæki og að svona myndi hjálpa þeim. Þetta snýst að bjóða upp á þann valmöguleika að þetta sé skýrt í boði, að þetta sé til staðar, að það sé skýrt tekið fram, að þú getur sótt þetta ef þetta myndi hjálpa þér. Þá þetta í boði. Ég skil ekki alveg hvað svona slæmt við það. Við erum eins og hefur komið skýrt fram hérna, við erum að sjá að þessar upphæðir ekki háar og við vitum hvað gerist þegar einstaklingur með tekjur sem eru lágar, að þá erfitt að leggja út fyrir ýmsum útgjaldaliðum. Þannig að þá viljum við væntanlega leggjast yfir allt og skoða hvað getur borgin gert, hvernig getur hún komið inn í þetta og þess vegna leggja þetta hérna fram sem svona getur við komið inn í með þessum hætti til að létta undir með fólki og auðvelda. Þannig já, ég bjóst ekki alveg við þessum viðbrögðum, verð ég að segja. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Háð hefur óskað til að taka til máls Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég fagna því sérstaklega að sjálfstæðismenn í borginni hafi áhuga á því að hækka og gera betur við fólk á fjárhagsaðstoð. Í ljósi þess að þeir lögðu til tvisvar á síðasta kjörtímabili að lækka fjárhagsaðstoð 10.000 á mánuði, eitthvað 40.000 krónur á mánuði með það útreikninga sem þá lágu fyrir. Þannig að það mjög jákvætt að sjálfstæðismenn í borgarstjórn Reykjavíkur og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins séu með okkur í því að gera betur við notendur fjárhagsaðstoðar. Það þó aðeins nýtt hljóð í þeim hópi sem hér situr núna með þann sem var hér síðast og það gleðilegt. Að öðru leyti vill ég kannski taka undir með því sem að borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir sagði á hana. Kannski snýst þetta það því við erum náttúrulega að kortleggja þennan hóp langtíma notenda núna í fyrsta skipti og við kannski þurfum aðeins að fara, og við ræddum það líka í stýrihópnum, að við þurfum aðeins að fara kannski aðgreina úrræðin sem standa þeim sem að detta inn 1 og 1 mánuð frá þeim sem eru á fjárhagsaðstoð í lengri tíma og við þurfum líka að fara að skoða það, bara hefja einhverja viðræði við ríkið það að það ekki eðlilegt að fólk sé á fjárhagsaðstoð árum saman og jafnvel þá flokka sem sjúklingar vegna þess að við erum með almannatryggingakerfi og kerfi sem á að halda utan þá sem eru óvinnufærir til lengri tíma vegna sjúkdóma eða veikinda og það virðist ekki alveg vera raunin og þar held ég að við séum að glíma við ákveðna fordóma líka í heilbrigðiskerfunum að það sé kannski þá frekar fólk sem að glíma við fíknisjúkdóma og ýmsa vanda tengdan því sem að festist á fjárhagsaðstoð sveitarfélaga í stað þess að fá veikindi sín viðurkennd hjá Tryggingastofnun ríkisins. Þannig að ég myndi vilja skoða langtíma notenduna og opinn fyrir sérstökum úrræðum fyrir þann hóp. En það náttúrulega aldrei erfitt að gefa út strætókort í hverju mánuði vegna þess að við samþykkjum eins og þið vitið fjárhagsaðstoð til 1 mánaðar í senn og þetta alltaf hugsað sem tímabundin aðstoð. En auðvitað þurfum við að skoða þetta í stóru samhengi. Borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu og þá síðastur á mælendaskrá sem stendur Baldur Borgþórsson borgarfulltrúi. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, ég kem í pontu til að fagna þessari tillögu sem hefst afskaplega góð og hún hljómar ágætlega við hugmyndir sem ég hef haldið á lofti að hafa bara frítt í strætó alla leið. Ef við viljum styrkja almenningssamgöngur og fá góða nýtingu á strætó þá hefum við lagt til að við myndum leggjast í tilraunaverkefni og hafa frítt í strætó í 1 ár. Tekjur strætó á ári þannig að fólk sem ekki þekkir til gerir sér grein fyrir hverjar raunverulegar fargjaldatekjur eru. Þá það rétt 2 milljarðar á ári samkvæmt síðustu tölum og mér þykir það ekki mikill kostnaður fyrir slíka samfélagslega tilraun og til hana mun skynsamlegri heldur en að ráðast í 200 milljarða borgarlínu á athuguðu máli. En ég ætla nú ekki að fara að ræða það mál hér, ég mun gera það við annað tækifæri. En
ég verð að segja, ég svolítið hissa og svolítið leiður yfir viðbrögðunum sem að þessi tillaga að fá hér öðrum megin í salnum. Að því ég held að við getum ekki fundið öllu verð staddan hóp heldur en þá sem þurfa að þiggja fjárhagsaðstoð hjá borginni. Og ef það einhver hópur sem að þarf virkilega á því að halda að vera virkjaður og eiga möguleikan á að komast á milli staða óhindrað, þá það þetta þeir sem að falla undir þennan hóp. Eini hópurinn sem kannski verið staddur eru þeir sem fá ekki einu sinni fjárhagsaðstoð. Það líka til, einhver tilfelli það. En það sem ég rak eyrun í hér í málflutningi þeirra sem hér eru mjög undarlegir hlutir. Ég verð að furða mig á orðum, ef maður vitni það, Kristínar Sofíu Jónsdóttur, sem flutti hér eldræðu kostnað við að reka bíl. Tillagan fjallar ekkert það. Hún fjallar að veita þeim sem verð standa hérna í borginni þann sjálfsagða stuðning að þeir geti ferðast á milli staða, farið til sinna ráðgjafa og gert ýmislegt án þess að þurfa að ganga langa leiðir eða hvað það er. Þetta snýst að veita hjálpina þar sem er mest þörf. Og ef við tökum kostnaðinn af þessu, það kom hér fram í máli Heiðu Björgar Hilmisdóttur, sem formaður velferðarráðs, að þetta séu 1100 manns í heildina sem að þiggja fjárhagsaðstoð hjá borginni, ef ég náði því rétt. Hvað eru þau þá að tala háa upphæð ef að allir 1100 vilja nýta sér þessa leið í heilt ár? Og ég fæ það ekki betur séð en það séu rétt 50 milljónir. Og ég spyr hvað eru 50 milljónir til að rétta hjálparaðstoð til þeirra sem mest þurfa á aðstoð að halda. Ég bara svolítið hissa á viðbrögðunum, öðrum megin í salnum. Ég mun að sjálfsögðu greiða atkvæði með þessari tillögu til að hún sé góð að öllu leyti, en lýsi aftur vonbrigðum yfir því að svo virðist sem að meirihlutin hér inni ætli að hafna þessari tillögu á mjög hæpnum forsendum að mínu mati, en að sjálfsögðu þeim frjálst að meta þessa tillögu út frá sinni tilfinningu og það allt saman, en mér þykir það leitt að þeir skuli alltaf hafna þessari frábæru tillögu sem ég tel að hér sé. Takk fyrir. Baldur Bóllason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá óskað eftir að taka til máls Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæta borgarstjórn og forseti. Ég ætlaði reyndar ekkert að koma hérna upp fyrir eftir að ég hlusta á nokkra ræður og fór bara ekki að skilja hvað málið var að byrja að snúast sko. Af því að tillagan sem fyrir hendi fjallar það hvort að verðnæmasti hópurinn í samfélaginu geti fengið þann valmöguleika að fá að taka strætó að kostnaðarlausu. Það snýst tillagan. Og þetta einnig þeir einstaklingar sem eru eins og hún hefur komið mjög vel inn á hann, Sanna Magdalena borgarfulltrúi. Þeir einstaklingar sem að þú veist, einmitt hvað einna kannski eru þarlendi næmir fyrir verðbreytingum í strætó. Og þess vegna skil ég ekki alveg af hverju það verið að fara svona vítt í ræðunum að því leiti að fara ég svo að blanda sjálfstæðismönnum úr borgarstjórn af seinasta kjörtímabili í umræðuna því að það hefur ekkert að gera með þessa tillögu sem er hér. En ég segi bara að mér líst ógeðslega vel á þessa tillögu, mér finnst hún vera frábær, mér finnst hún vera mjög góð, hún er einföld, hún verður sannlega alls ekki kostnaðarsöm. Þetta snýst hreinlega bara það hvort að fólk hafi hana valmöguleika eða ekki, ég skil ekki af hverju það er svona mikið vandamál. Ég fer að velta fyrir mér líka með annað sem inn á það sem hún kom inn á Kristín Sofía, borgarfulltrúi, ég man ekki því mér beint eftirnafnið mitt núna. Já, bíða þess. Já, afsakið þetta. Kristín Sofía Jónsdóttir, borgarfulltrúi, kom inn á sem var að tala að það væri ekki neina tölur sem að sýndu fram á að þessi hópur væri neitt sérstaklega mikið að nota strætó og frekar væri það þannig að þessi hópur væri að nota bílinn. Mér fannst það svolítið áhugavert vegna þess að ég hef búin að vera einmitt að kynna mér svolítið notkun strætó og
það hefur tekið eftir, og ég hef tekið eftir því að eftir því sem að verðið hækkaði að þá einmitt minnkaði líka notkun á strætó í Reykjavík. En þegar að við skoðum hverjir að taka svo strætó erlendis, þá eru það einmitt þeir sem eru hvað mest að taka strætó og færa sig þann yfir bíluna, eru þeir sem hafa minna milli handana. Þannig að mér finnst það að vera frábær hugmynd til þess að bara koma fólki í strætó, sama hvað það hefur í tekjur, að hreinlega gera það minnst aðgengilega, byrjaði að gera það aðgengilegra fyrir þá þennan hóp. Þannig að ég segi bara að til hann snýst það hvort við ætlum að bjóða upp á hana valmöguleika eða ekki, það það sem hún snýst Mér finnst það bara frábær hugmynd, ég veit ekki alveg af hverju það svona mikið issue, en það verður vist bara að koma í ljós hérna mér. Takk fyrir. Þá er óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Ég varð ekki. Já, eins og forseti bað að það yrði tilkynnt í spjalli, en gjörðu svo vel Kristins Soffíasdóttir borgarfulltrúi. Borgarfulltrúi beðir um taka ansvar úr sæti. Sorry, heyrðu, ég verð að spyrja, takk fyrir þetta, borgarfulltrúi Alda. Ég ekki með neitt lista hérna núna, já, ok. Þú segist að fylgst með notkun á strætó í Reykjavík og að strætó notkun hafi minnkað þegar verð hafi hækkað. Ég er mjög forvitin að vita meira þennan punkt. Strætó kostnaður við farþegagjöld hafa náttúrulega hækkað með verðlagi, en milli árunna 2017 og 2019 fjölguðu notendum í strætó í að verða 4% af öllum ferðum yfir 6%, sem er 50% aukning. Þannig ég sé ekki alveg í hvað þú ert að vísa að strætónotkun hafi minnkað með hærra verði. Þannig ég myndi bara að vita meira þetta, því að strætónotkun hefur sannarlega aukist í Reykjavík. Hlutdeild í ferðum hefur aukist 50% milli mælinga 2017-2019. Takk. Borgarfulltrúi óskað eftir að svara ansvari. Þá er borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir óskað eftir að svara ansvari. Ég er sem sagt að vísa í meistararitgerð sem hún Sólrún Svava Skúladóttir ritaði, sem heitir Almenningssamgöngur á Íslandi, rannsókn áhrif á þætti á notkun strætó frá árinu 2017 og heilt yfir verð ég að segja að ritgerðin bara tala mjög fallega strætó, en það er hérna mynd, nú þarf ég að skrolla hérna niður, þetta er svo stórt rit til þess að finna þetta, en þar er sem sagt ein mynd sem að sýnir það hvernig maður sjá, hvað er þetta? Ég hefur ekki allan tíma til þess að leita á þessu hérna, en það er mynd sem ég hjó eftir sem að sýndi sem sagt hvernig kostnaðurinn hafði aukist í strætó og þar hefði svo að sama skapi, ég kom á blaðsíðu 51, á sama skapi þá tók eftir að þá var að minnka fjöldin. Þetta tekur yfir svolítið langt tímabil. En aftur að því sögðu þá spyr ég líka bara hvað hefur það að gera með það hvort að fólk í þessum sem er að fjárhagsaðstoð hafi val, sko? Af því það aftur snýst til hann ætlum við að bjóða upp á valið eða ekki? En annars held ég að það sé alveg klárlega erindi að ef að fólk vill að taka þetta almennilega fyrir þá á meira ritarýndum nótum, sko, en tillagan sem er hér fyrir hendi fjallar bara það hvort að við viljum bjóða þessum einstaklingum val að mögulega fá niðurgreiddan strætókostnað eða ekki. Ef þið vilja það sjálfur. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir við þá svarað ansvari og þá hefur óskað eftir að taka máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er búin að vera að fylgjast með þessum umræðum og langaði mitt svolítið að sjá viðbrögðin áður en að ég kæmi hingað og ég tek undir með þeim sem hafa gagnrýnt þessi neikvæð viðbrögð. Þetta er algjörlega óþarfi að taka þessari tillögu svona illa. Ég hefði viljað sjá kannski koma hugmynd frá þá meirihlutanum að skoða hugsanlega hvað þetta yrðu margir sem myndu
nýta sér strætó þá frítt, því að það eru jú börnin sem fá frítt undir 12 ára og eins og ég fór yfir hérna fyrr í dag þegar við vorum að ræða breytingar á reglum fjárhagsaðstoðar þá eru eins og einstæðir feður eru 19, einstæðar mæður eru 190 og hjón eða sambýlisfólk með börn eru 84 og þarna eru börn sem eru örugglega góður hópur undir 12 ára sem fá frítt í strætó en hvað af þessu fólki síðan? Hinum öllum líka sem eru þá einstaklingar, einhleypir, myndu mögulega nýta sér strætó og bara þiggja þetta, kannski nýta strætó nú þegar og myndu þá vera að fá frítt í strætó. Hvað erum við að tala stóran hóp? Það veit kannski enginn hér. Það mætti gera á þessu könnun og þá sjáum við kannski betur hvernig þetta lítur út en þetta auðvitað frábær viðbót hjá þessum hópi að geta stokkið upp í strætó án þess að hafa áhyggjur að kostnað. Það dýrt í strætó, jafnvel þó að keyptir áskort og hvað eina eða einstaklingsferð sem eitthvað tæp 500 krónur fyrir þá sem kannski nota þá strætó ekki oft. Umræðum bíla og rekstur bíla kom eins og bara skrattin úr sauðarleggnum hérna inn í þessa umræðu. Hvernig í veröldinni ætti að tengja þessa tillögu við bílarekstur. Ég held þetta hljóta að vera hópurinn sem kannski fæstir mitt eiga og reka bíl. Ég veit það ekki. Það bara einhvern veginn passar ekki við. Þannig að þetta í rauninni svona skemmtileg tillaga og líka bara að því við vorum að tala þennan hóp fyrir í dag. Að við getum öll verið í þessum sporum og það munar hverja krónu sem að hægt að hjálpa til með þetta og strætisvagnarnir eru bara ekkert vel nýttir nema á einhverjum einstökum leiðum á einstaka tímum. Að mörgu leyti eru þeir síðan að aka hálftómir. Og síðan í kjölfarið þegar að búið væri að koma þess á þá vel gæti þetta orðið til þess að fleiri myndu fara að nýta strætó og eftir að þeir hafa þá hætt á fjárhagsaðstoð myndu þá halda áfram að nota strætó og þá auðvitað kaupa sér sitt fargjald. Þannig að ég held að það hefði vel mátt taka þessari tillögu með meiri jákvæðni og gera eitthvað með hana, allavega að skoða hana betur. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og ekki að fleiri hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Og mun forseti nú ganga til þess að afgreiða þá tillögu sem fyrir liggur. Nú fyrst hyggst það sem tekið til afgreiðslu þá tillagan sem fyrir liggur og fyrst þá hyggst forseti leita eftir afstöðu þeirra borgarfulltrúa sem eru í fjarfundi. Fyrst það Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Ég segi nei. Og þá það Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Ég segi nei. Og þá ber forseti tillöguna upp meðal þeirra borgarfulltrúa sem staddir eru í sal borgarstjórnar. Þau ykkar sem samþykkja eru tillögunni vinsamlegast gefið merki. Svo og þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 10. Bókanir hafa verið boðar. Eru bókanir kannski tilbúnar til upplesturs? Nei, þá ætlar forseti að halda áfram með dagskrá borgarstjórnar. Næst tekin fyrir 50 liður dagskrá sem umræðum skólabörn og biðlistum eftir fagþjónustu skóla í Reykjavík og líðan þeirra að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég langar hér til þess að eiga umræðu sem mér hjartans mál og búið að vera allt þetta kjörtímabil og var meðal annars einn stór ástæða þess að ég gaf kost á mér í þetta sæti fyrir Flokk fólksins.
það var að reyna að ná niður þessum biðlistum barna í Reykjavík. Það hefur ekki gengið vel og hér hefur þetta svo sem oft verið margarætt en mér langar að freista þess núna að fara dýpra í þetta og bara hvort sem að það verði ég ein sem að mun halda upp umræðinni eins og síðast þegar við vorum að ræða atvinnumál eldri borgara, þá það bara allt í góðu lagi. Það af nóg að taka. En staðan núna sú samkvæmt tölum sem að ég nýbúin að fá frá Reykjavíkurborg að 957 börn bíða eftir fagþjónustu, 360 stúlkur og 597 drengir. Flest bíða eftir að komast til skólasálfræðings og næst flest held ég eftir að komast til talmeinafræðings en einnig beðið eftir að komast til sérkennsluráðgjafa, hegðunarráðgjafa og frístunda- og félagsráðgjafa og fleiri fagaðila. En það langflest börnin, eða 460 börn sem bíða eftir að komast til sálfræðingsskólana, 284 drengir og 176 stúlkur. Ef hort til barnana með málþroskavanda, þá bíða 127 drengir á aldri 9–12 ára eftir aðstoð talmeinafræðings og 76 stúlkur. Þannig að það sjá það allir að þetta engin smá hópur barna sem að bíða eftir að fá hjálp með ákveðin vanda sem getur verið að ýmsum toga. Núna árið 2021 og þetta aldeilis ekki nýr vandi. Hann búinn að vera, held ég bara frá upphafi nánast, alltaf einhver biðlisti, kannski mismikill en hefur farið stækkandi, vex einhvern veginn með hverju ári og sennilega ennþá meira núna í COVID aðstæðunum. Þannig að ég veit ekki með ykkur en ég hugsa daglega til þessara barna og spá í hvernig líður þeim í þessari bið, hvernig þau stödd með það sem að þeir að bíða eftir að fá hjálp með. Og ég spyr sjálf mig oft, munu þau bara komast í gegnum þetta eða mun þessi vandi sem biður eftir að verði leystur verða þeim kannski ofviða. Að baki hverju barni síðan undirrituð tilvísun á skóla og foreldrum og sumir að bíða eftir skimunum, til dæmis ADHD-skimunum, sumir að bíða eftir greiningum sem þá þegar allir aðilar sem að barninu standur sammála að sé nauðsynlegar til þess að greina nánar vandan og síðan eru enn aðrir að bíða eftir að bara komast í viðtöl vegna þess að þau eru kvíðin, félagslega illa stödd eða óörugg með sig í skólanum. Síðan þetta mismunandi eftir hverfum, þannig að það nú aldeilis ekki sama hvar ungt fólk eða fólk býr með börn. Það fer eftir hverfum hversu langur biðlistin Flesta tilvísanir í Vesturbæ, Miðborg, Hlíðum, Laugardal, Háaleit og Árbæ. En ef við hugsum bara aðeins hvernig það að vera á svona biðlista, hvernig líður barni og hvað verið að gera á meðan? Jú, það örugglega verið að gera eitthvað. Við vitum það nú í allir umræðinu snemmtæka íhlutun að það reynt að hjálpa til með það sem hægt að gera inn í bekk og kennarar eru virkilega að leggja sig fram það. Þannig en stundum samt þessi vanlíðan ekki þannig að hún sé ábyrrandi og meðan að barn bíður þá gerist það stundum að það hreinlega einhvern veginn týnist í bekknum, bara gleymist og lætur lítið fyrir sér fara. Það getur verið að ýmsum ástæðum þannig að þau vilja ekki hafa sig frammi og svo líða kannski mánuðirnir og árin. Nú börn sem koma seint inn á biðlistan og skólagöngu sinni, þau hafa stundum lent í því að komast aldrei til fagaðalans og jafnvel útskrifast án þess að nokkuð tímann fá þessa aðstoð. Og það get ég sagt bara sjálf að ég þekki dæmi Nú málum vissulega forgangsraðað og einum af mörgum fyrirspurnum mínu til velferðarsviðs að þá kom alveg nákvæm skýring á því að þessu væri raðað upp í flokka og stærsti hlutinn hafni í hinu svokallaða þriðja flokki en það flokkur mála sem þolir bið samkvæmt flokkunarmati skólaþjónustu. Og það þótti mér svona svolítið erfitt svar að einhver börn þoli bið
og pínu bratt kannski að orða þetta svona vegna þess að enn og aftur erum við ekki að vita hvað er að gerast hjá barninu á meðan það er að bíða og við erum ekki að tala um 34 vikur í bið sem væri kannski bara einmitt akkurat eðlilegt, heldur erum við að tala um marga mánuði hjá sumum. Nú en þegar barnið er beðið lengi eftir þjónustu þá hefur vandi sumra þeirra undið upp á sig og það getur auðvitað þá orðið bara einni svipstundu bráðavandi. Dæmi bráðamál, ef við skoðum þau, það eru börn sem líður það illa, þau eru farin að viðhafa sjálfsskaða, þau eru jafnvel farin að vera með sjálfsvíkshugsanir eða eru komin í að byrja á einhverju neyslu. Og það má segja að það sé fullvíst að þegar svo er komið að þá hefur vandinn ákveðin aðdraganda. Hann byrjaði ekki deginum áður, heldur hefur mögulega langan aðdraganda. Það verður ekkert mál, bráðamál á einni nóttu og þetta, þegar svona er komið að þá erum við að tala um að hann hefur getað verið að krauma mánuðum saman. Þannig að þetta er stundum börnin sem lögð hafa verið í einelti sem ýmist getur hafa farið dult eða ekki náðst að taka á eða það sé eitthvað annað þarna í gangi sem að gæti þessna verið eitthvað á heimilinu eða annað. Það er ómögulegt að segja. En það er einfaldlega mat fulltrúaflokks fólksins sem hér stendur að börn eiga ekki að þurfa að bíða eftir þjónustu á þessu tagi. Og það verður að fara að taka á þessu máli og þetta getur ekki verið svona ár eftir ár. Ég efast að við séum ánægð með þetta í borgarstjórn, ekki nokkur maður. Þannig að þetta er í rauninni eitthvað sem væri vel hægt að bara vinna í ef það væri svona sameiginlegur vilji til þess. Það sem þarf að gera er auðvitað fyrst og fremst að fjölga sálfræðingum því að þar er greinilega stærsti flöskuhálsinn þannig að börn komist fyrr í þá þjónustu en síðan þarf líka að finna út hvað er það sem veldur því að æ fleiri börn er farið að líða svona illa. Við sjáum þess að skýrslur frá landlæknisembættinu og velferðarvaktinni og af hverju eru fjölgun tilvísana svona mikil sem við vitum að var með að segja áður en að COVID skall á. Þannig þetta þarf að fara að rýna og skoða. Það er ekki ein ástæða fyrir því að börnum í Reykjavík er farið að líða verr og fer versnandi með hverju ári. Það eru einhverjar ástæður og ég er alveg viss það að það er ekki ein ástæða, heldur getur það verið margar, síðan samspil margra og þetta er yfirleitt flóknara heldur en mann heldur. En verið að skoða hvað veldur þessu? Eða eru bara skýrslur og greinar og það er allir með einhverja vangaveltur en það er ekki verið að rýna í þetta markvisst og ef horft er til drengjana sem eru í öllum flokkum í meirihluta að þá er líka spurning, virkilega verið að skoða af hverju drengir eru í meirihluta þeirra sem líður illa og þurfa þessa aðstoð heldur en stúlkur. Nú, það hafa fleiri tillögur komið fram hérna á þessu kjörtímabili sem hafa verið lagðar fram af flokki fólksins og það er einnig að þessi spurning hvort að þessi mál eigi ekki að vera undir skóla og frístundasviðið, þetta er einhvern veginn klofið og samstarfsviðan er spurning, það er ekki gott að vita hvort að þessi svið sé að tala saman. Og síðan eru þetta að skoða fleira sem tengist þessu. Það eru sérkennslumálin sem að enginn veit almennilega hvernig að skila sér og það eru þetta að skoða líka þessa snemmtæku íhlutun, hvort að einhvern veginn hefur hún orðið þannig að ekkert annað skipti máli, enga greiningar þörf nema bara í einstaka tilfellum því að nú sé þessi snemmtæka íhlutun sem auðvitað hefur alltaf verið einhver og það eru fleiri þættir sem tengjast þessu sem að þyrfti að skoða. En hvað vill meirihlutinn hér í borgarstjórn gera og eftir því sem að næst hefur komist að þá finnst þeim þetta fyrirkomulag í rauninni bara ágætt. Það hefur verið í allavega 2 bókunum núna síðasta ár sem hefur komið fram að meirihlutinn vill ekki breyta neinu hérna í þessu máli. Nú, ég ætla bara að fá að setja mig aftur eða biðja að vera sett aftur á mælindaskara og það kann að vera enginn sé á mælindaskara núna þannig að þá fengi ég kannski bara að halda áfram. Nú hef ég reynslu af því að stundum setur sig enginn á mælindaskara þegar svona málefni eru.
Þannig að má ég þá óska eftir að halda áfram? Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, 2 hafa sett sig á mælendaskrá. Nú, hvað Þannig segirðu? að forseti setur borgarfulltrúann á mælendaskrá. Takk fyrir. Næst á mælendaskrá er Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að fá að fara örfáum orðum hér þessa mikilvægu þjónustu sem skólaþjónusta sem er veitt í rauninni í samvinnu velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs. Mjög góðri samvinnu myndi ég segja og mér þykir mjög miður einhvern veginn að koma hér strax á eftir því þeirri fullyrðingu að við viljum engu breyta. Þar sem við erum nú þegar með stýrihóp í gangi. Þar sem við erum að vinna að breytingum og höfum verið að vinna að breytingum allt þetta kjörtímabil og allir sem eru í skóla- og frístundaráði og velferðarráði tóku þátt í okkar sameiginlega fundi þar sem við fórum yfir þessi mál þekkja það vel. Þannig að það er leiðilegt ef að það fari hér með rangt mál en ég svo sem kippi mér nú ekki mikið upp við það. Hér getið þið séð á þessari mynd þessi fjöldi erinda og fjölda barna, annars vegar erinda og hins vegar barna sem hafa borist til skólaþjónustunar 2014 til 2020. Og eins og þið sjáið þá er núna að dragast aðeins saman með, við vorum ofta að fá mun fleiri erindi, mörg erindi fyrir hvert barn, en núna er það aðeins að dragast saman. Og fjölgunin þarna erindana á þessum tíma er 33,3%. Hins vegar hefur börnunum fjölgað á þessum tíma 45,5%. Þannig að við getum sagt að miðað við þessar tölur og þá líður börnunum, ef að þetta er mælikvarði á það, sem ég tel reyndar að það sé ekki, en miðað við þetta þá væri hægt að fullyrða að börnunum liði betur í borginni núna heldur en við gerði 2014. Ég held hins vegar að þessi listi akkurat segja okkur ekki mikið það hvernig börnunum akkurat líður í borginni. Þetta segir okkur það hversu mörg börn þurfa þessa skólaþjónustu en fyrir því geta verið margar aðrar ástæður heldur akkurat hvernig börnunum líður og við höfum auðvitað góðar rannsóknar greininga á því hvernig börnunum okkar líður og ég deili algjörlega áhyggjum annarra borgarfulltrúa sem hafa af því áhyggjur og þá sérstaklega líðan stúlkna. En þetta er þróunin núna og þessi 33% aukning er auðvitað eitthvað sem við þurfum að bregðast við og það hefur við margoft rætt. Við höfum rætt þetta hér í borgarstjórn og við höfum rætt þetta margoft í borgarráði og enn oftar í velferðarráði og ég veit að þetta er líka rætt í skóla- og frístundaráði þar sem að samstarf þeirra að tveggja ráða hefur verið bara til mikillar fyrirmyndar að mér finnst þetta kjörtímabil. Við erum mun nánara og betra en áður sem ég þekki til. Nú þeir sjáu bara síðasta ár, þá leit þetta nú ágætlega út fyrri hluta ársins. Hins vegar, seinni hluta ársins, það fjölgaði beiðunum mjög hratt og mjög mikið. Og við höfum verið að leita leiða til þess að bregðast í því akkurat núna. Það er mikið verið að óska eftir þessum frumgreiningum eða forgreiningum. Við erum auðvitað ekki með börn í sálfræði meðferð, það er ekki hlutverk skólaþjónustu að vera með börn í sálfræði meðferð. Hún er veitt á heilsugæslunni eða við annar staðar en við erum að gera þessar forgreiningar. Mér langar þó að segja ykkur frá því að það er 26% þeirra barna sem eru að bíða eftir slíkum greiningum eru nú þegar með eina greiningu. Þannig að það er ekki eins og allir sem eru þarna að bíða séu að bíða eftir allra fyrstu hjálp. Þannig að af þessum 957 sem eru á biðlista 1. mars núna eftir fyrstu þjónustu eru 262 börn sem hafa fengið einhverja greiningu og hafa fengið skólaþjónustu áður. Ef við horfum á þetta eftir hverfum þá bara svona af því að við höfum gaman að því þá er auðvitað svolítið svona, það er pínu svona munur á milli hverfa sem er bara mjög áhugaverð og við sjáum til dæmis sérstaklega hérna í miðborg og Hlíða þar sem að við vitum að fólki hefur verið að fjölga að þar hefur aukningin verið nánast nærri 90%. Þannig að við þessi þurfum við auðvitað að bregðast og gott fyrir okkur sem erum í velferðarráði að skoða það. Hér má sjá í rauninni munin frá 2017 til 2020
heildaraukning erinda eru 973 og við tókum inn talmeinafræðinga þarna 2018 og þeir auðvitað bætast við fjöldan og það svona það bil 32% af þessari heildaraukningu sem við höfum séð á þessu árabili. Þannig að aðra beinir, þeim að fjölga svona 663 á þessu tímabili. Þannig að sannarlega ég deili því að við þurfum að bregðast við þessu. Við sjáum þessa skörpu hækkun núna. Þetta alls ekki þannig að þetta hafi verið óbreytt mjög lengi. En þetta skörp hækkun núna og það bíða mörg börn akkurat núna eftir þessu. Og ég veit að formaður, að sviðsstjóri velferðarsviðs hefur ásamt mér, formanni velferðarráðs, fyrir að leita leiða til að finna einhvern veginn hvernig við getum brugðist í þessu núna. Af því að hvort að einhver hluti af þeim starfsmönnum sem við erum að ráða geti farið í þetta, hvort að verða að vera nýstörf og annað slíkt. Því að við komum til með að þurfa að ráðast í þetta núna á vormánuðum. Hér biðlistin, eins og þið sjáið eftir hverfum, og það í rauninni, ef þið horfið á það að það nánast 100% aukning í miðborg og Hlíða, þjónustumiðstöð Vesturbæjar, miðborgar og Hlíða, að þá ekkert skrítið að þar sé lengri biðlisti. Og þið séu núna lok febrúar 2021 að þá erum við í rauninni með hæsta biðlistan sem við höfum haft bara mjög lengi, því miður. Og það eru sálfræðingar eins og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir kom inn á sem að helst beðið eftir, en það eru líka talmeinafræðingar sem að veita líka mjög mikilvæga þjónustu inn í skólana. Eins og þið sjáðu hér. Þannig að þetta þessar helstu stéttir sem beðið eftir og sálfræðingarnir og talmeinafræðingarnir hér. Þetta örlítið mismunandi eftir hverfum. Ef við horfum bara á sálfræðingarna, að þá þetta svona breytingin. Það aðeins mismunandi, það ekki eins mikið, ekki alveg eins, en fróðlegt fyrir okkur sem að leggjumst í þetta og saman með talmeinafræðingarna. Þannig að þetta sannarlega skoðað og mér finnst bara mikilvægt að allir borgarfulltrúar séu meðvitaðir það að það enginn sem situr og segir að þetta sé bara allt í góðu lagi og við viljum ekki þjónusta þessi börn. Það vilja allir bregðast hratt og vel við óskum þjónustu fyrir börn og fyrir alla auðvitað. Þessi börn eru í þjónustu, þau eru í skólanum sínum. Skólinn, það almennt skólinn sem að sækir þetta í samstarfi við foreldra mjög oft. Þannig að það ekki eins og börnin sé einhvers staðar afskipt og núna í farsældarfrumvarpi sem að félags- og barnamálaráðherra hefur lagt til, þá í rauninni verið að setja á okkur kröfur að standa þéttar með þessum börnum sem þurfa einhverja þjónustu. Þetta þessi snemmtæka þjónusta oft sem svo mikilvæg og ég deili alveg þeim skoðunum. Við þurfum að veita bara góða fljóta þjónustu og þetta í rauninni hluti af því. Annar hluti sem við höfum líka verið að skoða í þessum stýrihóp sem að ég í sem formaður velferðarráðs ásamt Skúla Helgasyni, formanni skólafrístundaráðs, ásamt sviðsstjóranum, að það þarf að minnka áherslu á greiningar í úthlutunarlíkani skóla- og frístundasviðs. Það kallar á greiningar, það kallar á það að skólarnir óski eftir því að börnin fái greiningu til þess að þeir fái fjármagn og ég veit að við deilum þessu algjörlega, þessum skoðunum að þessu þurfum við að breyta því að það mikilvægt að við séum að horfa alltaf fyrst og fremst á þau sem að virkilega þurfa á þessu að halda og þau fara í forgang en hinn bíða eins lengur en það líka núna bara áhugaverð umræða það hvaða áhrif það hefur fyrir börn að fá greiningu ef hún ekki nauðsynleg fyrir þjónustuna sem þau fá, hvort að það þeim til kost, hvort það kostur fyrir þau eða galli. Ég á engan hátt á móti því að börn fái greiningu ef það gagnast þeim og það eykur þjónustuna þeirra og hjálpar umhverfinu að skilja þau betur, en það einhverjar vísbendingar það og þetta hefur komið víða úr fagsamfélaginu núna
að við séum mögulega að leggja of mikla áherslu þar á greiningar og minni áherslu á akkurat líðan og stuðning við börnin. En við viljum gera bæði, við viljum gera þetta allt saman vel og við erum sannarlega að leggja okkur fram það. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Þórdís Pálsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég get algjörlega tekið undir þetta að það þarf að stytta þessa biðlista og er mjög ánægð að heyra að það sé verið að gera eitthvað og skoða allar reglur. Og eins og staðan í dag, þá skóli án aðgreiningar, það hljómar alveg ofboðslega vel, en ekki skólastofan án aðgreiningar. Skólar og skólastjórar og starfsfólk, kennarar, gera allt hvað geta til að hjálpa þessum börnum. Maður mörg dæmi það að börnum sem að líður illa að bíða eftir að fá aðstoð, að bíða jafnvel í marga mánuði. Sum börn eins og sagt var láta sig bara hverfa og þau missa bara af tækifærinu svolítið til að vera þáttækendur í skólastarfinu. Svo eru önnur börn sem að vegna vanlíðunar eða annað geta ómögulega verið kyrr eða hlustað eða hvað maður segja bara tekið þátt og eyðileggja þá, nei ég ætla ekki að nota orðið eyðileggja, gera það verkum að önnur börn réttur þeirra hverfur eiginlega bara. Það verður að engu, friðurinn en ég veit að skólarinn allt hvað geta til þess að aðstoða og gera skólastarfi sem skemmtilegast og auðveldast. En það fer margt forgörðum á meðan beðið eftir þessum greiningum. En eins og ég segi, skólar og skólastjórar gera allt hvað geta til að hjálpa þeim. Og sérstaklega biðin getur verið margir mánuðir og þú voru að nefna áðan með börn. Ég er rosalega glöð að heyra það að vægi greininga, hvað maður segja, á að minnka í þessu fjármagni, fjármagni sem fer til skólana, það sé ekki verið að horfa bara á greiningar. Mér finnst það yndislegt. Skólarnir við erum búin að berjast fyrir þessu lengi, að stjórnendum sé treyst til þess að geta sinnt börnunum eins og þau eiga rétt á öllum skóli án aðgreiningar. Það er ekkert endilega alltaf bara skólastofan heldur að það séu staðir eða þjónustuaðilar innan skólans sem að geta tekið börnin þá út eða hvernig sem er. Bara ef það finnst lausn þá er æðislegt. Greiningar, ég ætla samt að segja, þetta með greiningar, það eru mýmörg dæmi það að börn fara í greiningar eða greiningu og líðan barnsins breytist alveg gríðarlega því að þá farið allt í einu útskýringu á því af hverju líðum við svona, af hverju get ég ekki þetta og af hverju get ég ekki hitt. En svo að sjálfsögðu alltaf einhverju sem segja, já ég með þetta og það er afsökun, en það má ræða svoleiðis bara síðar. En ég er ofsalega glöð að heyra þegar að gera eitthvað í þessu. Ég var alveg tilbúin að fara að rífa mig langt niður til þess að fá eitthvað í þessu gert. Það er frábært að heyra þetta en ég styð þetta að það þurfi að setja núna fjármagn í til þess að vinna listana niður. Það sé ekki þessi langa bið, hún er svo skaðleg fyrir allt skólakerfið, ekki bara börnin. Takk hérlega. Borgarfulltrúi Þórdís Pálsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Vörstudóttir. Forseti og borgarbúar, í þessu samhengi þá vildi ég nefna mikilvægi þess að þjónustan sé veitt inn í skólunum. Þar sem það er hægt, svona eftir ábendingar hefur komið fram mikilvægi þess að þjónusta sé inn í skólanum í staðinn fyrir að foreldrar séu að fara til dæmis úr vinnu til þess að ferðast á milli, ná í börn og fara þá með þau á þann stað þar sem er verið að sækja stuðning og allavega þá að hafa þann stuðning sem hægt er að hafa inn í skólakerfinu
og þá inn í skóladeginum. Og vil nefna líka að það mikilvægt að hafa þá stuðninginn og stuðningsaðalana einmitt inn í skólanum, þar að segja að fólki sem að kemur að vellíðan barna og ungmenna sé þá með þessa fasta viðveru, þannig að það sé auðvelt fyrir börn að komast að. Og þá hefur líka verið talað mikilvægi þess að fjölga þurfi starfsfólki til að tryggja allir nemendur fái þjónustu sem þeir að fá og tryggja einmitt starfsfólki öllum skólum eftir ólíkum starfsstéttum, til dæmis þroskaþjálfa, iðjuþjálfa, sérkennara og talmeina fræðinga. Og svo hef ég líka fengið ábendingar þegar það er verið að útbúa einstaklingsmiða áætlun að það sé einmitt þá mikilvægt að sé verið að fara eftir áætlunni, þannig að þessi stuðningur sé verið að fylgja honum eftir. Já, ég vildi svona aðeins koma inn á þessa punkta. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Forseti hefur ákveðið að loka mælendaskrá. Það eru 2 borgarfulltrúar á mælendaskrá. Næstur er þá borgarfulltrúi Örn Þórðarson og síðan mun frummælandi loka umræðinni. Það hafa bara ekki fleiri óska eftir að fara á mælendaskrá, þannig að forseti hefur tekið ákvörðun að loka mælendaskrá. Þá tökum við á því ef að ósk kemur fram það. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, við erum að ræða líðan barna og úrræði í því sambandi. Mér langar til þess að rifja upp og fara í gegnum kynningu sem við í skólafrístundaráði fengum á síðasta skólaráðsfundi. Ekki alls fyrir löngu. Ég maður rétt fyrir þessu mánu. Var þetta frá mér eða var þetta einhver útsending eða? Komið, takk. Já, við fengum kynningu á nokkur rannsóknum og það er á meðal annars virkni nemenda. Var Skúli Helgason formaður skólaráðs ekki á næstu dagskrá? Nei, mannaskrá. Við fengum niðurstöður úr nokkrum könnunum sem hafa verið lagðar hjá nemendum í grunnskólum í Reykjavíkur til þess að kanna virkni og líðan og anda og síðan auðvitað áhuga á náminu. Og því miður þá voru þær niðurstöður ekki beint uppörvandi og í því sambandi þá er kannski rétt að nefna að það skiptir auðvitað miklu máli, ekki síst þegar við rifjum upp þau meginstef menntastefnunnar að það eigi að vera í forgangi félagsfærni, sjálfsefling, heilbrigði og sömuleiðis skoðabúnalæsi. Að þá er því miður staðreyndin sú að líðanin hefur farið, vellíðan nemenda hefur farið mjög lækkandi. Það er fyrirtæki sem heitir Rannsóknir og greining sem hefur gert þessar rannsóknir segi í töluvert langan tíma. En hér er til dæmis bara í fljótu bragði og ég er svo sem ætlaði engum að sjá nákvæmlega hvað stendur hér á svarthvítu blaðinu, en niðurstöðurnar eru nokkuð himinhrópandi. Örstutt breyting á örstuttum tíma, nei, heldur betur stór breyting frá október 20 síðan febrúar 2020. Bara á örfáum mánuðum þá breytist svör nemenda í 8., 9. og 10. bekk eftirfarandi staðhæfingar í prósentum, hvort að það er við eða ekki við, að nemendur sem að telja sig vera nána öðrum fellur úr 64% niður í 56%. Það er auðvitað eitthvað sem við höfum áhyggjur af. 63% nemenda sögðust geta hugsað skýrt, fóru niður í 55 á örfáum mánuðum. Þeim sem gekk vel að takast á við vandamál fækkaði úr 57 í 49%. Við erum að tala mjög alvarlega niðurstöður. Sama er spurninguna, ég hef verið afslöppuð og afslappaður. Mér hefur fundist ég gera gagn. Það er stór munur á hversu ungu fólki finnst að ekki gera gagn
þeim fækkar úr 56% sem töldu sig geta tekið undir þá fullnýrðingu niður í 44%. Og síðan, það sem kannski dapurlegast, það að 52% nemenda sem sögðust líta bjartsýnum augum til framtíðarinnar í febrúar 2020 fækkaði niður í 43% í október 2020 örfáum mánuðum seinna. Þetta er auðvitað áhyggjuefni og sérstaklega því að við erum að reyna að gera betur. Þess vegna skiptir að máli að þessi tekið vel á móti tillögum eins og borgarfulltrúi Flokks fólksins, Kolbrún Baldursdóttir er að leggja fram hana. Við langar aðeins þess að renna yfir það sem kannski snýr einna mest á okkur. Það er okkar eigin kannanir hjá Reykjavíkurborg. Það sem við erum að skoða skólapúlsinn og þar kemur fram, og hér ætla ég að sýna aftur enn einu sinni ef einhver ætlar að spyrja hvaðan fæ ég þessar tölur, jú, nákvæmlega úr þessari skýrslu, þá þarf enginn að velkjast um það, þetta er bara lesið, þetta er bara á gögnum sem eru lögð fram og eru opinber. Að munur á mjög mörgu frá 2015, skólaveturinn 2015 til 2016, fram til skólavetursins nú í ár, yfirstandandi skólaveturs, að ánægður lestri til dæmis hefur lækkað verulega úr stigakvarða upp á 5,2 niður í 4,7. Við erum að tala að allir þessir mælikvarðar á þessu mælaborð okkar til þess að fylgjast með líðan barna í grunnskólum eru að fara niður á við. Sama á þrautseigu námi, sama áhuga starffræði, trú á eigin vinnubrögðum í námi, trú á eigin námsgetu, þetta fer allt niður. Líðan, sjálfsálit fer niður, stjórn á eigin lífi fer niður, veljan fer niður, einelti fer niður, hollt mataræði, töluverður munur á því, skóla og bekkjarandi, þetta skiptir máli, við þurfum að taka svolítið á þessu hrausla. Það er ekki hægt að láta eins og ekkert sé að gerast. Við verðum að grípa inn í, hér er ágætis línuritt yfir vellíðan, hvernig hún fer niður hjá milli árganga. Þetta er auðvitað eitthvað sem verðum að taka mark á, hafa áhyggjur af, skoða leiðir hvernig við getum leyst þetta. Líðan nemenda hefur dalað töluvert og virkni hefur látið undan síga, segir í samantekt á þessum kynningum sem við höfum verið að fá, sem ég verið að nefna. Og dalandi stjórn á eigin lífi vekur sérstaka athygli, dalandi sjálfsálit og trú á eigin vinnubrögðum, þetta hefur áhrif og hefur dalað. Auðvitað er einhverjar skýringar á milli skóla og þeir skólar sem eru í þessum úttektum, sem eru reyndar allir skólar í Reykjavík, það eru auðvitað munur á milli skóla. Og við þurfum kannski að læra af því sem vel er gert, þar sem ástandið er gott, og sérstaklega huga því þar sem ástandið er öllu verra. Ég ætla svo sem ekki að fara yfir það hvaða settöku eða hugsanlegu skýringar geta verið á þessu. Það getur verið ýmislegt sem spilar þarna inn í. Margt sem er ekkert á borð okkar borgarstjórnar og ekki okkar færi að leysa úr. En það eru þarna ákveðnir hlutir sem við getum gert og við getum gripið inn í. Og mér finnst þessi tillaga frá borgarfulltrúa Flokks fólksins, Kolbrúnar Baldursdóttur, vera ágætis innlegg inn í það að fara að skoða þetta og taka þessi mál miklu alvarlega. Þannig að ég fagna því að hún hafi sett þetta mál á dagskrá og ég ætla að vona það að borgarfulltrúar hér og aðrir taki þessar niðurstöður alvarlega og reyni að leita allra leiða til þess að snúa þessari þróun við. Þetta er ekki gott, en sem betur fer þá vona ég eða ég trúi því að við séum öll saman í því að leiða þetta og laga þessa hluti. Það verður ekki lengur viðunað. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og þá tekur næstu til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Ansvar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja því að þakka fyrir umræðuna. Hún er mikilvæg og þó við höfum snert á þessum málum áður að þá er full ástæða til þess að draga fram þessa tölfræði sem að Kolbrún Baldursdóttir málshefjandi gerði. Það er alveg ljóst að við erum í stöðu þar sem við þurfum að bregðast við. Það er mikil deigla í málefnum sem lúta að stuðningi við börn í Reykjavíkurborg og ég tek undir það sem að fram hefur komið í máli Heiðu Bjarkar Hilmisdóttur borgarfulltrúa að samstarfi á milli þessara tveggja sviða, skóla- og kristasviðs og velferðarsviðs, er mjög gott. Það er meira og betra heldur en oftast hefur verið á undanförnum árum. Kristallast í þessu verkefni Betri borg fyrir börn. En það er líka verið að fara yfir alla heildarmyndina og meta hvaða leiðir
viljum við fara til þess að bæta þjónustu og stuðning við börnin í borginni. Það er margt að gerast fleira líka á vettvangi ríkisins. Við þekkjum skýrsluna og umræðuna Menntun fyrir alla sem að Evrópumiðstöðin lét vinna. Það var þar sem að þessi niðurstaða kom fyrst fram mikilvægi þess að draga úr vægi greininga. Það er ekki borgarmál í sjálfu sér eingöngu heldur ein meginniðurstaðan úr þeirri skýrslu og við höfum farið yfir það margoft hér. Það er svona eitt af sérkennum okkar kerfis að greiningar hafa haft mun meira vægi hér en víðast hvar í löndunum í kringum okkur. Skilaboðin eru frekar skýr hvað okkur varðar. Við viljum stuðninginn alltaf við börn sem á honum þurfa að halda en greiningar einungis þegar að virkilega er þörf á þeim en annars ekki. Greiningar eru sannarlega stundum nauðsynlegar og rétt að halda því til haga en ekki alltaf en stuðningurinn er það og þar er stefnan mjög einbeitt svo að skólar og skólaþjónustumiðstofana vinni þétt saman. Kennarar, skólasálfræðingar, talmeinafræðingar, hegðunarráðgjafar og aðrir sem að þurfa að koma að máli. Það er alveg klárt að vilji okkar stendur til þess að færa þjónustuna meira inn í skólana, tengja kennarana inn í vinnu annars fagfólks skólaþjónustu, þar með talið skólasálfræðinga, því með samvinnu kennara sem auðvitað þekkja börnin best inn í hverjum bekk og síðan sérfræðinga skólaþjónustuna, þá tryggjum við að allir gangi í takt og að barnið fái raunverulega þann stuðning sem það þarf á að halda og hann sé markviss. Það er rétt að vekja athygli eins og fleiri hafa gert í umræðinu á farsældarfrumvarpinu. Þar er verið að tengja saman, kannski í fyrsta sinn með nægilega markvissum hætti, vinnu ríkis og sveitarfélaga í þessum efnum og ég vil sérstaklega vekja athygli á því að þar er dregið fram mikilvægi þess að nota sannreyndar aðferðir. Nota aðferðir sem að studdar eru rannsóknum og þá ekki bara einhverjum rannsóknum heldur rannsóknum sem sýna fram á það að þær aðferðir sem hefur verið að nota hverju sinni með börnunum skili þeim framförum. Og sem að þá við þætti eins og lestur og lesskilning, hegðunarstjórnun eða aðra þætti. Það er alveg ljóst að eftirspurnin eftir þjónustu sérfræðinga skólaþjónustunnar hefur aukist og hún gerir það sérstaklega á síðastliðnu ári. Það kemur auðvitað ekki á óvart út af þeim stórauknu áskorunum sem að hafa fylgt COVID-faraldrinum. Það er aukið álag á börn og þeirra fjölskyldur. Birtist okkur í hegðunarmálum, í kvíða, auknu þunglyndi og meira álægi á geðheilbrigði almennt. Og niðurstöður og mælingum segja okkur að líðan barna hefur versnað á þessu ári og það er viðbúið og kemur ekki á óvart. Þetta þýðir auðvitað fyrir okkur og við þurfum að vera enn betra á verði þó að staðan í skólamálum í borginu og á Íslandi sé snöggtum betri en í mörgum þeim ríkjum sem við verum okkur saman við þar sem skólar eru einfaldlega lokaðir að miklu eða öllu leyti. Það er áhugavert ef við rýnum í tölurnar að fjöldi erinda til skólasálfræðinga sérstaklega, þar er kannski þörfin hvað mest, að hún eykst mjög hratt á síðastliðnu ári. Við sjáum ekki mikla breytingu ef við horfum til dæmis á tölfræðina erindi til skólasálfræðinga 2013 og alla götu til 2019 eru á mjög svipuðum slóðum og reyndar fækkaði þessum erindum frá 2015 til 2019. Það taka hins vegar verulegan kipp í fyrra, fjölgar heil 300 og munar minna. Það er rétt eins og komið fram í umræðunni að það er þetta verið að vinna heilmikið með þessi börn þó að þau séu á biðlista eftir frekari þjónustu skólaþjónustunar og einhverjum skólasálfræðinga. Þá eru þau að njóta sérkennslu í skólanum, bæði almennar og sértækrar. Við erum með námsverð þar sem tekið á málum barna út frá einstaklingsmiðun og þörfum hvers og eins og svo framvegis. Og ég minni sérstaklega á það að það hefur á vettvangi skóla og prístundasvið sérstakt átak verið gert á liðnum árum í að fjölga bæði hegðunarráðgjöfum, talmeinafræðingum og öðru fagfólki sem að styrkir okkar stuðningsnet við börnin í skólunum sjálfum. Þetta er stórt verkefni, þetta er ekki einfalt verkefni viðfangsefnis, ekki sérstaklega núna þegar að ekki eru miklir fjármunir sem hægt að vinna með í borgarsjóði út af tekjusamdrætti í samfélaginu almennt. En það er auðvitað líka dýrt að fresta málinu og taka ekki á vandanum. Þannig að við þurfum að skoða sérstaklega á einangra hvað mikið af aukningunni er vegna COVID. Er þetta að bregðast við með tímabundnum aðgerðum í ljósi þess að við höfum auðvitað væntingar það leið og við komum lengra út úr COVID-faraldrinum að þá muni staðan batna. En ég fullvissa málshefjandi og aðra sem að fylgjast með umræðunum það viljinn er mikill og
og einlægur hjá okkur að takast á við málið. Við munum leita leiða til þess að leysa það í góðu samstarfi sviðanna tveggja, velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs, og í þéttu samstarfi við aðra sem þurfa að koma að ákvarðanatöku breytingar og fjárveitingar. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrstur er borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Takk fyrir þessa yfirferð, Skúli Helgason. Það er rétt sem þú nefnir og vitnar jafnframt í orð formanns velferðarráðs, Heiðbjartar Hilmisdóttir, að það er auðvitað heilmikil deigla í gangi. Ég þekki það ágætlega, bæði í skóla- og frístundasviði og velferðarsvið. En ég segi, er það nóg? Erum við að ná þeim árangri sem við viljum? Og ég get ekki séð þau merki í þeim könnunum sem ég nefndi og fór yfir fyrir í mínu máli. Og ef svarið er neikvætt, þá þurfum við auðvitað að gera betur og ég er þeirra skoðun að við þurfum auðvitað að gera betur. Það kann að vera að það fylgir með í umræðinni spurning, hvernig við að fjármagna þetta. Ég hef svo sem nefnt það áður einmitt akkurat í sambandi við lausnir af þessu tagi eða úrræði af þessu tagi sem snúa börnum og skólagöngu þeirra, að við getum auðvitað forgangsraða með öðrum hætti og fært til fjármagn af einu stað yfir á annan stað, þar sem að ég þeirra skoðunar að það megi færa til. Þannig að ég sé fyrir mér að við getum sett meira fjármagn í þennan málaflokk með því að færa til fé úr af öðrum liðum. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi Skúli Helgason eftir að svara andsvari. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að við séum alveg sammála um það og ég nýtti sérstaklega á því í loki míns máls. Við þurfum að gera meira, engin spurning, og þó að verkefni sé snúið við þessar aðstæður þar sem það ekkert sérstakt viðbótar fjármagn sem við getum unnið með, að þá þarf að leita aðra leiða til þess að færa til fjármagn. Þetta er það mikilvægur málaflokkur, stuðningur við börn í borginni, að það er ekki margt annað sem skiptir meira máli. Þannig að ég vinn ekki á því, viljinn er algjörlega klár og við reyndar erum að vinna að því að finna bestu leiðina til þess að bæta þá stöðu sem að birtist okkur í þessari tölfræði sem við höfum hér verið að skoða. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á að þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni fyrir hans innlegg og ég heyri það að við erum á sömu blaðsíðu nánast með flest allt, nema að eins og ég sagði áðan þá er þetta ekki nýr vandi og þetta hefur fengið svona að vinda upp á sig og nú hefur orðið fjölgun og núna í fyrsta sinn er ég að heyra að sagt svona bara berum orðum að það þarf að færa til fjármagn. Akkurat, það þarf að deila fjármagninu út öðruvísi, en ég vildi í þessu andsvari aðalega tala svona einhvers misskilningsgæta með þessi greiningamál, því að það hefur ítrekkað mitt komið fram í svari hjá fulltrúa meirihlutans að draga úr vægi greininga. Það er svolítið eins og þannig sé að þessi 956 börn sem bíða, hvort að það sé haldið, að þar séu mörg börn sem tilvísun er greiningu án þess að þörf sé fyrir. Ég eiginlega vil leyfa mér að stór efast það að minni reynslu sem skólasálfræðingur til 10 ára, að þá þurfti nú svolítið til þess að búa til tilvísun til fagaðila skóla. Þetta er náttúrulega samþykki allra og allir að vera einu máli að þetta væri bráðnauðsynlegt að óska eftir einhvers konar greiningu eða skimun fyrir barn. Þannig að þetta með að draga úr vægi greininga, hvort að meirihluta fulltrúar haldi, að þá muni þessi biðlisti bara minnka helminga eða svo. Þannig að það gætir einhvers misskilnings í þessu og eins með að talað sé að það eigi að veita meðferð. Það er enginn að tala að það eigi að fara meðferðast með viðkomandi samkvæmt skilgreiningu hvað er sálfræði meðferð.
En þessi börn þurfa oft viðtöl hjá fagaðila til þess að ræða ýmis mál. Það getur verið ótal margt sem er að gerast í skólanum og skólasálfræðingi ber að sjálfsögðu skylda til þess að veita slík viðtöl, svo að það sé sagt. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúinn Skúli Helgason eftir að svara andsvari. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, já takk. Þetta er mikilvæg umræða. Við höfum farið nokkur sinnum í gegnum hana hér í borgarstjórn og ég myndi á það áðan að þetta er ekki einhvers konar sér álit okkar í meirihlutanum í borgarstjórn varðandi vægi greiningar. Ég hef líka haldið til haga að menn megi ekki vera tvívíðir í því að segja annarkvort eru greiningar vondar eða slæmar, að það eigi að útrýma þeim eða halda óbreyttu ástandi. Ég er óþreyttur að minna á það að stundum eru greiningar nauðsynlegar og ekki síst svona þegar að kannski vandinn er margslunginn og flókinn og fleiri en ein orsök sem að er á bakvið þá hegðun sem að mætir okkur eða þá þann vanda sem að við á að éta á hverjum tíma. Það er algjörlega kristaltært og við eigum að taka mark á því að greiningar eru 3 sinnum algengari á Íslandi heldur en í löndunum kringum okkur. Það er einhvern smá og þetta er, eins og ég hef sagt okkur, megin niðurstaða þessari ítarlegu Evrópumiðstöðvarinnar sem að tala við fagfólk út allt samfélagið okkar, ekki bara í borginni heldur allt land. En ég vil líka hnykkja á því, það skiptir máli að því að stundum hefur á tilfinningunni að það sé svolítið verið svona að reyna vandamálavæða börnin okkar að ósekju. Það sem skiptir öllu máli er að reyna að greina stöðuna í skólastofunni sjálfri og í réttum kennsluaðstæðum og ég held að við þurfum að gera ennþá betur þar og síðan tryggja þetta samstarf á milli. Þannig að kennarinn og sálfræðingurinn séu bandamenn og vinni hlið við hlið í að leysa málin, en að það sé ekki þannig að barni fari út úr skólaaðstafanum inn í þjónustumiðstöð án þess að kennarinn komi neitt jafnvel að því að vinna að þeim lausnum sem að duga til þess að barni tæki framför. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að svara andsvari og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir sem lýkur umræðunni. Gjörðu svo vel. Þetta ágæta borgarstjórn. Ég vil bara enn og aftur minna á það að það eru 957 börn sem bíða eftir að fá hjálp og ég veit ekki, kannski heitir það að hér sé verið að vandamálavæða börnin okkar. Ég vildi óska þess að ég stæði ekki hér og þyrfti að segja þetta og það væri bara þetta væri ekki umræða hér í borgarstjórn, það væri þetta allra besta. En það er enginn að segja að meirihluti barna í Reykjavík séu ekki bara að hafa það gott og líða dásamlega. Sem betur fer það er svo, en þetta er samt gríðarlega stór hópur barna. Við myndum bara reyna að sjá þetta fyrir okkur. Og mér finnst svo eiginlega lítið hafa komið hérna fram. Ég hefði viljað sjá bara eða heyra að það eigi að fara í einhverja ákveðnar aðgerðir, bara nú þegar. Að þetta eigi ekki eftir að vera svona áfram. En það er búið að vera að fara svona vítt og breitt og dálítið bara endurtaka það sem ég hef verið að segja, sem er vitað og við oft búin að ræða hér í borgarstjórn. En hlutverk borgarinnar er að mæta ákalli barnanna og foreldra og kennara og finna síðan, og hitt er að finna ástæður þess að hverju þessi hópur er að stækka svona sem að líður illa og er að glíma við vanlíðan að einhverju tagi og hvað er þetta með drengin okkar? Okkur eru þeir allstæðir í meirihluta. Við þurfum að fara að finna ástæðurnar fyrir þessu til þess að geta tekið á þessu markvisst. Við höfum öll áhyggjur af þessu. Það er ég búin að heyra og það er ítrekað sagt. En það leysir ekki þetta vandamál að standa hérna og segja að já, þetta er mikið áhyggjuefni. Það þarf að ganga til verka og það er fyrst og fremst það, við okkur vantar fleiri sálfræðinga til þess að anna þessu. Þeir eru bara ekki nógu margir og ef við horfum bara til stöðugilda sálfræðinga í skólaþjónustu og nú er ég kannski með tölu frá því í fyrra
þá eru þau 23,13, þar á stöðugildi sálfræðinga í grunnskólum 15,60. Fjöldi leikskóla er 79 og grunnskóla 45, heildarfjöldi barna er 21.000. Ef litið er sem sagt á þetta nánar í grunnskólan, þá er 15,6 stöðugildi 25 sálfræðingar og 15.000 börn, sem þýðir gróflega hver sálfræðingur er að þjónusta 1000 börn, og þetta eru tölur held ég frá því bara í fyrra, þannig að við vitum að staðan er verri núna. Það er að segja, sálfræðingur er ekki annað þessu, auk þess sem hann er ekki eins og með aðsetur inn í skólanum til þess að vera nálægt, til þess að geta skipulagt tíma sinn þannig og nýtt hverja mínútu, heldur er hann að rúnda frá þjónustumiðstöðinu út í kannski 1, 2 og 3 skóla, og þetta höfum við oft rætt um. En það virðist samt ekki vera hægt að ekki einu sinni að laga þetta. Þannig að ég hef spurt mjög margra spurninga þetta hérna í gegnum árin og iðulega hafa engin beinlínis svör borist nema það er jú farið yfir sviðið eins og fulltrúa meirihlutan sem hafa tekið til máls hafa gert hér, en það gerist síðan ekki neitt. Ég er með eina bókun hérna sem kemur frá meirihlutanum, þar segir, biðlistar eru listar yfir fólk sem er á bið eftir tilkynni þjónustu. Eina leiðin til að engir slíkir væru til staðar væri annarkvort að reka enga þjónustu eða að svo mikið af umfram úrræðum væri til staðar aldrei væri nein bið. Erfitt er að sjá fyrir sig hvernig það væri hægt öðru en að eiga mikið af umfram eignum. Þetta er ein bókun frá meirihlutanum, alveg stórmerkileg og þetta tillöguflokks fólksins hafa einnig verið í kynningu á velferðarsviði eitt sinn eða velferðaráði og þá kom bara alveg skýrt að, og það er til í bókun, að það fyrirkomulag sem er við lýði er fínt og talið að fáu þurfa að breyta og það segir í þessari kynningu frá 17. ágúst 2018. Vænlegra til árangurs er að halda áfram á þeirri braut að samþætta þjónustu sálfræðinga, annar þjónustu á vegum þjónustumiðstöð hverfi í stað þess að hver skóli ráði til sín sálfræðinga í 40% starfshlutfall. Hérna var verið að tala enn og aftur það að þessi sálfræðingar eru ekki á staðinu. Og auðvitað ef að sálfræðingur var í fullu starfi í skóla, hann hefði nóg að gera, alla daga frá morgni til kvölds. En ég veit vel að það gerist ekki á morgun að hver skóli hefur sinn sálfræðing í fullu starfi. En við erum kannski að tala 40% starfshlutfall sálfræðings inn í skólum og hann sé inn í skólanum. Svo ég kalla bara eftir að fá núna bara uppgefið hvað á að gera í þessu og hvenær. Og ég óska eftir að komast aftur á mælindaskala. Og halda áfram ef engin annar hefur. Forseti heimilar 5 mínútur fyrir málshefjanda. Gjörðu svo vel. Já, þetta er spurning þetta tvennt. Það er að fjölga sálfræðingum og auðvitað talmeinafræðingum líka. Miklar áhyggjur af þeim börnum. Við vitum það ef barn fær ekki þjónustu talmeinafræðings strax og það kemur í ljós að viðkomandi barn á við málþroska röskun að stríða. Þá bara getur það virkilega að fylgt barninu áfram og til úlingsára og að vera úlingur með málþroskavanda sem eru ekki fengið aðhlynningu eða aðstoð með hefur mikil áhrif á félagslega stöðu þess barns, þannig að þetta er ekki bara sálfræðingar. Og ég vil enn og aftur líka tala það að börnin sem eru á þessum biðlista, það er enginn hér sem getur sagt mér hvað mörg er að bíða eftir greiningu. Þetta er ekki alveg svona einfalt og hvort að sú greining sé hugsanlega þá bara ekki þörf. Af því það er alltaf komið aftur inn á þetta, já við þurfum að draga úr greiningum og vera meira með snemmtaka íhlutin í þeirri von að færri komi inn á þennan lista eða þessi listi styttist með einhverjum hætti. Nei, þetta er ekki alveg þannig og nú vil ég að við þurfum að tala þetta í alvöru. Ekki bara að tala greiningar og hvort þær séu óþarfar eða ekki, heldur að hvað nákvæmlega myndi hjálpa okkur. Við þurfum náttúrulega að bara ná niður þessum biðlista og kannski er nógu tímabundið að fá inn bara hóp af fagaðilum, taka niður þennan lista á meðan líka verið sérstaklega að skoða af hverju er þessi vöxtur á vanlíðan barna. Það er enginn með eitt svar við því. Á hverju erum við á þessari leið núna þegar við höldum að margir
hafi það betra heldur en oft áður. En svo kom þetta COVID og það breytti mjög miklu og kannski hefur eftir að sjá nýja útkomu í skólamálum og líðan barna þegar börnin eru alveg á viðunum laus við allar þessar COVID áhyggjur. En ég auðvitað ótrúlega ánægð með það að skólinn skyldi halda dampi í gegnum þetta COVID ár. Ég verð nú bara að segja það að það svona eitt stærsti plúsin í þessu öllu og þar stóð starfsfólk skóla sig alveg með ólíkindum vel og á hrós skilið og allir þeir sem eru að sinna þessari vinnu eru að standa sig vel. Þetta ekki gagnrýni á einn einasta starfsmann. En ég vil lokum bara að benda á niðurstöður rannsóknar sem eru að koma frá embætti landlæknis. Og það eru þessar sjálfsvígsgælur, auknar og hjá stúlkum á ákveðnu tímabili. Vandi stúlkna virðist aukast 11 til 12 ára. Og maður sér hins vegar að vanda drengjana oft fyrr. En það eru sjálfsskaðin, sjálfsvígsgælur og sjálfsvíg sem að ég hrædd við og ég vil þess vegna ekki að börnin bíði. Ég vil bara að það sé strax gengið í að skoða málið með foreldrum, kennurum og fylgja barninu síðan eftir og gera það sem gera þarf. Núna ríkið að fara að ýta á, en þurfti ríkið til þess að ýta á meirihlutann í borgarstjórn. Og núna fyrst fann ríkið að gera kröfu á okkur, var sagt hér áðan borgarfulltrúan Heiðu Björk Hilmisdóttir. Og þá verðum við að fara að gera eitthvað. Það þurfti ríkið til þess að fara að ýta. Það þurfti einn félagsmálaráðherra til að segja að þetta gengur ekki lengur, krakkar. Nú skulum við fara að gera eitthvað í málunum. Og þá allt í hægt að fara að skoða að færa til fé. Á meðan fé svolítið streymir út eins og á einstaka sviði hérna sem að milljarðar í alls konar hugmynda og hönnunar og nýsköpunarvinnu. Það aldeilis ekki verið að spara á því sviði. Það hefði nú verið gott að fá eins og 1 milljarð yfir til barnanna okkar. Og já, það þarf að færa til fjármagn. En hvenær verður það? Verður það næstu áramót þegar ný fjárhagsáætlun verður gerð fyrir 2022? Er búið að ákveða það? Getum við fengið að vita hvort að framundan sé aðgerðir sem munu raunverulega skila því að ekki 900 til 1000 börn bíði á biðlista eftir hjálp. Og sem búið stundum að plástra með smá hjálp, en þetta eru börn sem þurfa meiri hjálp og alls konar hjálp. Og þetta getum við ekki hunsað og beðið. Og beðið þetta verða unglingar og grípi kannski til örþrifaráða og þá ekki aftur snúið. Þetta bara háalvarlegt mál og mér finnst hér verið að leika sér eldi og við erum höldum bara að þetta sé allt í lagi. En kannski að því að við erum svo heppin að við þekkjum engan sem hefur lent í verulegum erfiðleikum með barn sitt af því að það var ekki hægt að fá aðstoð. Ég vil fá að sjá hvað á að gera í þessum málum og ekki seinna en í gær. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Ekki eru fleiri á mælendaskrá og þá telst umræðum þennan lokið. Eru borgarfulltrúar tilbúnir með bókanir? Já, bókanir verða lesnar í lokin en við munum gera stutt matarhlé í hálftíma og forseti minnir á að borgarfulltrúar borða í mötuneytinu og starfsmenn hér uppi.
Hlé og næst á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins kortlagningu á fjölda og högum heimilislausra í Reykjavík. Til máls tekur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú mæli ég fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna úttekt á stöðu og högum heimilislausra í Reykjavík. Forsögu málsins þekkjum við allflest en ég ætla að fara aðeins yfir nokkur atriði áður en ég flyt tillöguna sjálfa. Í upphafi kjörtímabils voru málefni heimilislausra sett á dagskrá en kveikjan að því var sú að heimilislausum hafði fjölgað 95% á árunum milli 2012 til 2017. Fjöldinn var komin upp í 350 manns tæplega sem hægt var að flokka sem heimilislausa samkvæmt evrópska staðlinum ETHOS. Í kjölfarið fór vinna af stað hjá stýrihópi skipaður í velferðarráði sem hafði það verkefni að smíða nýja stefnu í málefnum heimilislausra. Málið var rætt mikið í velferðarráði og töluvert í íslensku samfélagi en í fyrsta sinn í langan tíma þá höfðu þessi málefni fengið það pláss í samfélaginu sem nauðsyn var fyrir. Fjöldinn allur af hagsmunaaðilum og sérfræðingum í þessu málaflokki hittu velferðarráð á stórum fundi auk þess sem öllum bauðst til að senda inn athugasemdir málaflokkin. Mikið var samtal og samráðið var hið ágætasta við gerð stefnunar. Til að gera langa sögu stutta alla þá vinnu sem átt sér stað, náðist að ég held góð samstaða í borgarstjórn að gefa verulega í og fjárfesta vel í málaflokknum. Í október 2019 samþykkti svo borgarstjórn stefnu í málefnum heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir og áætlað var að auka útgjöld verulega í málaflokknum. Nú hefur fjárfestingin verið allmikil í málaflokknum og mikill kraftur settur í hann. Unnið hefur verið eftir aðgerðaáætlun sem sett var fram í stefnunni. Í dag teljum við því nauðsynlegt að velta því upp hvort að staðan sé orðin verri en hún var við síðustu kortlagningu 2017 í ljósi þess hvernig ástandið hefur verið í þjóðfélaginu, COVID og allt það. Kannski hún orðin töluvert betri og við vonum það innilega. Hins vegar teljum við mikilvægt fyrir borgina að hefja vinnu og undirbúning að nýrri kortlagningu á fjölda og högum heimilislausa. Við þurfum alltaf að vera með puttan á púlsinum í þessum málaflokki. En þá kannski sérstaklega eins og ég áður sagði í ljósi þess hvernig áhrif COVID hafa haft á samfélagið. Ég ætla að lesa upp með leyfi forseta eitt af yfirmarkmiðum stefnunar, nánar tiltekið yfirmarkmið H sem hljómar svona. Að stuðla að auknum rannsóknum á málefnum heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir. Á Íslandi hafa málefni heimilislausa almennt ekki verið rannsökuð fyrir utan þær rannsóknir sem velferðarsvið Reykjavíkurborgar hefur staðið fyrir. Mikilvægt að Ísland verði samanburðarhæft við önnur lönd hvað rannsóknir og úrræði heimilislausa varðar og stefnumörkun og þróun þjónustutæki miða alþjóðlegu samhengi. Meta þarf stöðu málaflokksins á hverjum tíma til að hægt sé að greina hvað betur má fara og vinna markvisst að því að gera betur. Ég vil taka það fram, áður en ég les tillöguna sjálfa upp, að þessi tillaga ekki sett fram sem gagnrýni á þá vinnu sem unnin hefur verið í þessu málaflokki. Velferðarsvið á mikið hrós skilið fyrir þann mikla metnað sem settur hefur verið í vinnu í málefnum heimilislausa. Þverpólitísk samstaða ríkir að standa vel að þessum viðkvæma málaflokki. Staðreyndin hins vegar sú að verði þessi tillaga samþykkt, sem við auðvitað vonumst eftir, að úttekt verði unnin á næstu mánuðum, það bil helmingur af, ef ég mætti kalla líftímastefnu í málefnum heimilislausra liðin og því mikilvægt að taka stöðuna. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú að lesa tillöguna upp ásamt greinargerð. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins kortlagningu á fjölda og högum heimilislausra í Reykjavík. Borgarstjórn samþykkir að fela velferðarsviði að hefja vinnu og undirbúning úttektar á fjölda og högum heimilislausa í Reykjavík í samræmi við fyrri úttektir 2019, 2012 og 2017.
Með úttektinni verði hægt að leggja mat á framvindu þeirra vinnu sem nú hefur verið ráðist í af hálfu borgarinnar með það markmið að hægt sé að mæla árangur hennar í málaflokknum. Það verði gert til að ná betur utan heimilislausa og tryggja þeim húsaskjól. Greinargerð. Velferðarsvið Reykjavíkurborgar hóf að kortleggja fjölda og kanna hagi heimilislausa í Reykjavík árið 2009. Sambærilegar úttektir voru einnig framkvæmdar á árunum 2012 og 2017. Skýrslurnar bera heitið kortlagning á fjölda og högum utangars fólks. Það orð sem við notum ekki lengur í dag þennan málaflokk. Og þetta var, eins og áður segir, gert árin 2009, 12 og 17. Borgarstjórn samþykkti stefnu í málefnum heimilislausa með miklar og flóknar þjónustustarfir í október 2019. Fjöldi heimilislausa óx 95% á milli árana 2012 og 2017 samkvæmt útgefnum skýrslum velferðarsviðs stöðu heimilislausa. Í upphafi kjörtímabilsins voru málefni heimilislausa sett á dagskrá og mikið fjallaði málið innan borgarkerfisins og í samfélaginu öllu. Í kjölfarið hófst vinna við mótun nýrrar stefnu í málefnum heimilislausa. Unnið hefur verið eftir þeirri aðgerðaáætlun og markmið stefnunnar síðan þá. Samkvæmt tímaáætlun aðgerða og markmiða skýrslunnar hefur ýmislegt áunnist á meðan annað í ferli. Þá hafa sumar þessar aðgerða enn ekki komið til framkvæmda. Eitt af markmiðum stefnunnar að öllum sem þess þurfa bjóðist að gista innanhús. Ekki hefur verið unnt að leggja mat á hvort og hversu miklum árangri borgin hefur náð í að uppfylla þetta meginmarkmið stefnunnar. Þess vegna nauðsynlegt að ný úttekt verði gerð hið fyrsta. Megintilgangur nýrrar úttektar að kalla fram yfirlit yfir núverandi stöðu heimilislausa. Þetta verði gert með það fyrir augum að öðlast betri yfirsýn yfir þá einstaklinga sem falla undir evrópsku flokkunna á heimilisleysi og húsnæðisleysi, ethos. Þá mikilvægt að öðlast betri innsýn inn í félagslega stöðu þessara einstaklinga. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja brýnt að úttektin fari fram enda mikilvægt að fá yfirsýn yfir þær breytingar sem hafa átt sér stað frá fyrri úttektum. Jafnframt mikilvægt að reglulega sé lagt mat á framvindu þeirra vinnu sem ráðist hefur verið í af hálfu borgarinnar með það markmið að hægt sé að mæla árangur í málaflokknum. Verði niðurstaða nýrrar úttektar á þann veg að mælum árangri hafa ekki verið náð nauðsynlegt að taka stefnu borgarinnar í málaflokknum til endurskoðunar og þá aðgerðaáætlun sem unnið eftir. Þá lestri þessum lokið og áður en ég fer úr pontu þá vil ég aftur árétta það að þessi tillaga ekki sett fram sem gagnrýni á þá aðgerðaáætlun og vinnu sem hefur verið unnin. Heldur aðeins teljum við það að stöðumat eftir þennan tíma sé nauðsynlegt og aftur hægt að koma hrósi til starfsmanna velferðarsviðs sem vinna að þessum viðkvæma og góða málaflokki. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæta borgarstjórn og forseti, mér langar til að nýta tækifærið sem þessi tillaga gefur til að segja ykkur söguna af henni Rúnu, konu sem bjó hjá ömmu minni í 15 ár. Rúna bjó í sama bæ og amma og framan af var ekkert óvanalegt í frásögu færandi af henni en í seinni tíð hafði Rúna svo veikst andlega og ekki rauninni náð sér almennilega á strik. Svo þegar veikindi hennar ná ákveðnum hæðum fer svo að engin fjölskyldumeðlimur hennar taldi sig geta hugsað hana. Og eins og amma lýsti þá var þannig komið fyrir Rúnu að hún neyddist þess að ganga bæinn með koddann sinn og banka dyr í þeirri vonum að húsráðendur myndi veita henni svefnstað. Og fljótt fór fólk í bænum að tala ástandið hennar Rúnu og ömmu blöskraði það svo mikið, þetta skilningsleysi eins og hún orðaði það, sem mætti Rúnu að hún reynilega bara ákvað að taka bara málin í sínar hendur og bauð henni að vera hjá sér í allavega í einhvern ótilgreindan tíma. Og á þessum árum, sem var fyrir 50 árum, á þessum tíma sem sagt, að þá var amma sjálf á fullu, enda var hún saumakona og hann nánast alltaf með fullt hús af börnum og barnabörnum og gestum.
og amma lýsti oft hvernig konunum í bænum brá þegar hún tilkynnti þeim að núna væri Rúna komið til sín á Bárustíginn. En amma var líka þannig típa að hún lét bara verkin tala og var ekkert að fara að tilkynna það neitt. Og þær furðuðu svo ofta á þessu í gegnum árin og voru alltaf að tala við hann hvernig hún gæti nú verið með hana Rúnu hjá sér og hún lét þetta bara eins og vindum eyru þjóta og var bara stolt af því. En amma talaði rosalega mikið það við mig hvernig að besta leiðin til þess að eiga við Rúnu þegar hún var niðri fyrir hafi verið að sýna henni bara hlýju og skilning og koma fram við hann eins og bara hverjar fullorðna konu sem væri sannarlega fullfæri gestur á heimili hennar ömmu eins og hver annar. Og loks þegar Rúna hafði náð aldri þá fór hún á elliheimili og svo þegar hún lést þá var það amma mín sem að sá að jarða hana og halda erfidrykkjuna. En það voru vist fámenntum fjölskyldunar Rúnu því að flest þeirra þáðu bara ekki boðið. En já. Þó að séu náttúrulega núna 30 ár síðan að Rúna lést, hún var hjá ömmu í heil 15 ár, að þá finnst mér sagan í grunninn vera mjög lýsandi fyrir þau þemu sem manneskjur sem renda í heimilisleysi upplifa. Það kemur eitthvað upp á, verið að snemma á lífsleiðinni eða seinna og hvernig spilast úr því svolítið háð mörgum þáttum eins og bara aðgengi að hjálp. Á þessum tíma var náttúrulega ekkert mikið kannski eitthvað svona geðheilbrigði, aðgengi að geðheilbrigðisúrræðum á litla bænum manna fyrir norðan. Og það skiptir líka, það er eins og bara þekking líka og margt annað í umhverfinu. En þegar verst fer þá endar fólk einsamalt á götunni og þá skiptir líka öllu máli að það kom ekki bara lokum dyrum og eins og amma vissi mjög vel og það skiptir líka miklu máli að það fá að finna fyrir öryggi það sem það sefur og upplifa ekki að það sé verið að koma fram með það einhvern veginn öðru sem eins og þau sé eitthvað minna verðug en aðrir. En eins og allir hér inni vita þá fjölgaði þeim gríðarlega sem voru án heimilis samkvæmt seinustu talningu frá árinu 2017 þar sem við töldum 349 manns með þeim fyrirvara að það væri sennilega vanmat. Og í október 2019 þá var mjög metnaðargjörn aðgerðaáætlun samþykkt hér í salnum en örfáum mánuðum síðar skall á heimsfaraldur og í dag er ár síðan að samkomubann var í fyrsta sinn lagt í lýðveldisins Íslands. Þannig það er raun ekki seinna vænna en að hefja nýja kortlagningu á fjölda og högum heimilislausra í Reykjavík. Í rauninni megum aldrei vera værukær í þessum málaflokk og við verðum raun að vera að gera þessar reglubundnu mælingar til þess að hagnýta svo til frekari útfærslu á úrræðum. En ég tel mig geta fullyrst að inn í þessum sal er ekki að finna borgarfulltrúa sem skortir metnað í þessum málaflokk. En hér þvert á flokka er fólk sem svo sannarlega hefur sýnt það í verki að því er mjög umhugað að koma Reykjavík í bara fyrsta sæti yfir þær borgir heims sem hefur tekist að gera grettistak í að minnka heimilisleysi. Og okkar markmið er og á alltaf vera bara hreinlega útrýma því hérlendis. En ég held að það hafi í raun að mörgu leyti mitt gert gæfumuninn fyrir hana Rúnu hversu fljót amma mín var að bjóða hana velkomna til sín. En þess vegna er svo mikilvægt að við sem duglega fylgjast með og kortleggja hvernig fólkin okkar sem í þessum aðstæðum að farnast. En samkvæmt kortlagningunum frá árinu 2017 þá hafði meirihluti einstaklinga verið heimilislaus í ár eða lengur og það sem að staðan var alveg sérstaklega slæm fyrir konur. En ég mun aldrei geta sett mig í þessi spor öðruvís en að hreinlega upplifa þetta bara eigin skinni. En ég get þó lýst því yfir að heilt ár er allt of langur tími, alveg bara allt of langur tími og þess vegna er svo mikilvægt að mæla þetta reglulega og fylgjast með úrræðunum og sem við erum að gera og leggja reglubundið mat á árangurinn og hagnýta svo strax lærdóminn til að gera alltaf betur og betur. Því að þannig látum við verkin tala alveg eins og hún amma mín á Bárustígnum. Takk. Borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, byrja bara að þakka fyrir þessa góðu tillögu sem er það að við rannsökum fjölda og hag þeirra sem eru heimilislaus í borginni. Ég held að það sé mjög gott að tillagan hljóðar upp á það að hefja vinnu að undirbúningi því að það er spurning hvenær hentugast er að ráðast í slíka könnun svo ég svona ljósi aðstæðuna í samfélaginu og en þetta er sannarlega eitt af því sem við höfum sett á stefnuskrána, það er að rannsaka betur bæði fjölda fólks og ekki síður bara lífsaðstæður þeirra. Þannig að þessi tillaga er bara ljómandi fín og við þurfum sannarlega að vera að rannsaka þetta alltaf. Stefnan okkar, við höfum verið með stefnu Reykjavíkurborg í málefnum heimilislausra sem þá hétu utangarðsfólk frá 2008 og ég vil leyfa mér að segja að 2017 höfum við í rauninni, 2016-17 þá skiptum við í rauninni svolítið stefnu í þessum málum og gáum verulega í og stefnan sem við byrjuðum að móta þarna 2018 ber þess verulega merki og við höfum síðan þá haldið áfram, við höfum haldið ráðstefnur, við höfum reynt að stuðla málefnalegri umræðu, við héldum upp á dag heimilislausra, þeir eiga einn dag, alþjóðadag og margt annað sem við höfum gert til þess að ná betur að í rauninni veita þessu fólki þjónustu. Það er oft flókið og markmið okkar var þess vegna réttilega eins og borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson sagði áðan að öllum byðist að sofa innanhús. Með því í rauninni verðum við að samþykkja það að það er ekki allir sem að treysta okkur fyrir þjónustu eða kjósa að þiggja þá þjónustu sem við erum að bjóða. En þetta var svona það sem við sáum fyrir okkur að við vildum geta gert og við teljum okkur hafa geta gert og til þess að það væri hægt þá auðvitað fórum við ákveðnar aðgerðir núna í COVID sem eru tímabundnar og þið þekkið vel. En það má líka segja að til þess að halda utan hópinn þá var margt í stefnunni sem hjálpa okkur við að átta okkur á fjöldanum og betur kannski heldur en áður hefur verið. Til dæmis settum við upp samstarfsteymi þar sem að lögregla, Landspítali, Rauði krossinn og aðrir sem eru að koma þjónustu við þessa aðila tala saman og bregðast við aðstæðum sem koma upp og það er betri svona yfirsýn yfir hópinn. Við settum líka nýja reglur félagslegt húsnæði, félagslegt leiguhúsnæði þar sem að við tökum utan þannan hóp líka í reglunum sem gefur okkur betri svona upplýsingar fjölda fólksins sem er að bíða eftir húsnæði og aðstæður og settum þar inn líka þessa heimild til þess að úthluta tímabundið þannig að við getum þá fundið rétta lausn fyrir hvern og einn. Nú vettvangs- og ráðgjafateymi, við höfum verið að gefa í þar og höfum verið að fjölga fólki sem að vinnur við að veita fólki þjónustu á vettvangi, þjónustu og ráðgjöf og þar eru núna 86 manns á þessum forvarna- og vettvangslista hjá vettvangs- og ráðgjafateyminu og ég veit að Rauði krossinn er með fleiri sem ekki endilega eru heimilislaus en gætu verið svona í ákveðinni hættu með það. Vettvangs- og ráðgjafateymi er að þjónusta heim 29 manns sem eru í svona akkurat núna sem eru í smáhúsum eða stökum íbúðum hér og þar í borgin okkar og þar fyrir utan erum við utan með svona nokkra, kannski 40 mann sem eru í fastri búsetu og eru verða þar og eru þar en teljast þó engu að síður til þessa hóps. Þannig að við vitum nokkuð vel og við erum auðvitað búin að vera með mikið fagfólk í þessum fræðum og þessari þjónustu og bæði Sigþrúður sem er yfir þjónustumiðstöðinni á Vesturbæ miðborg og Hlíða og Hrafnhildur Ólöf sem vinnur og er svona sviðsstjóri eða svona, hvað heitir það nú, fagstjóri yfir þessari þjónustu, hafa verið bara mjög ötular við að leita allra leiða til þess að við séum að
bara veit eins góða þjónustu og mögulegt og þess vegna þótti mér vænt að ég heyrði að Egill Þór vildi alls ekki, Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi vildi alls ekki að við tækjum þetta sem gagnrýni og ég vissi það svo sem að því að þessi mála hefur nást góð samstaða og samvinna í ráðinu og ég veit að við treystum öll þessu góða fólki sem að vinna þarna. Kannski það sem en engu síður, þó ég sé með þetta svona, þá held ég að það væri bara mjög gott að gera svona rannsókn og mér langar í rauninni bara að fá að leggja það til að við í rauninni vísum þessu til velferðarráðs, þannig við getum bara útfært hana og velt fyrir okkur hvernig við myndum vilja hafa hana og hverja við myndum vilja láta gera slíka rannsókn, því ég held að það sé bara mjög gott. Mér langar bara að fá að segja svona í lokin að það kom í rauninni í ljós þegar við vorum að gera stefnuna síðast að það var mjög líklega vanmat á fjölda kvenna í heimilisleysi. Þegar við vorum bara að horfa það fólk sem að sótti þjónustu til borgarinnar, þá voru það ekki margar konur. Og það voru í rauninni í janúar 2019, það voru 4 konur á þessum þjónustulista vettvangs- og ráðgjafateymisins sem að ráðgjafateymi var í rauninni þá sinna og voru að leita til borgarinnar eftir þjónustu. Þær eru að jafnaði 30-40 í dag. Þannig að við sjáum líka þegar við aukum þjónustuna þá fjölgar fólki sem að leitar til okkar. Þetta þýðir ekki að þeim hafi fjölgað svona mikið, konum sem búa við þessar aðstæður, heldur bara það að þær treysta borginni betur og leita meira í þjónustu til okkar. Og við höfum fengið upplýsingar það frá sjúkrahúsunum að það líka þeirra upplifun að þeir sem þangað leita séu betur á sig komnir, svona líkamlega séð. Þannig að það er líka mjög góð vísbending að við séum á réttri leið. Nú svo líka það sem við höfum gert með þessi teymi sem við höfum búið til, að það er brugðist við þegar að til dæmis kemur spá vont veður, þá farið út og allir aðilar segja frá öllum sem þeir þekkja og ég held að þegar allir þessir aðilar leggja sig fram að þá náum við utan hópinn. Þannig að mér langar bara að nýta þetta tækifæri til þess að þakka öllum þeim fjölmörgu aðilum sem taka þátt í þessu. Það eru auðvitað ofboðslega margir sem að veita þjónustu. Nú nýverið bættist kirkjan sem með opið úrræði á daginn, þar sem þeir eru að bjóða konum að koma og vera í einhverju virkni. En ef ég hætti mér á það, þá eru auðvitað Samhjálp og Hjálpræðisherinn nýbúin að fá styrk til þess að koma upp vinnusmiðju fyrir fólk sem er í heimilisleysi og kirkjan og auðvitað Rauði krossinn og við erum að skoða það sérstaklega á morgun varðandi þá sem nota vímuefni, hvort við getum stutt þau meira, þó það séu alls ekki allir og fleiri sem eru í rauninni að veita ómetanlega þjónustu og stuðning við þennan hóp og vinna með Reykjavíkurborg að því að gera þetta sem allra best. Og ég veit að það er erfitt að vera í þessari stöðu. Ég tala við fjölmarga sem eru í þessari stöðu núna sem formaður velferðarráðs og þetta er ekki auðvelt en því meira sem við tölum þetta og því meiri þjónustu sem við veitum, sem við erum sannarlega að gera, því auðveldara er kannski að segja frá stöðu sinni og ég held að það sé ein af þeim vísbendingum sem mér finnst í það minnsta að við séum hana árangri að fólk er aldeilis óhrætt við að hringi borgarfulltrúin sinn og ræða stöðu sína og heimilisleysi sitt og það finnst mér bara frábært í rauninni að þau gera kröfur á okkur að við sinnum þeim rétt eins og öllum öðrum borgarbúum. Við höfum hins vegar lagt rosa mikla fjármuni í þessa þjónustu og það í rauninni þannig að á þessu kjörtímabili höfum við tvöfalda fjármagni sem fyrir innan málaflokk. Það auðvitað ekki markmið í sjálfu sér, en það auðvitað mjög mikilvægt að við mælum þá hversu vel það fjármagn að nýtast og hvaða árangri það að skila. Þannig að ég myndi gjarnan vilja líka hafa einhverja slíkar mælingar inni, hvort við getum mögulega þá mælt einhvers konar ánægju heimilislausra með þjónustu borgarinnar, eitthvað slíkt, þannig við getum mögulega þróa það áfram. En við erum í rauninni á síðasta ári vorum við með rúman 1,2 milljarð. 2017 vorum við með 600 milljónir cirka bát. Þannig að þetta í rauninni gríðarlega mikil aukning sem átt sér stað á þessu kjörtímabili og bara þakka borgarstjórn fyrir þann einhug sem að þið hafið sýnt þessu verkefni, þessu mikilvæga verkefni og ég vona og er sannfærð að við erum á réttri leið.
eftir að koma upp í andsvar Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka borgarfulltrúa Heiðu Björk Hilmisdóttir, formann velferðarráðs, fyrir jákvæðar undirtektir við þessari tillögu. Ég líka nota tækifærið og þakka öll þeim stóra hópi sem að vinna því að mynda að hlúa að þessum hópi heimilislausra. Það er alveg rétt, við þurfum að fá kannski betri mynd á stöðumála. Það svo sem ekki bara var að tala fjölda heldur líka hagi þessara heimilislausra í Reykjavík. Við þurfum að átta okkur á því. Því að auðvitað það fagnaðarefni og jákvætt ef við erum að grípa þetta fólk í betra ástandu og fyrr heldur en í verra ástandu og seinna. Það alveg ljós. En ég bara þakka fyrir þessar jákvæðu undirtektir. Mér heyrist bara nýr og breyttur tónn í þessum sal við hugmyndum á þessu dagi, jafnveg þá komið frá okkur í minnihlutanum. Við vorum búin að leggja heilmikla vinnu í þessa tillögu, þannig að fögnum því að það sé verið að taka vel í hana og ég ætla að fá að líta þannig á að þó að henni sé vísa til meðferðar velferðarráðs og síðan til velferðarsviðs til úrvinnslu, að með því sé verið að samþykkja þessa fínu tillögu borgarfulltrúa okkar Sjálfstæðisflokks. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég ætlaði bara að fá að þakka borgarfulltrúa Örni Þórðarsyni fyrir það. Ég held að við höfum verið mjög samtaka í ráðinu og hann hefur einmitt átt sæti í velferðarráði á þessum kjörtímabili hluta tímans og hefur þar af leiðandi haft beina aðkomu að þessu. Ég myndi líta svo að þetta sé í rauninni þá samþykkt því að við alveg okkur orð fyrir því að við ætlum að fara í þessa könnun, en við myndum bara vilja útfæra það betur í samráði inn í velferðarráði og fá kannski okkar færasta fólk til þess að hjálpa okkur við að útfæra hvernig best væri að standa að slíku, en það er í rauninni líka bara í takt við stefnuna að gera þetta. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það náðist býsna góð samstaða hér í kjölfar kosninganna síðustu að betur þyrfti að gera varðandi húsnæðislaust fólk og utangarðsfólk og allir flokkar voru sammála þetta. Ég held að þetta hafi verið eitt af því sem kom út úr kosningunum. Ástæðan var líka ærin því að heimilislausum samkvæmt könnunum hafði fjölgað 83% eða meira á 4 árum. Ástæðurnar kunna vera ýmsar en það ekki ólíklegt og reynda mjög líklegt að hækkandi húsnæðisverð og leiguverð spili þarna inni. Ekki beint alltaf en oft óbeint. Þegar að einstaklingur missir heilsuna og launin sín og annað, þá missir hann stundum líka húsnæði sitt. Það er svona ein af þeim sögum sem maður heyrði aftur og aftur hjá þeim sem við tölum við. Fólk sem kannski enda á götunni eða í hjólhýsi í Laugardal eða annað, að það voru sögur eins og þessar að heilsuleysi af ýmsum ástæðum leiddi til tekjumissis sem aftur leiddi til húsnæðismissis. Sá sem hefur minnkandi tekjur getur allt í einu misst heimili sem hann áður hafði annaðhvort sem leigjandi eða eigandi. Og eitt af því sem við þurfum að vinna að áfram að húsnæðisframboði sé þannig að sem flestir geti verið í húsnæði á almennum markaði. En við erum hér að tala að gera þessa könnun líkt og gert var 2017 og 2014 og fáum þannig að sjá hver staðan hvort okkur hafi tekist að minnka vandann annarkvort með þeim úrræðum sem við höfum verið að samþykkja hér og eða vandinn hafi minnkað með einhverjum öðrum hætti. Það er að segja að húsnæðisframboð hafi batnað. Þetta verðum að vita. Þetta er mjög mikilvægt bæði út af þeim félagslegu úrræðum sem við erum að beita og ekki að beita, en líka mikilvægt út af þeim húsnæðisákvörðunum sem við tökum og þeim húsnæðisákvörðunum sem við tökum ekki.
Það er mjög mikilvægt að við kortleggjum þetta mál. Þetta er einn af mælikvörðunum á hvernig fólk hefur það í borgum. Húsnæðisleysi er einkenni eymd og slæmt ástand sem við viljum öll hér inni ráða buga á. En ef við höfum ekki tölurnar, þá erum við ekki með sín á máli, þá erum við í myrkri. Og alveg eins og jarðskjálftamælarnir eru nauðsynlegir fyrir vísindamennina, þá er nauðsynlegt fyrir bæði starfsfólk og okkur hér kjörnafulltrúa að vita hvað gerist. Og 4 ár er langur tími og það má eiginlega ekki líða lengra á milli mælinga en þessi 4 ár. Ég hefði gjarnan vilja sjá árlega mælingu. En ég skora á okkur öll hér að tryggja það að þessi mæling fari fram á þessu ári. Því að það er eitt sem þarf að gera, það er að hafa reglubundar mælingar, ekki bara einhver tíman. Og þó að það geti verið flóknara að gera úttektina núna akkurat út af COVID, þá vona ég að sú frestun verði stutt. Og við getum tekið alveg úttekt sem er samanburðarhæf við þá sem við gerum síðast. Þá sjáum við hvernig stöndum og vonandi stöndum við betur. Ég vona það innilega og ég er alveg viss að við gerum það öll hérna inni. En þessi tillaga er bara mjög tímabær. Mér finnst vel við hæfi að við séum með hana hér og hún sé flutt hér í þessum sal því að við byrjum kjörtímabilið á að ræða þessi mála fullri alvöru, allir flokkar tala þennan málaflokk sem hafði raun og veru verið svolítið í þögn og lyfta honum upp þannig að þeir sem að ekki eiga heimili eða húsnæði til að halla höfði í, hafi þó allavega rödd hér í þessu húsi. Því að ef að þetta hús er vakandi og er með réttar upplýsingar, þá er ég viss það að við leysum þessi mál. Og það er tvennt sem við þurfum að leysa þegar við fáum tölurnar og skoða. Það er annars vegar að leysa vanda þeirra sem ekki með húsnæði og svo hitt sem er ennþá mikilvægara að koma í veg fyrir að fólk lendi í þessari stöðu. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson. Gjörðu svo vel. Forseti og ágætu borgarfulltrúar. Hérna erum við aftur komið með aðra mjög góða tillögu að mínu mati og ég held að ef ég fæ nú að lesa hérna í tillöguna sjálfa þá kemur hér fram að borgarstjórn samþykkir að fela velferðarsviði að hefja vinnu og undirbúning úttektar á fjölda og högum heimilislausra í Reykjavík í samræmi við fyrri úttektir frá árinu 2009, 2012 og 2017. Og með úttektinni verði þetta að leggja mat á framvindu og svo vidare. Ég að ég heyra það nú allir, ég held að séum öll algjörlega sammála að þessi gott mála ráðast í þessa vinnu, þá held ég persónulega væri betri bragur á því að við einfaldlega samþykktum tillöguna, þannig að við myndum spara tíma með því, þá fær hún einfaldlega til úrvinnslu hjá velferðarsviði og ég sé í rauninni ekkert því til fyrirstöðu og mun því mæla með því að við förum þá leið. En á sama skapi þá er gott að heyra að við erum öll á sömu línu, við viljum ekki vita af neinum utandyra og það er rétt að benda á að það reynist vel úrræði eins og konukot, gistiskýlið og fleiri úrræði sem borgin hefur sett á laginnar, hafa komið sér mjög vel fyrir marga og persónulega hef ég komið fólki þangað oftar en einu svona oftar en tvisvar og mjög gott að geta leitað á slíka staði með fólk sem þarf á því að halda. Þannig að hrósa sviðinu og ykkur fyrir það starf sem hefur verið unnið þar. En bara svona til þess að hafa þetta skýrt, þá held ég að væri góður bragur á því að samþykkja tillöguna bara spara okkur tíma með því og þá ferði þetta bara einfaldlega til úrvinnslu hjá sviðinu og ég vona að þau séu öll 23 eða 22 sammála mér í því. Annars þakka ég bara fyrir og takk. Borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Eyþór Jónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Nú að byrjaði að þakka borgarfulltrúa Baldri Borgþórsinni fyrir góða hvatningu. Lýst greinilega gríðarlega vel á tillöguna. En eins og borgarfulltrúa Heiða Björg Hilmisdóttir fór vel yfir, þá þekking og yfirsýn yfir málaflokkinn orðin töluvert betri og í heild stönduðu betur hvað það varðar heldur en við stóðum áður en til að mynda stefnan fór til framkvæmda. Og það mjög jákvætt að ég tel að tillagan fái frekari umfjöllun inn í velferðarráði og eins og áður hefur sagt að þá eru sérfræðingar sviðsins þar og þeir hafa þá tækifæri til að koma með sína innsýn og sínar skoðanir og koma á framfæri til okkar velferðarráðs og svo ég haldi nú áfram að vitna í ræðu Heiðu Bjargar borgarfulltrúa þá væri flott að mæla ánægju notenda og eins og fram kemur í stefnunni að þá eitt af yfirmarkmiðum stefnunar að efla samstarf við notendur og við höfum rætt það held ég inn í velferðarráði eða hvort við höfum gert það mikið inn í stýrihópnum og ég veit að það sérstakt áhugamál borgarfulltrúa Elínar Oddnýjar að skoða batastjörnuna, er það ekki rétt hjá mér, Recovery Star sem einhvers konar mæleining á því hvernig fólk í þessari stöðu upplifir sig og annað. Þannig að það væri eitthvað sem við gætum kannski skoðað í framhaldinu. En annars ætla ég bara að segja að það jákvætt að málið fái áframhaldandi framgang í kerfinu og jákvætt að borgarstjórn geti áfram unnið svona í sameiningu í málaflokki heimilislausra á næstu misserum og vonandi árum og það voðalega leiðilegt þegar svona mikilvæg og viðkvæm mál fara í einhvers konar svona skotgrafapólitík og það bara gott að heyra góðan hljóminn í þessum sal og svona vilja til að halda áfram í þessari vinnu sem við vorum að leggja upp með í byrjun kjörtímabils. Og þetta bara eitt lítið skref í það hvernig við getum bætt þessa vinnu og við ættum bara öll að gleðjast yfir því. Takk fyrir þetta. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur lokið máli sínu. Forseti minni borgarfulltrúa á að nefna í ræðum sínum aðra borgarfulltrúa með fullu nafni, föðurnafni eða móðurnafni líka. En fleiri hafa ekki óskað eftir að setja sig á mælendaskrá en einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar. Það Heiða Björg Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæti borgarfulltrúa, mér langaði bara að ítreka það að ég þakka bara fyrir þessa tillögu og legg til að hún bara verði samþykkt og vísa henni í ráðið og þakka bara borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins fyrir góðar viðtökur á því og hlakka til að vinna áfram að þessum mikilvægum málum með ykkur öllum. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá telst umræðu tillöguna lokið og við tökum hana til afgreiðslu. Forseti byrjar á borgarfulltrúanum sem í fjarfundi. Skúli Þór Helgason. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Það heyrist illa í borgarfulltrúanum. Við tökum þá Dóru Magnúsdóttur. Dóra Magnúsdóttir segir já. Borgarfulltrúinn segir já. Dóra Björk Guðjónsdóttir, heyrir þú í okkur? Geir Finnsson. Ég segi já. Borgarfulltrúinn segir já. Við verðum aðeins að doka með Dóru Björk, það einhverjir tæknilegir örðugleikar hjá borgarfulltrúanum og þá það salurinn og ég ber upp tillöguna við salinn.
Forseti óskar eftir því að borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir taki afstöðu til tillögunnar. Við þurfum að gera andartakshlé. Því miður næst ekki til borgarfulltrúans, þannig að tillagan er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og þá verða hér forsetaskipti og andartakshlé. Já, hún ætlaði að segja. Hún segir já í chatinu. Hún segir já í chatinu? Það dugar ekki til, ekki vegna það. Dóra Björt Guðjónsdóttir, heyrðu þú í okkur? Já, heyrðu ég mér. Herru, þá leiti eftir aðstöðu þinni við þeirri tillögum að samþykkja tillöguna vísa til meðferðar velferðarráðs. Ég segi já við því. Það er já. Þögn í salinn, það hefur nást í alla borgarfulltrúa og tillagan er samþykkt með öllum. Forseti biðja þögn í salinn. Tillagan að samþykkja tillöguna og vísa til meðferðar velferðarráðs er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá er gengið áfram, haldið áfram með dagskrá, tekið fyrir 8. mál á dagskrá sem er kosning í forsætisnefnd. Þar er lagt til að Elín Oddný Sigurðardóttir taki sæti sem varamaður í forsætisnefnd í stað Lífar Magnúsdóttur og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 8. dagskrármálið sem er 9. dagskrármálið sem er kosning í menningar, íþrótta og tómstundaráð en þar er lagt til að Líf Magnúsdóttir taki sæti í menningar, íþrótta og tómstundaráði í stað Elínar Oddnýjar Sigurðardóttur og jafnframt er lagt til að Elín taki sæti sem varamaður Lífar í ráðinu í stað Lífar og það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Næst er tekið fyrir 10. mál á dagskrá sem er kosning í skipulags- og samgönguráð og þar er lagt til að Marta Guðjónsdóttir taki sæti í skipulags- og samgönguráði í stað Hildar Björnsdóttur og jafnframt lagt til að Hildur taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Mörtu. Og það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt? Og þá er tekin fyrir kosning í skóla- og frístundaráð og þar er lagt til að Hildur Björnsdóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Mörtu Guðjónsdóttur og jafnframt lagt til að Marta taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Hildar og það skoðast samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það samþykkt? Kosning í velferðarráð er tekin út af dagskrá og þá eru næst fundargerðir sem 13. liður, fundargerð borgarráðs frá 4. mars og fundargerð frá borgarráðs frá 11. mars. Er einhver borgarfulltrúi sem vilja taka til máls þann lið? Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Já, mér langar bara að fylgja úr forseti ágæta borgarstjórn, mér langar að fylgja úr hlaði smá bókun til þessum lið og er hún reyndar við 2 liðum í sitt hvoru fundargerðinni en aðalega langar mig að fylgja eftir
lið 24 í fundargerð borgarráðs 11.3. og varðar ákvörðunstjórn Orkuveitu Reykjavíkur að hækka laun forstjóra fyrirtækisins heilar 370.000 krónur á mánuði. Þannig að laun hans eru alltaf því 3 milljónir, hærri laun en borgarstjóri hefur. Mér finnst þetta ótrúlega sársaukafullt að sjá þetta gerast og nú þetta fyrirtæki í eigu borgarinnar. Það bara ekki hjá því litið. Og ég hugsa með mér hvort að fólki þykir þetta í lagi hér í borgarstjórn. Einhverjir hafa jú tjáð sig, en það þó aðalega fulltrúar minnihlutans. En ég kallaði eftir því að heyra í meirihluta fulltrúum þetta mál, hvort okkur þykir í rauninni ásættanlegt að forstjóri vegna góðra frammistöðu sinnar fái slíka launahækkun eða rökin séu að forstjórar fyrirtækja séu almennt með svona há laun, sem náttúrulega engin rök. Þetta hærri upphæð heldur en margir að fá í laun á mánuði. Og þetta eiginlega ekki boðlegt að við sitjum hérna sem borgarstjórn og það sé ekki bara almennt hrópað upp og þessu mótmælt. Já, og það læti máli minni lokið í þessari bókun en mun senda inn bókun þar sem að þetta kemur meðal annars fram. Er bókun tilbúin til uppræstus? Veit borgarfulltrúi lesa bókun? Já, hún nákvæmlega svona. Stjórn Orkuveitu Reykjavíkur hefur ákveðið að hækka laun forstjóra fyrirtækisins 370.000 krónur á mánuði og þau nú orðin nærri 2,9 milljón króna. Þessu mótmæli fulltrúi Flokks fólksins og krefst þess að þeir sem bera ábyrgð á þessum gjörningi hugsi til alls þess fjölda sem hefur tekjur lægri en því sem nemur hækkuninni. Rök stjórnar meðal annars að aðrir forstjórar orkufyrirtækja séu með há laun og þessi forstjóri hafi staðið sig svo vel. Spyrja má hversu stórkostleg getur frammistaða forstjórans verið að hann beri að verðlauna með slíkri launahækkun. Forstjórar orkufyrirtækja eru sárafáir og þeir í höfrungahlaupi við hvern annan og hækka á víxl í launum. Og áframhaldi með bókunina þá fer ég yfir í bókun Flokks fólksins við lið 2 í fundargerð öldungaráðs drög að nýjum reglum borgarna stuðningsþjónustu. Engin rök fyrir því þegar einhver sækir stuðningsþjónustu að þá megi velferðarsvið skoða fjárhagsleg einkagögn hans bæði hjá Skattinum og Tryggingastofnun. Stuðningsþjónustan veitt án tillits til fjárhags og eingöngu veitt af heilsufarslegum ástæðum. Fulltrúi Flokks fólksins tekur undir bókun félags eldri borgara sem telur ekki sé hægt að réttlæta þá kröfu að skylda umsækjanda til að heimila þjónustumiðstöðinni að afla fjárhagslegra persónulegra gagna vegna þjónustunnar sem hún vegna heilsufarslegra ástæðna og ótengd fjárhagsstöðu fólks. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og lesið bókun. Þá óskað eftir að taka mál Stórey Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Takk fyrir það, forseti. Ég get alveg tekið undir það að þetta sé mikil launahækkun og mér finnst mikilvægt að fá betra yfirliti yfir forsendur fyrir þessari ákvörðunartöku og þess vegna höfum við nú beðið að fá það útlistað fyrir borgarráð. Þannig að bara úr því að borgarfulltrúin var að biðja viðbrögð við þessu. Stórey Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kvarts hljóðs undir þessum lið og þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem 14. liður og þar undir fundargerð forsætisnefndar frá 12. mars þar sem þarf að samþykkja 3 liði sem þar eru, fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs, fundargerð menninga, íþrótta og tómstundaráðs, fundargerð skóla- og frístundaráðs, fundargerð skipulags- og samgönguráðs, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs og fundargerð velferðarráðs á 27. febrúar. Vilja einhverjir borgarfulltrúar taka til máls undir þessum lið? Það er bara bókun. Ef ekki þá ætlar forseti fyrst að ganga til þess að afgreiða þær tillögur sem þar eru. Fyrst það annar liður sem til að fella niður reglan fund borgarstjórnar frá 7. apríl 2021 og þetta ætlar fyrst að leita eftir
skoðunum þeirra sem hér í salnum. Þau ykkar sem það samþykkja vinsamlegast gefið merki. Forseti biður alla borgarfulltrúa að fylgjast vel með atkvæðagreiðslunni. Verið að kjósa tillögu að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar 7. apríl 2021. Þau ykkar sem samþykkt því vinsamlegast gefið merki. Og síðan leitar forseti eftir skoðunum þeirra afstöðu þeirra borgarfulltrúa sem í fjarfundi. Það þá Dóra Björt Guðjónsdóttir. Samþykki. Geir Finnsson. Samþykki. Dóra Magnúsdóttir. Samþykki. Og Skúli Þór Haukason. Já. Það samþykkt. Það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og þá eru bornar upp annars vegar lausnarbeiðni Gunnars Braga Björnssonar og svo lausnarbeiðni Rögnu Sigurðardóttur. Forseti lítur sá að lausnarbeiðni Gunnars Braga Björnssonar sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Og það samþykkt. Og þá það lausnarbeiðni Rögnu Sigurðardóttur frá 31. mars 2021. Og forseti lítur sá að það sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Það þá samþykkt. Þá dagskráin tæmd en enn á eftir að lesa einhverjar bókanir og nú færi á að gera slíkt. Og forseti bið þá Baldur Borgþórsson að lesa upp. Já, ég að bera fram spurningu. Það var lesið upp. Takk. Þá það Kolbrún Baldursdóttir og svo, já. Þá byrja að lesa bókun 14. lið fundagerðir og bókun Flokks fólksins vilja 8 og 9 í fundagerð mannréttinda, nýsköpun og lýðræðisráðs 25. febrúar. Fulltrúi Flokks fólksins finnst erfitt að horfa upp á hvernig fjármagni borgarbúa stundum eins og hreinlega sóað. Ef horft til sviðanna skýr þjónustu og nýsköpunarsvið þón sig sérstaklega úr þegar kemur að miklum fjárútlátum í hluti og sem ekki séð að sé að skila sér beint til borgarbúa. Þetta meira kannski eins og verið sé að uppfylla eitthvað ego. Hér eins og vant alla stoppara og að stjórnendur hafi mist sjónar á ákveðnu raunveruleika. Fjármagn streymt til einkafyrirtækja, innlendra og erlendra og hafa sviðið sér eins og það sé sjálft í einkarekstri og ætla að sigra heiminn í þessu málum. Á meðan skortir nauðsynlega sálfræði þjónustu við börn, þjónustu við eldri borgar í heimahúsi og fátækt fyrir vaxandi. Fulltrúi Flokks fólksins vill að þessi fjárútlát verði skoðuð og metin af eftirlitsaðilum og kanna sérstaklega hvort fjárútlát séu farin úr böndum. Fátt af þessu sést síðan í reynd, hvar afurðirnar og hvernig nýtast þær fólkinu í borginni. Skoða þarf fjármál þessa sviðs aftur í tímann, til dæmis hvað varðar ferðir, embættismanna, starfsmanna, þón erlendis, námskeið og annað. Já, ég á eftir að senda bókunin inn, en hefst nú lestur. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins fagna því að tillaga úttekt á fjölda og högum heimilislausa í Reykjavík hljóti ákvæðan framgangi í borgarstjórn með öllum greiddum atkvæðum. Megintilgangur nýrra úttektar að kalla fram yfirlit yfir núverandi stöðu heimilislausa. Þetta verður gert með því það fyrir augum að öðlast betri yfirsýn yfir það einstaklingar sem falla undir evrópsku flokkuna á heimilisleysi og húsnæðisleysi. Ethos jafnframt mikilvægt að reglulega sé lagt mat á framvindu þeirra vinnu sem ráðist hefur verið í af hálfu borgarinnar með það að markmiða hægt sé að mæla árangur í málaflokknum. Svo mörg voru þau orð. Við erum eina aðra bókun, við lið 4. Það sem sagt vegna tillögu sósíalista strætó. Sú leið að virkja þá sem á fjárhagsaðstoð með því að hafa frítt í strætó myndi kosta borgina lítið, enda nýting strætó minni næskilegt væri. Stakt fargjald með strætó kostar 490 krónur en hægt á því að þeir sem eru tekjulægstir hafa ekki möguleika á að kaupa sér árskort sem veitir hagstæðasta fargjaldið. Það væri líka jákvætt virkni úrræði af hálfu borgarinnar að samþykkja þessa tillögu. Takk, og eru þá einhver að sanna? Það bókun við lið 1 til að sporna til sárafátækt barna fjölskyldna þeirra nauðsynlegt að upphæðir frá Reykjavíkurborg dugi til framfærslu sem ekki raunin núna sé litið til upphæðir fjárhagsaðstoðar. Fulltrúar sósíalista til mikilvægt að hækka þá upphæð. Gott að nú sé litið á greiðslur vegna dvalar á leikskóla, frístundaheimilis og kostnað skólamáltíða fyrir börn, foreldra og fjárhagsaðstoð sem réttindi barnanna.
Fulltrúi sósíalista telur þó mikilvægt að tryggja að öll börn fái tryggðan aðgang að skóla og frístundastarfi borgarinnar með því að gera það gjaldfrjálst. Bent hefur verið á að börn öryrkja og einstæðra foreldra eiga í mikilli hættu að búa við sárafátækt og staðan á húsnæðismarkaði hafi áhrif á lífskjör barna. Hér getur Reykjavíkurborg gripið inn í með miklu ríkari hætti en hún hefur gert til að mynda með gjaldfrjálsum skólamáltíðum og víðari félagslegri húsnæðisuppbyggingu. Þó hér sé verið að hækka frítekjumarkið hefði fulltrúi sósíalista viljað hækka meira. Þeir sem fara á fjárhagsaðstoð vita það oftast ekki fyrirfram og fyrri tekjur því oft ekki eitthvað sem viðkomandi á eftir þegar greiðslur fjárhagsaðstoðar til framfærslu hefjast. Þakka fyrir ábendingar frá hagsmunaaðilum vegna breytinga á reglum fjárhagsaðstoð. Það er margt sem þarf að bregðast við. Og svo bókum við lið 4. Hér var lagt til að þeir sem hafa fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar til framfærslu standi til boða að fá frítt í strætó. Grunnfjárhæð fjárhagsaðstoðar getur numið allt að 212.694 krónum á mánuði fyrir skatt. Upphæðin er breytileg eftir búsetuformi og lækkar ef viðkomandi rekur ekki eigið heimili. Erfitt er að sjá fyrir sér hvernig ætlast til þess að fólk framfleytir sér á upphæðum fjárhagsaðstoðar. Möguleikarnir til þess að taka fullan þátt í samfélaginu skerðast leið og fjármagnið er á skornum skammti. Fyrir tillögur Sósíalistaflokks Íslands hækkun á upphæð fjárhagsaðstoðar hafa ekki verið samþykktar og því lagt til að þau sem hafa tekjur frá fjárhagsaðstoð borgarinnar standi til boða að sækja gjaldfrjálsan aðgang að strætó. Í stóra samhenginu litla til að ræða sem myndi koma til móts við samgöngukostnað þeirra með svo lágar tekjur og tryggja fjárhæðir verði ekki hindrun í að ferðast með strætó. Með því að bjóða upp á þennan stuðning er verið að koma í veg fyrir að minnstakosti eina efnahagslega hindrun í lífi tekjulágra sem treysta á almenningssamgöngur. Hvað varðar gjald í almenningssamgöngur yfir höfuð er stefna Sósíalistaflokks Íslands sú að gjaldfrjálst verði í strætó, borgarlínu og mikilvægt er að vinna því. Það var ekki meir. Takk fyrir það og þá er það, já, varst þú með fleiri bókanir? Kolbrún, gjör svo vel. Fulltrúi Flokks fólks hefur barist fyrir þessu lengi enda var þetta afar ósanngjarnt ákvæði. Fulltrúi Flokks fólks hefði viljað sjá að aðalfulltrúar sem sitt í velferðarráði sem ekki sátt í stýrihópi hefði fengið að koma ákvörðunarborðinu við samningu á nýju reglunum. Aðrar breytingar sem hefur verið vel þegnar lúta skerðingum. Fulltrúi Flokks fólks vill sjá að skerðingar sé ekki í beinu hlutföllum við þær tekjur sem umsækjandi aflar sér, það er hið svokallaða króna á móti krónu skerðing. Til að stuðla frekar að valdeflingu fólks þarf hverfa frá þessum skerðingum. Það er ekkert sem kemur í veg fyrir að Reykjavíkurborg geti aukið við fjárhagsaðstoð að dragi úr skerðingum. Greinin framfærsluskyldu sýnir að áfram á skerða fjárhagsaðstoð vegna tekna maka. Ekkert stendur í vegi fyrir því að Reykjavíkurborg geti afnumið tekjutengingu. Þetta er spurning hvernig við viljum búa okkar viðkvæmustu hópum. Markmið hjálparkerfisins á að vera að valdefla einstaklinga, kerfið þarf að vera hvetjandi, ekki letjandi. Svo liðið 4. Nú bíða 957 börn eftir fagþjónustu skóla í Reykjavík, 360 stúlkur og 597 drengir. Ganga þarf í að ná niður biðlistum, sinna þessum börnum, veita þeim þá hjálp sem verður að kalla eftir þegar hennar er óskað. Það verður aðeins gert með því að fjölga fagfólki allavega tímabundið. Að baki hverju barni er tilvísun undirrituð að kennara skóla og foreldrum. Flest bíða eftir að komast til skólasálfræðings. Sá meiri hluti sem hér ríkir hefur alla vitneskju hvernig þessum börnum líður á meðan þau bíða. Í svari frá velferðarsviði kemur fram að flest mál hafna í hinu svokallað þriðja flokki en það er flokkur mála sem þoli bið samkvæmt flokkunum til skólaþjónustu. Á meðan á biðni stendur stundum í marga mánuði getur mál sem flokkast er að þoli bið orðið að bráðamáli. Fullvíst er að þegar mál er orðið að bráðamáli þá hefur vandinn átt sér aðdraganda, kannski kraumað á meðan á bið eftir þjónustu stendur. Þeir foreldrar sem hafa fjárráð sækja þjónustu frá sjálfstætt starfandi fagaðila en það hafa ekki allir foreldrar efni á því. Barn sem fær ekki aðstoð við hæfi fyrr en eftir dúk og disk er í mun meiri áhættu að grípa til örþrifaráða. Og svo var ég búin að lesa hinnar 2 í 13 og 14. Takk fyrir það og þá á meiritin eftir að lesa einhverja bókanir og svo er gagnbókun. Já, það er bókum við lið 1. Gjör svo vel. Þær breytingar sem hér eru samþykktar á reglum fjárhagsaðstoð eiga flesta rætur sínar að rekja til tillagna stýrihóps aðgerðir gegn sárafátækt barna og fjölskylda þeirra. Er að ræða byltingarkennda breytingar á fjárhagsaðstoð Reykjavíkur sem miða að því að forgangsraða fjármunum til barna sem búa við sárafátækt. Stærsta breytingin felst í að heimildagreiðslur vegna barna verða nú þjónustugreiðslur sem verða sjálfkrafa rétti
til að hægt sé að veita börnum notenda fjárhagsaðstoð og grunnþjónustu, svo sem alltaf 8 tíma dvöl á leikskóla, dvöl á frístundaheimili 5 daga vikunar og skólamáltíðir. Hér að ræða nýja nálgun í reglum fjárhagsaðstoð þar sem litið á sjálfstæðan rétt barna til þeirra þjónustu sem ræðir. Einnig tekið tillit til aðstæðna þeirra sem eru að ljúka endurhæfingu eða varða skerðingar vegna tekna fyrir mánaða, en mikilvægt að hvati sé til staðar til að taka þátt í endurhæfingu úrræðum. Auk þess eru gerðar ýmsar breytingar á reglum, til dæmis varðandi námsaðstoð, húsbúnaðarstyrk, ábyrgðartrygginga vegna húsaleigu, greiðslu vegna sérfræðikostnaðar eru hækkaðar sem útfararstyrkur. Borgarstjórn Reykjavíkur þakkar stýrihópnum um aðgerðir gegn sárafátækt barna og fjölskylda þeirra fyrir hans vinnu og öllum þeim sem komu að vinnu hópsins og endurskoðun reglana. Ég bara borgarfulltrúarnir. Kannski að þetta sé fært til þannig. Borgarfulltrúarnir. Eru fleiri bókanir frá meirihlutanum? Gagnbókun í vinnslu augnablik. Nei, það má lesa bókun við lið 4. Það var að bókum meirihlutans við lið 4, hlutverk strætó eru flytja sem flesta farþega á milli stað og þægilegan öruggan hátt, varasamt að líta á strætó sem félagslegt úrræði. Fyrir á þessum fundi samþykkti borgarstjórnin almennar reglur aukna aðstoð fyrir notendur fjárhagsaðstoð og fjölskyldur þeirra. Það ekki sjálfgefið að þeir sem þiggja fjárhagsaðstoð þurfi frían aðgangi strætó. Til að mynda hugsanlegt að þeir noti aðra samgöngumóta. Í sérstökum tilfellum hefur velferð og heimild til að styðja notendur fjárhagsaðstoð til kaup á strætókortum til að framfylgja einstaklingsáætlunum um virkni og sækja stuðningsúrræði. Takk fyrir það, og það var líka bókun varðandi Hvassahraun. Hún er ólesin. Nei. Já. Rannsóknir fyrir nýtt flugvallarstæði Hvassahrauni hafa staðið lengi. Í kjölfar skýrslu Rögnunefndarinnar var farið í tilraunaflug og flugvallarstæði afmarkað. Samkomulag var gert við ríki árið 2019 og frekar rannsóknir og á sér nú stað vöktun á hita, vindi, raka, skyggni og skýjahæð auk þessum svokölluð Doppler litarmæling mun vera gerð. Líkan gert og loftkvika kortlögð. Í samstarfi við HR fara nú fram mælingar í flugvél við mismunandi veðurskilyrði til samanburðar við vindsjármælingar og líkanavinnu. Athugun á náttúruvá og hugsanlegri hraunstreymisstættu verður byggt á vinnu Veðurstofunnar á eldgosavá á suðvesturhorninu sem unnin fyrir almannavarnir. Jafnframt eðlilegt að líta til fyrra mats og svara þeirri spurningu hvort yfirstandandi atburðir breyti einhverjum forsendum til þess. Vinna við fullkönnun og undirbúning Hvassahraunflugvallar í fullum gangi og mikilvægt að það verkefni sé unnið áfram markvisst og faglega. Takk fyrir það, Elín Oddný Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Og eru þá fleiri? Dóra Björk, gagnbókun tilbúin? Gjörðu svo vel, Dóra Björk Gunnarsdóttir. Takk. Þetta gagnbókun, forseti þetta gagnbókun við bókun Flokks fólksins undir fundargerð Mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs og hljóðar hún svo. Það með öllu ólíðandi að kjörin fulltrúar starfsfólk fyrir og kasti á það rýrð fyrir það eitt að framfylgja vilja borgarstjórnar. Smekklegra væri að fulltrúum beindi sínum athugasemdum af þeim sem tekið hafa þær ákvarðanir sem verið að framfylgja inni á sviðunum og sem hafa sama aðgang að opinberu umræðu borgarfulltrúum, það að segja meirihluta borgarstjórnar. Ljóst að fulltrúin hefur mjög takmarkaða þekkingu á málaflokknum en það engin afþökun fyrir því virðilegri hegðun í garð starfsfólks sem leggur sig allt fram í þágu borgarbúa. Takk. Eru fleiri sem vilja lesa upp bókun? Hafa allar bókunar verið lesnar upp? Gagnbókur boðið? Ok, gerum 2 mínútna hléafundi. Já. Þetta bókað rétt. Nei, lesa þína.
Fundi er framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur. Forseti biður þögn í salinn. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, mér þykir nú leiðilegt að þurfa að vera komin á þetta stig en ég verð bara að svara þessu og segi hér að þetta varðar ekki starfsfólk per se heldur hvernig haldið utan fjármálin á þessu sviði. Kallað er eftir að meirihlutinn taki hér ábyrgð. Ekki er séð að verið sé að fara vel með fjármuni borgarinnar. Hvað á borgarfulltrúi að gera þegar að horft er upp á að milljarðar fara í einhver verkefni sem ekki er séð hvernig komið borgarbúum beint til góða? Myndir á að Reykjavík er ekki einkafyrirtæki. Hér er verið að sýsla með fé fólks sem vinnur hörðum höndum og greiðir sitt útsvar. Væri ekki nær að fjármagni sé veitt í barnan í borginni frekar en milljarðar streymi til einkafyrirtækja? Hvað ætlar formaður Mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráðs að gera í þessu? Bara líta í hina áttina. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Og þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi og fundi slitið klukkan 20:01.